Mose lekhabu nga lhinna, Deuteronomy kiti danbu nina, athupi, Horeb molsanga Mose in Pakai thutep avelsei. Mose in thu hicheng hi Israel mi jouse jah a Jordan gal lang gamthip lai, Suph gal a Arabah gamsunga Paran le Tophel, Laban, Hazeroth chule Dizahab kikah a ana seipeh ahi. Horeb molsanga pat Kadesh Barnea gei hi Seir molsang lampia akiche le ni 11 lampi ahi. Kum 40 lhin kum, lha 11na nikho masanin Mose in Israel mite jah a chun Pakaiyin amaho seipeh dinga athupeh chengse abonchan asei bang bangin aseipeh tai. Hichu aman Heshbon a cheng Amor mite lengpa Sihon le Ashtaroth toh Edrei a cheng Bashan lengpa Og ajo nung ahitai. Jordan gal Moab gamsunga Mose in hiche thudan hi hilchet ding ana got ahin, hitin ana seijin ahi. Horeb molsanga chun Pakai i Pathen uvin eiho jah a hitin aseije. Hiche molsanga hin nangho na umsot behseh tauve. Kiheijun lang nakholjin banjom uvin. Chule Amor mite thinglhang gam le Arabah gama cheng akihetpi jouseu chenna thinglhang gam toh gamnem lai Negeb gamdung, chule lhanglam twikhanglen pang Canaan mite gam le Lebanon Euphrates vadung len chan geijin che tauvin. Vetan, keiman namasang uva gam kakoipeh tauve. Chelut uvin lang, Pakaiyin napu napateu Abraham, Isaac, chule Jacob le amaho nunga ason achilhah jouseu peh dinga nakihahsel nasa gam chu galo tauvin, ati. Hiche pat chun keiman nangho jah a kaseijin, keima kachangseh a nangho pujo hoi kahi tapoi. Pakai na Pathen uvin nangho napunsah tauvin, chule tun nangho kive temuvin, tulaiya mihem tamtah nahiuva, vana ahsite jat naphah jengu ahitai. Pakai napu napateu Pathen chun nangho tua namijat uva kon hin jong asang sangin napunbehsah jengu henlang. Chujongle aman nangho nathutep bang uvin phatthei naboh uhen. Keiman nangho kiphinna hitobang loma gihsa hi changseh a iti kapoh jou ding ham? Naphungphung uva konin miching thusep khenthem le tohna neisa mi lhengdoh uvin lang, keiman amaho chu nangho lamkaiya kapansah ding ahiuve, tin kana seije. Chuin nanghon neidonbut uvin, nangman keiho jah a nathusei ho hi keiho dinga bol dingin aphathei lheh jenge natiuvin ahi. Hitichun keiman naphungphung uva konin mi lamkai cheh, miching le tohna neisa mi kalhengdoh in, amaho chu nangho chunga lamkai din kapansah in, asang sang chunga thunei ding, aja aja chunga thunei ding, 50 chunga thunei ding le 10 cheng chunga thunei dingin kapansah soh keijin, chule naphung lah uva vaihom dingin kapansah soh keijin ahi. Chule hiche pet chun keiman nathutan vaihom jouseu phatechan thu kapen, nasopiteu kah a kihehna jouse chu athungaipeh uvin lang, mihem khat le asopi kah a hihen lang, chule achenkhompi kholgam mi le ama kah a thusoh hijongle dihtah tah in thu natanpeh jiuvin. Thutan vaihomna chungchanga nanghon langneina nabol louhel diu, mi aneo alen kibanga athu nabolpeh uva, mi khat mai naginchom lou dingu ahi. Ajeh chu thutan vaihomna kiti hi Pathen a ahibouve. Chujongle kihehna thu nangho dinga bol hahsa behseh chu keima koma hin lhut tauvin, chuteng keiman athu ngaito nange, tin kana seitai. Chutichun hiche pet hin keiman nangho bol dinga thilkhoh jouse abonchan thupeh dolin kapetai. Chuin eiho Horeb a kon chun ikipatdoh uvin, chule Pakai thupeh bang bangin, namusau gammang lentah le tijat umtah Amor mite thinglhang jotna lampi ijot paipeh uvin, chujouvin Kadesh Barnea ilhung tauve. Hiche chun keiman najah uva kaseije. Pakai i Pathen uvin eiho eipeh u Amor mite thinglhang gama hung lhung nahiu ahitai. Vetan, Pakai na Pathen uvin nagamsung uva agam hi ana koisa ahitai. Pakai napu napateu Pathen in nahil bang bang uvin chetou vun lang, agam hi galo jeng uvin, kichat jong bol dauvin, meidoi jeng jong bol thu dauvin kati. Hiche phat chun nangho nabonchan keima henga nahung uvin chule nasei tauve, Eihon imasang uva mi sol masau tin, amaho hin agam chu eigavetlhih peh masa uhen. Chule itobang lampi pentah ijui tou uva, akhopi chengseu hi asunga ilut thei diu ham, ti eiho henga thu hin nunglhut kit uhen, natiuvin ahi. Nangho thusei chu ken jong pha kasa lheh jengin, hijeh chun phung khat a konin mi khat cheh kalhengdoh in, nalah uva mi 12 kalhengdoh paitan ahi. Chule amaho hi akitol uvin, thinglhang lama ache touvun, Eshkol phaicham ahung lhung uvin, aphaicham chu agavelhi uvin ahi. Chule gamve ho chun akhut uva gamga phabep jong eiho henga ahin posuh peh uvin, ahin polut uve. Chukit jongle amaho hin eiho henga thu ahin polut uvin, asei tauve, Pakai i Pathen uvin eiho eipeh nau khu gampha ahi, atiuve. Ahivangin nanghon chetou ding nago pouvin, Pakai na Pathen u thupeh dounan adou mahmah nabol jou tauvin ahi. Chule nangho napon in dungtin uva naphunphun jeng uvin nasei tauve, Pakaiyin eiho eihot jeh uva Amor mite khutna pehdoh a suhmangsah dinga Egypt gama kona eihin puidoh u ahibouve. Hikoma eiho iche tou dingu ham? Isopiteuvin eiho eilungthoisah uva aseitah u chu me, agam miho chu eiho sangin alen theiyun, sang jong asang thei jouve. Akhopi jouseu jong alen theijin, chule vanlaijol geijin kulpi akikaikhum soh keije. Hiche kalval jong hin keihon agam sunga chun Anakim chate jong kamu uvin ahi, tin aseijuve, natiuve. Hiche phat chun keiman najah uva kaseijin, hiche miho chu chubang tah in kichat dauvin lang, tijat nan jong gelda jeng uvin, nalamkai jouva pang Pakai na Pathen uvin nangho din gal nasat peh uvin tin, Egypt gama nangho mitmu changtah a nabolpeh bang bang uvin, ama mong mongin nangho dia gal nasat peh teitei diu ahinai. Chule nachenau lam lam dunglhun kei napui jouva, hikom mun nahung lhun kahseuva gamthip noi jenga jong min achapa apoh banga, Pakai na Pathen uvin nangho itobanga nahin poh u hitam, ti namusau tobang bang chu hijing ding ahi, tin kaseije. Ahivangin thu hiche kasei jeng jong chun, nanghon Pakai na Pathen u chu natahsan deh sam pouve. Hiche Pakai Pathen chu ahi, namasang uva lamkaiya panga, ponbuh nasonna diu ngahmun naholpeh peh jeng uva, jan tengle meikonga napui uva, sun tengle meilhanga napui uva, nachena diu lampi nahil uva, navetsah pau chu ama ahije. Chuin Pakaiyin nangho thusei abonchan ajasoh tan. Hijeh chun ama alunghangin, akihahsel jengin, hitin ana seije. Hiche khang gilou mite hi khatna khat chan jong napu napateu peh dinga kakihahsel nasa gam phatah khu amu lou diu ahi. Jephunneh chapa Caleb in bou agam chu mun tin, chule aman agachotsa gam chu ama le achate kapeh ding ahi. Ijeh inem itile aman lolhing tah in Pakai nung ajuije, tin ana seitai. Nangho jalin Pakai chu keima chung jenga jong alunghang jengin, hijeh chun aseije. Nangma jong hiche gama hi nalut lou hel ding ahi. Namasanga dingpa Nun chapa Joshua chu bou lut ding ahi. Ama chu tilkhou jon, ajeh chu ama hin agam khu Israel alosah ding ahi. Hiche kalval jong hin nangho nunao chapang ho hi mi ding bep ahiuve tia nasei chengseu joh hile Nachateu tulaiya apha ase hetna neilou ho hin gamsung khu ahin jot uva, keiman jong amaho chu hiche gam hi kapeh a, amahon alo uva, chenna a anei diu ahi. Nangma dingin vang kiheijin lang, twikhanglen san jonin gamthip noi lama jin suhsuh tan, eina ti. Hiche nung chun nanghon neidonbut uvin kajah a nasei uvin, keiho Pakai dounan kachonse tauve. Pakai i Pathen uvin eithupeh bang bang u chun keiho kon touvung kating, chule gal chu kasat jeng tauvinge, natiuve. Chujongle nangho amichang cheh in ama ama gal manchah cheh nakigot uvin, nakong nakigah soh hel tauvin ahi. Hitichun thinglhang gamsunga kon tou ding chu thil bailam chan bou nagel uvin. Chuin Pakaiyin keima jah a aseijin, hiche hoa hin seipeh inlang, che tou dauvin lang, gal chu gasat hih hel uvin, ajeh chu keiman nangho kaumpi pouve. Che jongleu chun nagalteu angsunga gal nalel teitei diu ahi, tin aseije, ana ti. Hitia chu keiman nangho kaseipeh vangin, nanghon la neikhongai tapouve. Pakai thupeh nadou uvin, chule ahisa tobangin nagel uvin, hitichun thinglhang lama nakon tou jeng uvin ahi. Hichun thinglhang gama cheng Amor mite chu nangho dounan ahung kondoh paipai jeng un. Khoipin mi adel bangin nadel uvin, Seir chan gei, Hormah mun geiyin nahung satchap dehduh jeng tauve. Hichun nangho nahung kile kit uvin, Pakai angsunga nakapkap nauvin, ahinla Pakaiyin nangho kah ugin najahpeh pouvin, naheng lam uva jong ana khang jeng cha jong ahin sunggu tapoi. Chuphatnin nangho ning kihal liuvin Kadesh kiti lai ahin nikho tamtah natham den tauve. Hiche nung chun eiho ikiheijun, hitichun Pakaiyin keima eihil bang bangin twikhanglen san lam jonin, gamthip laiya ijin leuvin, nikho tamtah sungin Seir molsang kimvela iche lele tauve. Hichun Pakaiyin keima jah a thu ahin seijin, hitin ati: Hiche molsang kimvel gamsunga hin nangho nache khopset tauve. Hijeh chun sah lama kiheitou tauvin. Chujongle mipi chu thu pen lang hitin seijin: Nanghon Seir gama cheng nasopiu Esau chate gamgi najotpa ding konchau ahitai. Amaho chun nangho nagin diu ahi. Hijeh chun veuvin, phatah a nadip them diu angaije. Amaho hitoh kinahih hel uvin, ajeh chu keiman amaho gam khu thema themcha jong nangho kapeh lou diu, chotpha kham kengpeh thol jeng cha jong kapeh lou hel ding nahiuve. Ipi jeh inem itile Seir molsang hi keiman Esau chenna dinga kapehsa ahitai. Nanghon Esau chate a kona an neh jeng jong suma nakichoh diu, don ding twi jeng jong suma nakichoh tho diu ahibouve. Ijeh inem itile Pakai na Pathen in nakhut a na natoh jouse abonchan phatthei aboh soh keijin, hiche gammang lenpi napal galkai jeng jong hi ahaimo pon ahi. Hiche kum 40 sung hin Pakai na Pathen in nangma naumpi jing jengin. Hijeh chun nangman imacha lhahsamna nanei pon ahi, ati. Hitichun eiho Seir gama cheng isopiu Esau chate a kon le Arabah lamlen a kon, chule Elat le Ezion-geber a kon chun ikitol pai tauve. Chujouvin eiho ikihei kit uvin Moab gamthip noi lam jonin iche tauve. Hichea chun Pakaiyin keima jah a aseitai: Moab mite chu delkhum jeng din got dan lang, gal kisatna mun jenga jong kisatpi dingin gel dan. Ajeh chu keiman ama gam hi thema themcha jong nangma chenna mun dinga kapeh lou hel ding nahibouve. Ajeh pentah chu keiman Ar gam hi Lot chate chenna dia kapehsa ahitai, ati. Hikoma hin masang laiyin Emim mi, mi lentah tah, atama jong tam, chule Anakim sanga jong sang miho chu ana cheng uvin ahi. Anakim tobangin amaho jong chu Rephaim mi ahi, tin min ana heuvin ahi nai. Moab miten vang amaho hi Emim mi ana ti bouve. Hor mite jong masang laiyin Seir gama ana cheng uvin, ahin Esau chaten amaho hi gam neilou ana so uvin, chule amasang uva konin asumang hel uvin. Chuin amaho chenna muna Esau chate joh ana cheng den tauve. Israel in achenna gam Pakaiyin amaho apehsa gamsung abolna tobanga ana bol u ahi. Tun kipatdoh uvin lang, Zered vadung galkai uvin, ati. Hijeh chun eiho jong Zered vadung igalkai jeng tauve. Chule Kadesh Barnea idalhah uva patna Zered vadung igalkai chan geiyu, Pakaiyin amaho ahahsel banga, chuche khanga galsat mi jouse abonchauva ngah muna kona amanthah chan geiyu chu kum 30 le kum 8 alhingin ahi. Ijeh inem itile amaho abonchauva amanthah hel masang uva, ngah muna kona abonchauva suhmang hel dinga Pakaiyin aban thahat sana amaho ana dou mong mong ahitauve. Hitia hi galsat mihem jouse amanthah uva, chule mipi lah a kona amaho chengse athi gam hel phat uvin, Pakaiyin keima jah a thu ahin seiyin hitin ati. Tuni nikhoa hi nangma Ar gama Moab gamgi nagalkai teitei ding ahi. Chule nangman Ammon chate gamgi nailam nahin phah tengle amaho chu delkhum dan lang kinahpi din jong got dan. Ajeh chu keiman Ammon chate gamsung hi nangma chenna dinga thema themcha jeng jong kapeh louhel ding nahi. Ipi jeh inem itile keiman Lot chate chenna dia kapehsa ahitai, ati. Hiche gam jong hi Rephaim gam tin akihe. Masang laiyin Rephaim mite hi koma hin ana cheng uvin, ahinla Ammon miten amaho chu Zamzumim ana tiuve. Anakim miho tobanga milen le mitam chule misang ahiuvin, ahivangin Pakaiyin amaho masanga hiche miho chu ana sumang jengin, chuin amahon jong hitobang miho chu gam neilou asouvin, amaho khelin agama acheng den tauve. Esau chate dinga Seir a chengte ana suhmang peh bang chun, aman Hor mite jong chu amaho dingin ana suhmang peh jengin, hijeh chun amahon gam neilou asouvin, tuni geiyin agam uva amaho khelin acheng tauve. Chujongle Avim mite Gaza geiya akho khoa cheng ho le Kaptor a kona hungdoh Kaptor mite jong chu asumang uvin, amaho khelin acheng den tauvin ahi. Kipatdoh uvin, nakholjin banjom uvin, chule Arnon phaicham gal galkai uvin. Vetan, keiman Amor mi Sihon kitipa Heshbon lengpa le agam nangma khut a kapeh ahitai. Agama cheng dingin kipat inlang, chule Sihon toh ngahmun a khun gakisat lhon tan. Tunia pat keiman vannoi pumpi chunga cheng mihemte dinga nangma ginna le kichatna achung uva kakoi soh kei ding. Amahon nangma umchan thuthang ajah tengule kiti hot hot jeng diu. Chujongle nangma jeh a abonchauva lung thachol soh hel ding ahiuve, ati. Hitichun keiman jong Kedemoth gamthip noiya konin Heshbon lengpa Sihon henga sottol ho kasolin, chamna thu hijat hi kapohsah jengin kaseije. Nagamsung neijot paisah teitei jin. Lamlen lai seh seh a bou kache ding, jet le vei a jong kiheidoh ding kahipoi. Neh ding le chah ding jeng jong nangman suma neichohsah ding. Aman kapeh a kaneh ding, don ding twi jeng cha jong suma neichohsah a, chutengle bou kadon thei ding ahi. Nagamsung chu keng maimai jin neijot galkaisah poupou tan. Seir mol sanga cheng Esau chate le Ar gama cheng Moab miten keima eibolna bang bang chun Pakai keiho Pathen in eipeh nau gamsunga lut dinga Jordan vadung kagalkaija, agamsung kalut masangsen neijotsah tan kati. Ahinlah Heshbon lengpa Sihon in eiho ama heng eijot pasah tapouvin ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen in ama chu alungthim atahsah tan, tuni nikho tobang hin ama chu nangma khut a apehdoh thei theina dingin alungthim sunga louchalna akhumpeh tai. Chuin Pakaiyin keima jah a aseijin, Vetan, keiman Sihon le ama gamsung khu nangma kapeh panpan nahitai. Agamsunga khu nachen theina dingin galo pan tan eiti. Hiche phat chun eiho toh kisat dingin Sihon ahung kondoh jengin, ama ahin chule amite ahiuvin, abonchauvin Jahaz galmuna chun ahung kitol lut jeng uvin ahi. Ahinlah Pakai i Pathen uvin ama chu eiho eipedoh jeng uvin, ama ahin achate ahiuvin, chule amite abonchauvin eihon gal kisatna a chun ijou tauve. Hiche pat chun eihon Sihon khopi jouse abonchan ilasuh hel uvin, khopi ahi kiti tapou chu isumang jeng uvin, pasal, numei chule chapang isumang uvin, khen neilou hel uvin ikoi tauve. Khopi jousea kona thilkeu kichomdoh chengse le eiho dinga ikilah cheh u gancha bong ho chu bou ahingdoh u uma ahije. Arnon phaicham gamgi china um Aroer a pat le phaichama kisadoh khopi Gilead chan geijin eiho dinga that lal ding khopi khatna khatcha jong ana umpon ahi. Pakai i Pathen uvin khopi jouse chu abonchan eiho khutna apedoh hel jengin ahi. Ammon chate gamsung seh seh chu bou nangma nanailut lou ana hi. Ammon chate gam chu Jabbok vadung pang jouse le thinglhang gamsunga khopi jouse ahin, Pakai i Pathen uvin ajahda gamsung jouse chu ahije. Hichun eiho ikiheijun Bashan lang lampia iche tou tauve. Chuin Bashan lengpa Og kitipa chu eiho sat din ahung kondoh tan. Ama ahin amite abonchauvin Edrei kiti galmuna chu kisatpi dingin ahung kon jenge. Ahin Pakaiyin keima jah a thu aseijin, Og kitipa khu kicha hih helin, ajeh chu keiman ama ahin, amite aboncha ahiuvin, chule agam leiset jeng jong khu nangma khutna kapehdoh ahitai. Hijeh a chu nangman Heshbon a cheng Amor mi Sihon lengpa nabolna bang banga nabol kit ding ahi, eiti. Chutobang chun Pakai i Pathen uvin Bashan lengpa Og le amite abonchauvin eiho khutna ana pedoh tan ahi. Og dinga mihing khat a khatcha jong akiholmo hel masangsen ithat uvin, ama geijin isugam hel tauve. Hiche pat chun eihon Og khopi jouse abonchan ilauvin, amahoa kona lah louva ikoiju khopi khat a khatcha akikhendoh ana um hih hel jenge. Bashan gamsunga Og leng gamsung sese a, Argob gam hopsung sea khopi aboncha ahin, khopi 60 alhingin ahi. Khoneo chacha tampi simlouvin, pal kiget khumlou jouse akisimda a ahijongle, khopi hijat hi phatah tah a kulpi kikaikhum jeng le pal sangtah tah a kigetkhum, kelkot tampi neiya kisem, kelkot gol tamtah tah kikamkhum khopi jeng ahi nalaiye. Eihon khopi hijatpi hi Heshbon lengpa Sihon kibolna bang chun isumang hel jeng uvin, akhopi jouse abonchan isumang uvin, pasal numei chule chapang abonchauvin isumang hel jeng uvin ahi. Hichea chun gancha bong jouse le khopi sungdunga thilkeu jouse chu gal laiya kichomdoh thilkeuvin ikichom ngim hel jeng uvin ahi. Hitobang hin eihon hiche pat chun Jordan vadung gal a Amor mite leng ni jen, lenggam jeng jong amani khut a konin ilahpeh jeng thei uvin, Arnon phaicham a konin Hermon molsang geijin ilouvin, hiche Hermon hi ana hi Sidon miten Sirion atiuva, chule Amor miten Senir ana sah jiuvin ahije. Hitichun dokhang banga kidocham ding gamsunga khopi jouse le Gilead gamsunga khopi jouse toh, chule Bashan gamsung jouse chutoh, Bashan gamsunga Og lengpa lenggam sung khopi jouse, Salekah le Edrei chan geijin ilasoh hel uvin ahi. Ijeh inem itile Rephaim mite lah a Bashan lengpa Og changseh ana um a ahin, vetan ama chu alupna jalkhun jeng jong thih jeng ana hi. Hiche jalkhun hi Rabbah a Ammon mite jalkhun mama chu hilou ham? Min tong atena ngai a, atanggol a akitia ahile, asao dan chu tong 9 alhingin, availam alet dan tong 4 alhingin ahi. Hiche pet a agam chu chenna dinga ilah phat uvin, keiman Reuben chate le Gad chate chenna ding tin, Arnon phaicham china um Aroer gamgia patnin Gilead thinglhang akeh khat sese chu asunga khopi jouse toh kapeh than ahi. Gilead gamsung amoh chengse le Bashan gamsung Og lenggam abonchan, Argob gamsung chu keiman Manasseh phung keh khat kana pen ahi. Hiche Bashan gam pumpi hi aboncha Rephaim gam tia ana kisei ahije. Manasseh phunga mi Jair chun Argob gam kor sese, Bashan gama pat Geshur mite le Maakat mite gamgi chan geijin abonchan alasoh keijin, akhoneo jouse chu ama min mong mongin ana minvon, amin aputsah in, Jair ngahmun ana tin, tuni geiyin jong hiti hin akiseije. Makir chu Gilead gamsung kapen, chujongle Reuben chate le Gad chate chu Gilead gama pat Arnon phaicham geipeh hi, alailunga phaicham hi gamgin kapansah jengin, Jabbok vadung chan gei, Ammon mite gamgi chan geijin kana pen ahi. Arabah jong ahin, Jordan vadung hi gamgia kimang jeng ahi. Kinneret gama pat Arabah twikhanglen, Chi twikhanglen chan gei, Pisgah molsang apang kensuh lam langa niso lam chan gei hi ana hi. Chujongle hiche pat chun keiman nangho thu kapeuvin kaseije, Pakai na Pathen uvin hiche gam hi nangho chenna dinga napeh u ahi. Nangho lah a galhang miho chu abonchauva galvona kivonsuh keijuva, nasopiteu Israel chate masanga galkai masa ding ahiuve. Najiteu numeiho le nachasen jouseu, chule nabong jouseu ahin, ajeh chu bong tampi naneijui ti keiman kahetsa ahi. Hichengse hi abonchauva keiman nangho kapehsa khopi dunga hi umden diu, nangho nabolna bang uva Pakaiyin nasopiteu Israel chate dang jong kicholdona apeh a, amahon jong Jordan vadung gala chenmun akimu uva, Pakai na Pathen uvin amaho apehna gam alo masang seva napan diu, chujou tengle nangho jong amit akip keiman kapehsa achenna mun cheh a nahung kile kit diu ahi, kati. Chujongle hiche pat chun keiman Joshua thu kapen hitin kaseije, hiche lengte ni chunga Pakai na Pathen u thilbol hi nangman namit tah a namu ahitai. Hitobang banga hi nachelutna gam, lenggam jouse jong chu Pakaiyin abolsoh kei ding ahije. Nanghon miho chu nagin lou dingu ahi. Ajeh chu nangho dinga galsat jia chu Pakai na Pathen u ama ahibouve, katin ahi. Hiche pat jong chun keima Pakai henga katao tao jengin hitin kaseije, O Pakai Pathen, nangman nalhachapa hi nalet dan le naban thahat dan namusah pan ahitan. Ijeh inem itile nangma bol tobang, hitobang thil nasatah tah ahi abol thei ding, vana hihen lang, leiya hijongle Pathen itobang ham aum a, keima jong neigalkaisah teitei jin lang, hin katao ahije. Thinglhang gam nomtah le Lebanon gam chu kamu teitei nadingin Jordan neigalkaisah tan kati. Ahivangin nangho jeh in kei chung jenga jong Pakai ana lunghangin, hijeh chun kataona jong eingaipeh tapon ahi. Chujongle Pakaiyin keima jah a aseijin, nang din aphaset jeng tai. Hiche thudol hi kajah a seipoh kit tahih helin. Pisgah molvuma khun kaltouvin lang, khudah in nilhum lam, sahlam, lhanglam, chule nisolam kiheijin. Namit tenin vekim vel soh keijin, ajeh chu nangma hiche Jordan vadung hi nagalkai lou ding ahitai. Ahin Joshua hi phaten thulhah inlang, tilkhouvin thahatsah jon. Ijeh inem itile ama hin hiche mite hi alamkaija, Jordan galkai ding, nangman namit a namu ding gamsung khu amite hi alosah a, achensah ding ahi einati. Hijeh chun keiho jong Beth Peor gal a phaicham a chun kacheng den tauve. Tun vo Israel, keima nangho kahil ji chonna dan jouse le chondan jouse hi lunglut tah in ngaiphauvin lang, hicheng sese hi boldoh din gelphauvin. Chutile Pakai napu napateu Pathen in nangho napehsau gamsunga khu nalut thei uva, agama khu nachen thei dingu ahi. Keiman nangho kapehsa thupeh hi gop jong nagop be theilou hel diu, lahdoh jong nabol theilou hel dingu. Hitobanga hi keiman nangho kathupeh, Pakai na Pathen u thupeh chengse chu nanit thei diu bou ahije. Baal Peor a chu Pakaiyin ipi tobang thil ana boldoh hitam, ti namit uva namusau ahitai. Hichea chun Pakai na Pathen uvin nalah uva Peor muna Baal nungjui miho abonchauvin asugamhel jengin ahi. Ahin nangho Pakai na Pathen uva dinga kitah tah a chon chengse vang chu tuni geiyin damselin naum nalai uve. Vetan, keiman chonna dan jouse le chondan jouse abonchan Pakai ka Pathen in eithupeh bang bangin nangho kahil tai. Hitia hi nanghon jong chenna dinga najot lut nau gamsunga hichengse kahil u hi najui theina diuva kati ahi. Thupeh hicheng chonna dan le chondan hi nit jing uvin. Ijeh inem itile mipi mu dinga jong chihna le hetkhen themna hiding, amahon jong chonna dan hijatpi hi ajahdoh tengule hitia asei diu ahije. Dih mong mongin hiche nam lentah mite hi chingtah le thil hekhen them tahtah ahi mong mong nauve, ati diu ahi. Ajeh pentah chu eihon Pakai i Pathen u ikou tengule ikomchauva um jingjing thei banga hi akom naicha um jing thei Pathen neiya koi nam pentah hibanga nasa hi um nganam? Chutobang ma a chu keiman nangho masang tah a kakoipeh tobang dan thu hijatpi hibang lom lom a dih le kichen hi chonna dan hihen lang, chondan hijeng jongle anei jouva koipen nam len um kham ong tuni geija hi. Phatechan ching thei jin lang, nalungthim le nalhagao ching thei tah in um jing jengin. Achuti louva ahile, nangman namit a namusa thil ho jeng jong nasuhmil thei ahin, nahinkho sunga chonna dan hijatpi hi nalungthim sunga kona kitol mang jeng thei jong ahive. Chonna dan hijat hi nachate le natute geijin jong nitsah soh keijin, Horeb molsang chunga nangma Pakai na Pathen angsunga nadin a, Pakaiyin keima jah a nasei a, kahenga hin mipi hin khomin, keiman amaho chu kathusei jouse hi ngaisah ingting, chutichun amahon jong hiche leiset chunga ahin laiseuva keima gin ding dol kithem chu uhen lang, hitobang ma hin amahon jong achateu hilje them uhen, anati. Hichun nangho jong nahung kikhin lut soh kei uvin, molsang bul thinglhang china nading uvin ahile, hiche pat chun molsang pumpi jong meijin akan, vanlaija meikhu akitungdoh jengin, muthim lhangkhal akihe letlut jengin, meibol akaijin, chule athim letlut jenge. Chule meilhang lah meikonga kon chun Pakaiyin nangho henga thu ahin seijin, nanghon jong thu kisei gin chu najauvin, ahivangin alim le agong imacha namu pouve. A-ogin maimai chu bou najah u ahije. Hichea chun Pakaiyin nangho henga najui diu, nangho nathupeh sau, ama kitepna chu aphongdoh tan ahi. Hiche thupeh kiti hi thusom chu ahin, aman hichengse chu songpheng ni chunga sutsan akoitai. Chujongle hiche pat chun Pakaiyin keima eithupeh tan, hicheng chonna dan jouse le chondan jouse hi nangho kahil uva, nanghon jong Jordan galkaija nacheuva, nakachenna diu gamsunga chu hichengse hi najui soh kei diu, ati ahije. Hiche jeh chun nangma nangma cheh phaten kiging them uvin, Pakaiyin Horeb molsanga meikong lah a kona nangho henga thu asei nikhoa jong nanghon alim le agong namudoh dih louvu ahin, chingthei jouvin, achuti louva ahile, nanghon nangho le nangho dinga milim kilhajol, doilim tobang, nanop nanop ma nakisem thuva, achalpou, anupou nasemdoh diu, leiset chunga cheng gamsa lim tobang pou, alha a lengthei vacha lim pou jong nasem thu jeng thei u, tola kitholtho ganhing ho lim hijongle nasem uva, leiset noilam twi lah a cheng ngalim tobang hijongle nasem thu jeng uva, nahou thei u ahi. Hijeh chun vanlam navet uva, nisa, lhathah chule ahsite le van loupina jouse namu teng u jongle, hichengse jong chu chibai naboh uva, Pathen banga najan le louna ding uvin chingthei uvin. Hicheng thil hijat hi Pakai na Pathen in vannoi pumpia cheng mihemte dinga amaho phatchomna ding joh a apeh ahi bouve. Nangho dinga vang akiti le Pakaiyin nakoudoh uva, thih al leng lung a kito meilhum sung tobanga ana um Egypt gamsunga kona nahin puidoh u ahin, tulai nikhoa banga hi ama mite hisah ding, ama nei agoulou mong mong hisah dia nahin puidoh mong mong u ana hi. Hiche kalval jong chun nangho chungchang jeh in keima chung jenga jong Pakai ana lunghangin, keima hi Jordan vadung kagalkai louna ding le Pakai na Pathen in gouva nanei dinga napeh ding gampha sunga chu keima kalut louhelna dingin ana kihahsel khum jengin ahi. Hijeh a chu keima hiche lai gamsunga kathi den teitei ding, Jordan vadung kagalkai lou ding ahitai. Nangho vang Jordan vadung nagalkai uva, hiche gam phatah khu chenna nanei uva, nagalo diu ahinai. Chingthei uvin lang, nangho le nangho kiging phauvin, ajole Pakai na Pathen u kitepna sumil khauvin natin, nangho toh akitepna chu nasuhmil uva, Pakai na Pathen in ajah nomlou thil nabol a, hitobang thil khat tou lima jong milim kilhajol, doilim nasemthu jeng thei ahi. Ijeh inem itile, Pakai na Pathen hi mi kavam hel thei, meikong ahi jengin Pathen tom ngaitah ahije. Nangman chate tute naneija, chujongle agamsunga hi nateh den teng, ijemtia nanghon thilse nabol uva, milim kilhajol, doilim thil khat ham toh kilo a nasem uva, Pakai na Pathen mitmua ipi hijongle thilse a kisei chu nabol jeng tah a, ama naphin lunghang tah le, keiman nangho douna hettohsah a pang dinga, tuni nikhoa banga hi van le leiset kahin kou ding, tua acheng dinga alo dia nachenau, Jordan galkaija najotnau gamsunga kona hi nangho chomkah louva namanthah hel jeng diu ahi. Agam sunga chu nangho sotpi nachen louhel diu, nakisumang hel jeng diu ahije. Chutah le Pakaiyin nangho hi mitin lah a nathethang uva, Pakaiyin nadellut nau namtin vaipi lah a chu nangho mijat lhomcha bou nahi diu ahitai. Hiche gam sunga chu nanghon thing le songa Pathen lim kisemthu ho, mihemte khutsoh thil, khomu theilou le khoja theilou, ima ne theilou le ima gimnam nah theilou ho nagajen le diu ahi. Amavang hiche gama kona chu nangman Pakai na Pathen nahol diu, chutengle ama chu nakimudoh ding, hitia chu ama hi nangman nalungthim pumpi le nalhagao pumpi a nahol a ahile, namu teitei ding ahi. Genthei hesoh nathoh a, chule thil hijat hi nachunga ahung lhun teng, hitobang nikho nung chule nangma Pakai na Pathen henga nahung kile kit a, chutah le ama ogin jeng bou nangai ding ahitai. Ijeh inem itile, Pakai na Pathen chu hepina lhingset ahin, aman nangma donlouva nakoi louhel ding, suh jong nasuhmang lou ding, napu napate henga akihahsel nasa, akitepna jong chu asuhmil louhel ding ahi. Ipi jeh inem itile, nangma masanga achesa nikho laiya thilsoh chu dong temin ong. Pathen in leiset chunga mihem asem a patna thilsoh jouse dongin, van mong langa pat among langkhat geija thilsoh hijongle, hitobang thil nasa hi ana soh khasa hitam, ahilou jongle akijah khahna ana um kham? Nangman najah tobanga hi mihem koipen hin meikong lailunga kona a Pathen in thu asei ogin ajah a hingdoh kha mongmong hinam? Ahilouva ahijongle, Pathen hoichepen chun mihem nam khat lah a kona mihem nam khat ma chu ama mite hisah dinga chea agakipui gotna, patepna tamtah le melchihna tamtah abolkhum jenga, thil kidang tampi aboldoh a, gal akisatpi jenga, ban thahat tah le banjang kikhang hela abol a, tijat um tahtah thil abol a, Egypt gamsunga Pakai na Pathen uvin namitmu tah uva, nangho dinga abol tobang banga bola Pathen dang um kham? Nangma henga hiche hi kivetsah a, hitia hi nangman Pakai kiti hi Pathen ahin, ama tailou adang khat a khatcha jong aumpoi, ti nahetna dinga kibol ahitai. Vana konin aman a-ogin nangma najahsah tan, hitobanga hi nangma kigahna ding ati ahin, chule leiset chunga jong ama meikong nasatah tah chu namusah tai. Hichea hin nangman jong meikong lah a konin athusei jouse najatan ahi. Chujongle Pakaiyin napu napate angailutna, amaho bana mite achilhah jouseu alhendoh kitna, hijeh a hi nangma jong Egypt gama kona nahin puidoh a, naumpi jing jenga athahat nasatah a chu nahin puidoh ahin, chule nangman namtin vaipi chujat nang sanga len jojo le gamchenga hat jojo jong nadelmangpeh jenga, tuni nikhoa bang banga hi nachen theina dinga, hiche gamsunga hi nahin puilutna, miho gamsung chu nangman gouva nalo a, nachenna thei dinga napeh ahi. Hijeh chun tunin kihet jengin lang, chule nalungthim sunga melchih jing jeng tan, Pakai kitipa hi van chunga Pathen jong ahin, noi leiset a Pathen jong ahije. Pathen dang aum hih hile. Hiti ahijeh a hi nangman ama chonna dan jouse nanit a, tunia keiman nangma kathupeh, ama thupeh jouse jong nanit ding. Chuti henlang hile, nangma dinga jong pha a, chule nangma bana nachate dinga jong hung phathei ding ahin, chutengle Pakai na Pathen in atonsotna nagam dinga napeh nagam sunga hi nangma hin nikho jeng jong sot thei ding ahi, ati. Chutah chun Mosi in jong Jordan gal niso lama chun kiselna ding khopi thum atumbeh in akoidoh tan. Hiche khopi dunga hi mithat penpen chu ajamlut theina dingin agon gutupna beiya aheng akom that ham? Masanga ama toh kitomona nei jong ham hilou. Hitobanga mithat penpen chu jamlut ding, hiche khopi ho khat penpen a hi ajamlut mana ahile, ama chun ahinkho kihuhhing thei ding ahi. Reuben chate dingin dokhang do tobanga kido gamsunga Bezer khopi chu akhenpeh in, Gad chate dingin Gilead gamsunga Ramoth khopi akhenpeh kit in, chule Manasseh chate dingin jong Bashan gamsunga Golan khopi chu akhenpeh tai. Mosi in Israel chate angsunga ana koipeh dan thu chu hiche hi ahije. Egypt gama kona ahung kitoldoh uva, Mosi in Israel chate jah a ana seipeh hettohsahna jouse le chonna dan jouse, chondan jouse chu hicheng hi ahin. Aseina mun jong Jordan gal phaicham lai, Beth Peor toh kimai ngat lai, Amor mi lengpa Sihon gamsung, Egypt gamsunga kona ahung kitoldoh lai uva, Mosi le Israel chaten akisatpiuva, ana jopau Heshbon khopia chengpa gamsung lai chu ana hi. Israel chaten Sihon gamsung jong ana lauvin, chennan ana neijun, Bashan lengpa Og gamsung jong ana lauve. Amani hi Amor mite leng ahi cheh lhonin, Jordan gal niso lama cheng gel ahi lhone. Agamsung mongmong chu Arnon phaicham china um Aroer a pat Sirion molsang gei ahin, Sirion kiti hi Hermon jong ahije. Chule Jordan niso lama Arabah gamsung sese toh ahithan, Arabah twikhanglen geijin ahung kilhung lut peh in, Pisgah mol kaikai a ahung kilhung peh in ahi. Mosi in Israel chate chu abonchauvin akouvin, chuin ajah uva aseitai. Ngaijin Israel, tunia keiman nangho jah dinga nana beng uva kaseipeh u chonna dan jouse le chondan jouse hi abonchan boldoh sohkei ding nangho nakithem chuh diu ahije. Pakai i Pathen uvin Horeb molsanga chun eiho toh kitepna khat ana semtan ahi. Hiche kitepna hi ipu ipa teu chutoh ana sem ahipoi. Eiho mongmong hitoh ana sem ahin, eiho tuni geijin ihing nalai uve. Molsang chunga chun Pakaiyin nangho kimaiton nakihoupiuvin, meikong lah a konin thu ahin seitai. Hiche pat chun keima Pakai le nangho kah a chun kana ding jingin, nangho jah a Pakai thusei phongdoh son dingin kana um jingin ahi. Ajeh chu meikong maiya chun nangho nakichauvin, molsanga chun nangho nakaltou ngam tapouve. Aman hitin aseije. Keima hi Pakai na Pathen kahin, Egypt gamsung kihenna in a kon a nangma hin puidoh pa chu kei kahije. Nangman keima angsunga Pathen dang nanei lou hel ding ahi. Nangman chunga vana hihen lang, noi leiset chunga hijongle, chule leiset noilam twi lah a hijongle, thilsem lim tobang khat a milim kilhajol doi nasemthu lou hel ding ahi. Hitobang thilsem kisemthu ho hi Pathen bol a nabol a, akom uva nabohkhup a, chule najen le lou hel ding ahi. Ijeh inem itile, Pakai na Pathen keima hi Pathen tomngai tah kahin, keima eihoa mite chu apu apau themmona jeng jong atu achate chunga khang thum khang li chan geiya phul jing ji kahije. Ahinlah keima eingailute ding le kathupeh jouse nitsoh ho dinga lungset long louva musah jing jeng kahi kit nai. Nangman Pakai na Pathen min chu moh seh seh a napat lou hel ding ahi. Ajeh chu ama min moh seh seh a phapoh jing pa chu Pakaiyin themmona beiya akoi lou hel ding ahije. Cholngah nikho chu nit in lang, Pakai na Pathen in athupeh bang bangin athengin umsah jing jengin, ni gup sunga nangman na natoh a, natoh ding chan natoh soh hel ding. Ni sagi lhin ni vang hi Pakai na Pathen dinga cholngah nikho ahin, Hiche nikho a hi nangman natoh kiti popo, khat a khat cha jong natoh louhel ding ahi. Nangma hinlang, nachapa hihen lang, nachanu hijongle, nasoh pasal hihen, nasoh numei hijongle, nabongchal hihen lang, nasangan hile, nagancha kiti popo hijongle, chujongle, nakelkot hin kal lhahsa, nahenga lhung kholjin mi hihen lang, koi hijongle, natonga um thei louhel ding ahi. Hitobanga hi nangma nakicholdo banga, nasoh pasal hihen, nasoh numei hijongle, kicholdo thei a, um soh hel a kicholdo ding ahiuve. Nang jong Egypt gamsunga chu soh a gapangsa nahi ti nageldoh jing jenga, hichea kona chu Pakai na Pathen in aban thahat ajedoh a, chule akhut banjang alhundoh a, nangma nahin puidoh ahi ti nagel jing ding. Hijeh a chu Pakai na Pathen in cholngah nikho hi nanit jing jeng dinga thu napehsa ahitai. Pakai na Pathen in nathupeh bang bangin napa le nanu jabol in, chuti henlang hile Pakai na Pathen in napeh nagam sunga hi nahinkho sot a nadam thei ding ahije. Tol natha louhel ding ahi, chule mi najonpi louhel ding ahi. Guhchat jong nabol louhel ding ahi. Naheng nakom douna a jou thua hettohsah a napan louhel ding ahije. Naheng nakompa jinu jong nadeichat louhel ding. Naheng nakompa in jeng jong nadeichat louhel ding ahi. Alou hihen lang, asoh pasal hihen, asoh numei hile, abongchal hihen lang, asangan hijongle, ipi thil hijongle, naheng nakompa a kiti popo chu nadeichatpi louhel ding ahi, ati. Molsang bula nahung kikhom soh hel pet tauva, Pakaiyin thu hijat hi nangho houbung pumpi jah a ana sei ahin, najah thei soh hel nadiuvin, meikong lailung, meilhang lom lah, chule muthim lhangkhal kiheh laiya kon chun, ogin kithong tah in thu ahin seitai. Hichea chun Pakaiyin aseibe tapon ahi. Asei chengse chu songpheng ni chunga ajitdoh soh keiyin, hiche songpheng teni chu keima eina petai. Molsang meikong tobanga akon jeng petna, muthim lhangkhal kiheh laiya kona ogin najah phat uvin, nangho keima henga nahung uvin, naphung phung uva lamkai jouse le nalah uva upa jouse nakim soh hel uve. Chuin nanghon keima jah a naseiyuvin, Vetan, Pakai i Pathen uvin aloupina le alitna eimusah tauvin. Eihon jong meikong jalah a konin ama ogin ija cheh tauve. Tuni nikhon Pathen in mihem akihoupin, ahivangin mihem ahingdoh jeng theije, ti eihon imu soh keijuve. Chuti ahile, ipi bola eiho imoh thi jeng diu ham? Ajeh chu eiho Pakai i Pathen uvin eiho henga ani vei lhinna thu asei jakit leu hen, hiche meikong nasatah hin eiho ileu gamgam hel jeng diu ahi. Ipi jeh inem itile, tahsa hing mihem koipen tah hin eiho banga meikong lailunga kona Pathen hing chun thu asei ajah a, a ogin ajah tah vanga hingdoh kit jeng thei a um kha mong nam? Nangma kikhin lut in lang, Pakai i Pathen u thusei ding chu abonchan ngaisoh keijin. Chujou tengle keiho henga hin Pakai i Pathen uvin nangma henga asei jouse chu abonchan neiseipeh kit uvin, keihon jong ngaijuving ting, aseisei chu kabol diu ahi, natiuve. Hitobanga nanghon keima jah a naseiju, nathusei jouseu abonchan Pakaiyin ajadoh soh tai. Hijeh chun Pakaiyin keima jah a aseijin, hiche miten nangma jah a aseiju, athusei jouseu keiman abonchan kaja soh tai. Amahon asei jouseu hi asei dih lheh jeng uvin ahi. O kadei, amaho hin hitobang lungput hi aphat jousea avop jing jeng thei u hitave le ong. Hiti hin keima eiging u hen, keima thupeh jouse nit jing jeng thei u hen lang hile, amaho dinga jong phalheh jeng ding, atu achate diuva jong atonsot kumkhoa phalheh jeng ding ahi. Kile kit inlang amaho jah a khun gaseipeh in. Nangma nangma ponbuh cheh kijot kit tauvin katin. Nangma vang keima koma hin ding jing jeng inlang, amaho nahilson ding thupeh jouse le chonna dan jouse, chule chondan jouse abonchan keiman kaseipeh ding nahi. Hichengse hi keiman amaho kapeh gamsunga achen tenguleh atohdoh thei cheh nadiuvin, tin aseije. Hiche jeh a chu hicheng hi natohdoh teitei nadinguva, nangho nachih thei uva, Pakai na Pathen uvin nathupeh bangbang uva naboldoh diu ahin, jet le veiya nakihei mangsan louhel dingu ahi. Pakai na Pathen uvin nachena diu lampi ahi, tia nangho nathupeh nau lampi jenga chu nache uva, navale diu ahin, chutengle bou nahin thei diu, nangho dinga jong thilpha hija, chujongle nachenna dingu gamsung jenga jong chu nahinsot thei dingu ahi. Pakai na Pathen uvin nangho kahil dinga, keima eithupeh chonna dan jouse le chondan jouse chu hiche hi ahin, agamsunga cheng dia nache uva, galkai ding nakigot nau gamsung naphah tenguleh hichengse naboldoh theina diu ati ahi. Hitobang ma a chu nangman jong Pakai na Pathen naginthei a, nangma hinlang nachapa hileh, natupa hijeng jongleh nagincheh uva, nahinkho lhum keija, keiman nangma kathupeh chonna dan chengse hi nanit sohhel nading kati ahin, chuti henlang hileh nangma hin nikho jeng jong sot thei ding ahi. Hijeh chun vo Israel, ngaijin lang, hichengse hi naboldoh teitei nadin chingthei jin. Naboldoh soh keija ahileh, nangma dinga thil phatah hiding, nangho jong nasatah a napun bebe uva, Pakai napu napa teu Pathen in nangma nathutep bangbanga bongnoi le khoiju lonna gamsunga chu naphat thei ding ahi. Ngaijin vo Israel, Pakai i Pathen u hi Pakai khatseh bou ahi. Hijeh a chu nangman Pakai na Pathen chu nalungthim pumpia, nahinkho pumpia, chule nathaneina jousea nangailut mongmong ding ahi. Tuni nikhoa keiman nang kathupeh thu kisei hijatpi hi nalungthim sunga cheng jingjing ding ahi. Chule hichengse hi nangman insunga natou pet hihen lang, lampi dunga navale pet hijongle, nalup pet jeng hihen lang, nathodoh pet hijongle, aboncha hi nachate naseipeh a, lunglut mongmonga nahil jingjing ding ahi. Chujongle thupeh hijat hi nangman nakhutna nasomlhop jingjing a, melchih thei tah a nakoi ding, namit teni kah a nachalpanga nakhai jingjing ding ahi. Hitia chu aboncha hi na insung kotpi khomdung jousea jong najih soh keija, chule na inkel kotdung jousea jong najih ding ahije. Pakai na Pathen in napu napa teu Abraham, Isaac chule Jacob peh dinga, chule nangma peh ding atia, nangman nasahsa hilou hel, khopi lentah tah le phatah tah ho napeh diuva akihahselna gamsung chu nahin puilut tengle, chujongle nangman nakhol lou hel thil phapha dimset in tampi nachan khah a, nangman nasem lou twikul kijem hoi selsel nachan khah a, nangma tu lou lengpi lei phatah tah le olive thingphung hoi tah tah nachan khah a, hicheng hi naneh khah a, chule na-oiva set teng vangle kichih thei jin, achuti louva ahile, Egypt gamsung kihenna insunga kona nahin puidoh pa Pakai chu nasuhmil jeng thei ahije. Nangman Pakai na Pathen jeng nagin ding, chule ama jeng najan le a, ama min jenga nakitep ding ahi. Nanghon Pathen lim kisemthu ho nung najui lou hel diu. Nakimvel uva cheng mite Pathen lim semthu ho chu anung najui lou hel diu ahi. Ijeh inem itile, nangho lah a cheng Pakai na Pathen chu Pathen tomngai tah ahin ahi. Ajole nangma douna a Pakai na Pathen lunghan hung diu jah jenga, leiset chunga kona hi aman nangma nasuhmang hel thei ding ahije. Nanghon Massah muna Pakai na Pathen u nalhep patep bang uva, ama chu nalhep patep thei lou hel diu ahi. Nanghon Pakai na Pathen u thupeh jouse le ama thu hettohsah jouse, achonna dan jouse, aman nangma nathupehsa chu nanghon lunglut tah a nanit soh kei dingu ahi. Chule nangman Pakai mitmu a adih le apha jeng bol jon, chutile nangma din phalheh jeng intin, chule Pakaiyin napu napate peh dinga akihahselna gamsung, gam phatah chu najot lutna nalo thei ding ahi. Chujongle Pakaiyin athutepsa bang banga nangma masanga kona namelmate abonchauva adalmang soh hel ding ahi. Khonung teng nachapan nangma nadoh a, Pakai i Pathen uvin nangho nathupehsau hettohsahna le chondan ho, chondan kiti ho hi ipi kiseina ham, tia aseija ahile, nangman nachapa jah a chu naseipeh a, keiho Egypt gama Pharaoh soh in kapang uvin, ahin Egypt gama konin Pakaiyin keiho hi ban thahat tah a eihin puidoh u anahi. Chujongle keiho mitmu laitah in Pakaiyin melchihna tampi avetsah in, thil kidang tampi jong aboldoh in, hitobang chun Egypt gamsung douna, Pharaoh douna, chule Pharaoh insung dounan thil nasatah tah le doumo helhel anabol jengin ahi. Hichea chun Egypt gamsunga konin keiho eihin puidoh uvin, hitia chu Pakaiyin ipu ipateu peh dia akihahselna gamsung hi keiho eipeh theina dinguvin, hiche gamsunga hi eipuilut theina diuvin anabolin ahi. Hijeh a chu Pakaiyin eiho dinga phatchomna ahina dingin, hiche chonna dan jouse hi kaboldohna dinguva abol a, chule Pakai i Pathen u chu kagin jing diuvin eina thupeh cheh uvin ahi. Hitobanga chu tulai nikhoa banga hi eihin hinghoi jing theina diuva ati ahi. Chuti ahijeh chun, aman eithupeh bang bang uvin, eihon Pakai i Pathen u angsunga athupeh hijat hi boldoh teina din ngaiton chingthei leuhen, eiho dinga thil dih hiding ahi, nati ding ahi. Pakai na Pathen in chenna dinga najotna gamsunga khu nahin puilut teng, chujongle nangma masanga namtin vaipi khu adel manga, Hit mite hiuhen, Girgash mite hiuhen, Amor mite hihen lang, Canaan mite hijongle, Periz mite hiuhen, Hivi mite hile, chule Jebus mite hijeng jongle, nangma sanga hatjo le nasajo jo khu nam sagi jen ahin, aboncha nadeldoh peh tengle, Pakai na Pathen in abonchauva nangma napehdoh ahitan, hijeh a chu nangman abonchauva najo soh hel ding ahiuve. Abonchauva khenbei hela nasuhmang jeng ding ahi. Amaho khu toh kitepna jong nasemdoh theilou ding, achung uva hepi jong naneilou hel ding ahi. Chujongle amaho khu toh nakijonto a, kichen nabol theilou diu. Nachanute jong amaho chapate dinga napeh theilou ding, nachapate dinga jong achanuteu napuipeh theilou ding ahi. Ijeh inem itile, chuta nabol louva ahile, nachapate chun keima eijuinauva konin puimang uvintin, Pathen lim kisemthu ho chu ajen lesah diu, chutengle nangho douna Pakai lunghan hung diu jah jeng ding ahin, hetman louva Pakaiyin nangma nasuhmang hel jeng thei ahije. Hijeh a chu nanghon hiche nam sagi a miho hi hitia nabol diu ahi. Amaicham phung jouseu navoh chimpeh uva, milim houna khompi kiphut jouse jong navoh bohpeh soh hel diu. Asherim milim jouse jong nakallhuhpeh soh hel uva, amilim kilhajol, doilim kisem jouse jong meija nago vampeh diu ahi. Ajeh chu nangma hi Pakai na Pathen dinga nam mitheng nahi. Leiset chung cheng mitin hijat lah a kona hi Pakai na Pathen in ama goulo a anei ding mong monga nang hi nalhendoh ahitai. Nam dang dang mihem hijat sanga hi nangho natampen jeh uva, Pakaiyin nalungset uva nalhendoh jeng u ahipoi. Ajeh chu nangho hi mihem hijat lah a alhom pentah nahiu ahijoi. Pakaiyin nangho nalungset uva, chujongle napu napa teu henga akihahsel nasa chu amolso nom jeh joh a, aban thahat apat jenga nahin puidoh jeng u ahin, Egypt lengpa Pharaoh khutnoi kihenna in a kona nalhatdoh joh u anahi. Chuti ahijeh chun Pakai na Pathen hi Pathen mongmong ahi ti kihet jengin lang, kitahtah Pathen ahija, ama ngailute dinga akitepna le alungset longlou pe jing jeng thei ahin, athupeh chengse jong mihem khang 1000 geiya nit jing jeng Pathen ahije. Chujongle ama hi ama hotbolte dinga amaijuva lethuh jeng thei jong ahin, abonchauva asuhmang jeng thei ahije. Ama hotbolpa dinga imacha bol theilouva umji ahipoi. Ahotbolpa chu amaikoh tah a alethuh jeng ding joh ahibouve. Hiche jeh a hi thupeh chengse tohdoh nadia nangma nachih thei ding. Tuni nikhoa banga hi chonna dan jouse hihen lang, chondan jouse hijongle, keiman nangma kathupeh chengse naboldoh nadinga nachih thei ding ahi. Nanghon hiche chonna dan jouse hi nangaithem jing uva, aboncha hi nit ding nagel jing uva, natoh a pohdoh ding nagot jing uleh, Pakai na Pathen in jong nangma dinga akitepna chu anit jinga, napu napate jah a akihahsel nasa, lungset longlou nanghoa kanei jing ding ahi, tia asei chu anit jing jeng ding ahi. Aman nangma nalungsetna phatthei naboh ding, chule napunsah sah jeng ding ahi. Nangma tahsa sungpeng mi jong phatthei aboh a, nalou soh jong phatthei aboh ding. Nachang hihen lang nalengpi thei hileh, chule nathaotui jeng hijongle phatthei naboh peh ding ahin, nangma peh dinga napu napate henga akihahselna gam sunga chu hitobanga hi nabong jong apunsah ding, nakelngoi jong anou apunsah sah jeng ding ahije. Mitin hijat chunga hi nangma bou phatthei boh nachan ding. Namite lah a jong numei hihen, pasal hijongle achenga cha neilou um theilou hel ding. Nagancha lah uva jong chutobanga acheng chu umlou ding ahi. Chujongle Pakaiyin nangma chunga veisetna jouse aboncha alah manga, nangman nahetsa Egypt gam sunga thilse veisetna tobang chu khat a khat jengcha jong nangma chunga achuhsah a, nabolgimsah louhel ding ahi. Hitobang thilse ho hi nangma hottah a nabolte chunga alhunsah joh ding ahibouvin ahi. Chule Pakai na Pathen in nangma napehdoh ding mitin vaipi abonchauva nasuhgam hel ding, namit vetna jong amaho chunga voujang natna naneipeh louhel ding ahi. Nang dinga kipalna ahi ding jeh a, nangman hitobang mite Pathen lim semthu ho jong chu najuipeh lou ding ahi. Nangman nalungthim sunga nasei a, hiche nam mite hi keima sangin anasa jouvin ahi. Keiman amaho hi iti kadalmang jou thei ding hitam, natia ahile, hichea jong chu nangin amaho hi nagin louhel ding ahi. Hisanga Egypt gam sunga Pakai na Pathen in Pharaoh le Egypt mite abonchauva abolna chu nageldoh jing jeng ding ahijoi. Namit teni mong monga namusa patepna ijat hitam, melchihna ijat hia, thil kidang ijat kiboldoh hitam. Pakai na Pathen in nangma puidohna dinga itobang loma ban thahat ajedoh a, chule akhut ahin lhundoh jeng ham ti namusa ahitai. Hitobang banga hi nangman nagin mitin hijat jong chu Pakai na Pathen in abol kit ding ahi thothouve. Hiche kalval a jong chu Pakai na Pathen in nangma mu dinga kiselmang jouse le akikhen nalai ahingdoh cha sunsun jong chu asuhmang hel kahsea, alah uva khoingalte ahin lhakhum nalai ding ahi. Hijeh a hi nangin amaho nagin gin jeng theilou hel ding ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen chu nalah uva aum jing jengin, Pathen nasatah le tijat kichat um chungnung pen ahije. Pakai na Pathen, nangma masanga namtin vaipi hijat hi athemthema asuhmang manga asuhtheng ding, nangman khatveiya nasuhmang hel theilou ding ahi. Achuti louva ahile, mi bei teng nang dinga gamsa hang hung hat ding hahsa jo ahi. Hijongle Pakai na Pathen in amaho hi nangma nahin pehdoh jeng ding, akisuhgam hel kahseuva, nasatah a akisuh lungdongsah ding ahi. Pakaiyin alengte jouseu jong nangma khut a ahin pehdoh jeng ding ahin. Chutengle nangman vannoija hi hiche lengho min geiya jong nasuhmang peh ding ahitai. Nangin amaho hi nasuhbei hel masangsea, mihem khat a khatcha jong nangma dou dinga hung ding jou dehlou hel ding ahi. Milim kilhajol, doilim, Pathen lima asemthu jouseu chu nanghon meiya nahalvam jeng diu ahi. Hiche milim chunga atomna kinei dangka le sana nadeichat theilou hel ding, lah jeng jong nakilah lou ding ahi. Achuti louva nakilah a ahile kipalna naneilo ding ahije. Hijeh inem itile Pakai na Pathen dinga hitobang thil hi thet umtah ahibouve. Chujongle nangman na insunga hitobang thet umtah thil hi napohlut theilou ding, napohlutna hiche ho jeh a hi gaosap nachan khah lou hela pha ahi. Aboncha hi pumthetna nathet ding, nakidah jenga lohsona nagel ding ahibouve. Ajeh chu hitobang thil hi gaosap changsa ahitai. Tuni nikhoa keiman nangma thu kapeh hijat hi aboldohna dinga nangho nachih thei diu ahi. Chutile nahin theijuva napunbe thei diu. Chujongle nacheuva Pakaiyin napu napateu peh dinga akitepnasa gamsung chu nagalo thei diu ahije. Chule lamdung lhung keija nangman hiche kum 40 sunga gamthip laiya nahin puipui jenga Pakai na Pathen chu nageldoh jingjing ding ahi. Aman chuta nabol chu nangman nasuhnem theina ding, ama thupeh hijat hi nangman nanit mongmong hinai. Nanit lou ding ham ti vetdohna dinga nangma lungthim sunga um chu ipi mongmong ham tia napatep anahi. Hijeh chun aman nangma nasunem jingin, chule kel nathohsah kit in, chujouvin manna navah nalaijin, ahinlah hiche jeng jong hi nangman jong nahepon, napu napaten jong ahepouve. Kel nathohsah hi nangman mihem hi changlhah maimai a hing ahipoi. Ahin Pakai kamsunga hung potdoh chu ipi ipi hijongle mihem hin hinna anei ahijoi, ti nahetdohna dia anabol ahibouve. Hiche kum 40 sung chun nachunga kai naponsil jouse jong a-eh deh pon, nakengphang jeng jong apomdoh hih hel e. Pasal in achapa atuh gah banga Pakai na Pathen in nangma natuh gah ji ahi, ti hi nalungthim sunga nahetdoh ding ahije. Hijeh a chu nangman Pakai na Pathen thupeh jouse nanit soh hel a, ama lamlhah jenga nache a, chule ama jeng bou nagin ding ahi. Ipi jeh inem itile Pakai na Pathen in nangma hi gam phatah khat sunga nahin puilut ahin, hiche gamsung hi tuidung jengjeng ahin, tuinah le tuisamputna jengjeng, phaicham thinglhang jousea tui jengjeng, long longa ahin, suhlou chang le sakol chang dimsetna gam, lengpi gui le theichang phung, chule kolbu thei jeng dimsetna gam ahin, olive thingphung jeng ke dimsetna le khoiju lonna gam ahi. Agamsunga hi nangman changlhah ning jeng junga naneh neh jeng ding ahin, hijeh a chu imacha lhahsamna nanei lou hel ding gam ahi. Agamsunga song jouse jong hi thih bep bep ahin, chujongle agamsung thinglhang lah a jong hi nangman dah thih nalaidoh thei ahi. Chuti ahi jeh a hi nangman agam ga naneh a, navaset tengle hitobang gampha napeh jeh a nangman Pakai na Pathen chu phatthei naboh ding ahije. Chingthei jin nang kiging phan, ajole tunia keiman nang kathupeh chengse, Pakai na Pathen thupeh jouse le achondan jouse, achonna dan jouse nit louvin hung umin natin, ama nasuhmil lo ding ahi. Ama sumil jeng le chun, an naneh a, na-oivaset teng hihen lang, asunga chenna thei in nom tahtah nakisahdoh a, ahi phat jongle, chujongle nagancha hon le kelngoi hon hung pung jal jeng hen, nadangka le nasana jong hung kikeh jah jeng tahen, ipi hijongle nangma nei nathil jouse hung pung jal jeng tale, chuteng nalungthim sung hung kithang-at jah jeng intin. Hita chu Egypt gamsung kihenna ina kona nangma nahin puidoh pa, Pakai na Pathen chu nahin suhmil jeng thei ahi. Pakai ama chun gamthip gil laitah le tijat umlah tah a nahin pui galkai peh a, gulgu nei tahtah le aipi tamtah lah a napuidoh a, tolhanga tui akiholmo a, abeihel phat jenga jong songpi tahbel bul sunga kona tui navohdoh peh jeng ahin. Ama hin napu napate hetkhah louhel manna kitia hi nangma gamthip noiya nahin vah hing ahin. Hitabanga hi akikhon ni le nangma dinga thilpha nabolpeh theina dinga nangma hi suhnem deh a patep ding nagot anahi. Nangman nalungthim sunga keima kathakang le keima ban thahat in hitabang haona hi eiholdoh peh ahi, tia nasei louna din kichih thei le chun aphai. Chule nangman Pakai na Pathen chu nageldoh jing jeng ding ahi. Ijeh inem itile, haona nakiholna ding thahatna pea chu ama ahibouve. Chujongle nageldoh jing jenga ahile, aman tuni nikhoa tabanga hi napu napate henga akitepna chu asuhdet jing jeng ding ahi. Ijemtia nangman Pakai na Pathen chu nasuhmil tah a, Pathen lim kisemthu ho nung najui a, hitabang semthu ho kin bola chu napan khah a, hiche ho chu chibai naboh a ahivangle, tunia keiman nangho hi kichen tah a kagihsal nahiuve. Iti jongle thon louhela namanthah teitei diu ahi jenge. Nangho masanga namtin vaipi chujat Pakaiyin asuhmang banga chu, nanghon Pakai na Pathen u thusei ogin nangailou jeh uva namanthah teitei diu ahi. Ngaijin vo Israel, tuni nikhoa hi nangma Jordan vadung nagalkai ding, nang sanga nasa jojo le hatjo namtin vaipi khojat khu nadel manga, gam neilou naso ding, khopi nasatah tah le vanvum geiya kulpi kikaikhum jouse jong khu nalah ding ahi. Nangin nahetsa Anakim chate, mi nasatah tah le asana sang thei jeng ahiuvin, amaho chungchang thudol hi min Anak chate masanga koiham apang jou ding, tia kisei najahsa ahin. Tuni nikhon kihet jengin, nang masanga lamkaiya pang hi Pakai na Pathen ahin, mi leo gop jeng thei meikong tabang ahi. Aman Anak chate chu sumang intin, namasanga amaho chu asuhnem jenga, hijeh a hin nangin amaho nadel mang jeng ding, abonchauva hetman louhela, Pakaiyin athutep bang banga namanthahsah jeng ding ahi. Nang masanga Pakai na Pathen in amaho adeldoh jeng phat hin, nangin nalungthim sunga hitin seidan, keima kadih jeh a Pakaiyin hiche gamsung lo dinga keima eihin puilut ahi tin, ama chule hiche namtin vaipi hijat hi agitlou behseh jeh uva Pakaiyin nang masanga amaho hi adelmang ahibouve. Nang nadih jeh ham ahiloule, nalungput adih jeh ham khat jeh a, hiche mite gamsung lo dinga nang hung lut kha nahipoi. Hiche namtin vaipi hijat hi agitlou jeh uva Pakai na Pathen in nang masanga amaho hi adelmanga, hitia chu Pakaiyin napu napate Abraham le Isaac chule Jacob henga akihahsel nasa thusei chu suhbulhit ding, suhdet ding agot jeh joh ahibouve. Hijeh chun kihetthem in, nang dihna jal a Pakai na Pathen in hiche gam phatah hi nang lo dinga nachenna dia napeh ahipoi. Ijeh inem itile nang hi milouchal te tah nahije. Gamthip laiya chu itobang tah a Pakai na Pathen chu nalungsatsah a naphinlung hang ham ti sumil lou jen in. Egypt gamsunga kona nahung kipatdoh nikhoa pat hiche mun nahung lhun kahseu hin, nanghon Pakai douna jeng jengin thil nabol uvin ahi. Horeb molsang jenga jong chun nanghon Pakai naphinlung hang uvin, hijeh chun Pakai jong nangho chunga ahung lunghang tan, chutichun nangho suhmang hel din nago tauve. Molsang chunga keima songpheng teni, Pakaiyin nangho toh akitepna ajihna songpheng teni la dinga kakaltou kah jengin jong, molsang voma chun ni 40 jan 40 gatham nang, an jong nelou, twi jong donlou helin kagathamin ahi. Chujouvin Pakaiyin songpheng Pathen khutna kijitsa teni chu keima eipen, achung lhona chun kikhoppi len, kikhop nikhoa molsang voma meikong jalah tah a Pakaiyin nangho henga anasei thu kisei jouse chu abonchan akijih soh keijin ahi. Hiti hin ni 40 jan 40 akichai phatnin, Pakaiyin hiche songpheng teni, kitepna songpheng teni chu keima eipetai. Hichun Pakaiyin keijah a aseijin, kipatdoh loijin lang, hikoma konin kumsuh loitan, ajeh chu Egypt gama nahin puidohsa namite khu melsetah in achon tauvin, kin amaho kathupehna chonna lampia konin jong man gangtah in akiheimang jengun, amaho le amaho ding tin milim kilhajol, doilim kisempou akisemthu tauvin ahi, eiti. Hicheng kalval jong chun Pakaiyin keijah a asei kit in hitin ati, keiman hiche mite hi kamuchen mongmong tan, ven, milouchal te mongmong ahiuve. Amaho hi neisuhmangsah jengin, ken jong vannoija hin amaho min noimang hel jeng inge. Nanga konin keiman amaho sanga hatjo le nasajo nam khat semdoh nange, ati. Hijeh chun kei jong kakihei loi jengin molsanga konin kahung kumsoh paipai jeng tai. Hichea hin molsangpi chu meikongin akong akou jeng nalaije. Chujongle keiman kakhut langton songpheng, kitepna pheng teni chu kachoiton ahi. Hichun keiman kaven ahile, vetan, nangho Pakai na Pathen u dounan nachonseuvin, nangho le nangho ding tin bongnou lim kilhajol houdin nakisemthu jeng uvin, man gangtah in Pakaiyin nangho chonna dia nathupehna lampi uva konin nakiheimang loi jeng tauve. Chuphatnin ken jong songpheng teni chu kasatdoh loi jengin, ani gela chu kakhutna konin kasep lhan, nangho maikoh tah a kasep keh jengin ahi. Chujouvin keiman masanga kabol ngai bang bangin, ni 40 jan 40 sungin Pakai angsunga bohkhumin kataotao jeng tai. Hichea chun keiman an jong kanepon, twi jong kadonpoi. Nanghon Pakai phinlung hangna dinga ama mitmu changtah a thilse nabolbol jeng uva, chonset chujat nabol jeh uva kabol ahi. Ijeh inem itile, nangho suhmang jeng dinga agotna, nangho douna Pakai alunghana, alunglhai lou helna, savevua um jengpi chu kagin ana hi. Hijeh chun hiche pet jeng jong chun Pakaiyin kataona ana ngai nalaije. Pakai chu Aaron chunga alunghang behseh jengin, ama chu suhmang jeng din agotai. Hijeh chun hiche pet hin Aaron din jong kataotao jengin ahi. Chutah chun keiman jong chonset lona thil kisemthu chu kalan, bongnou lim nasemthu u chu meijin kagou nemin, kaheh ngimngimin, vutdi tobang ahi kahsen sumhei jin kagoigoi jengin, Chuin vutdi banga kagoidi sa chu molsanga kona hung longdoh vadung laiya kalehlut soh tan ahi. Taberah le Massah, chule Kibroth Hattaavah mun dung jenga jong chun, nanghon Pakai naphin uvin nalungsat sah tauve. Kadesh Barnea kona Pakaiyin nangho nasol uva, hitia asei a, kaltou vun lang kin nangho kapeh nau gam khu galo uvin lang gachen pha tauvin, tia asei jong chun nanghon Pakai na Pathen u thupeh dounan thil nabol uvin, Pakai chu tah jong natahsan pouvin, athusei ogin jeng nangaipeh pouvin ahi. Hiti hin keiman nangho kahet niuva pat nangho hi Pakai dou mahmah in nachon chon jeng uve. Hiche jeh chun kei jong Pakaiyin nangho hi kasuhmang ding ahitai, tia asei jeh in, ni 40 jan 40 sungin Pakai angsunga bohkhup in katao tao jengin ahi. Hichea katao chun, keiman Pakai henga kaseijin, O Pakai Pathen, suhmang din gel hih helin namite, nangma goulou mite, nangman nalitna a nalhatdamsa mite, ban thahatna patna Egypt gamsunga kona nahin puidohsa mite hi, nangma dinga lhacha ho Abraham, Isaac chule Jacob chu geldoh jing jengin, hiche mite louchalna le agitlounau chule achonsetnau hi iman gelpeh da tan. Achuti louva ahile, nangman keiho neihin puilutnau gamsunga mite hin, Pakaiyin ateppehna gamsunga amaho hi ahin puilut jou lou jeh ahitai. Chujongle Pakaiyin amaho hi ahotbol jeh a, gamthip noiya thi gamsah dinga ahin puidoh ahibouve, tia asei diu ahi. Amaho hi nangma mite mong mong lah ahiuvin, nangma goulou mite ahiuve. Nangin nathahat nasatah le naban tha kilhungdoh thoa nahin puidoh sala ahi ngal uvin kati. Hiche pet chun Pakaiyin kei jah a ana seijin, amasa a tobang bang songpheng ni suijin lang, chule molsang chunga khun hung kaltouvin lang, chujongle thinglan thingkong khat semin, chule nangma nasuhkehsa songpheng masa teni chunga kisunsa thu ho chu keiman tua songpheng teni chunga hin sundoh kit ingting, chujou tengle nangman thingkong sunga nakhum ding ahi, eina ti. Hijeh chun ken jong thinggai thing kalan, thingkong khat kasemin, chuin songpheng ni jong kasuijin, amasa a tobang bangin kasuijin, chule asongpheng teni chu kakhut a kachoijin, molsang chunga kakaltou tai. Hichun Pakaiyin amasa kisun tobang bangin songpheng teni chunga chun asundoh in ahi. Athu kisun ho chu khoppi len kikhop nikhoa, molsang chunga meikong san laiya Pakaiyin nangho jah a ana seisa thusom kipe chengse chu ana hi. Pakaiyin hicheng thu kisun ho hi keima eipe tan ahi. Chujouvin kei jong kakiheijin, molsang chunga konin kahung kumsoh paipaijin, kasemsa thingkong sunga chun songpheng teni chu kakoi tai. Pakaiyin keima eithupeh bang bangin asongpheng teni chu thingkong sunga aum lhon tai. Israel chate chu Beeroth kiti laiya, Bene Jaakan laiya konin Moserah geijin akitol kit tauve. Hikoma hin Aaron athitan, hijeh chun ama hikoma hin avui tauve. Achapa Eleazar chu Aaron khelin thempun apang paipai tan ahi. Hikoma kon hin Gudgodah geijin akitol pai kit uvin, Gudgodah a konin Jotbathah geijin kitol pai jouvin ahile, Jotbathah kiti laiya hi twidung thalhinna gam khat ana hi. Hiche lai hin Pakaiyin Levi phung hi achombeh in ana khendoh tan, Pakai kitepna thingkong pole ding, tulaiya banga hi Pakai angsunga ding jing le akin bol jing jing din ana khendoh tai. Ama min phattheiboh dingin ana koijin ahi. Hiche jeh chun Levi hin asopite lah a chan jong aneipon, goulo ding jong aneipoi. Pakai na Pathen in ama jah a nasei bangin Levi goulo chu Pakai hi ahi jenge. Amasa a bangin molsang a chun keima ni 40, jan 40 kani chungin katham tai. Hichea hin jong Pakaiyin kei taona ana ngai kit tan. Hijeh chun nangma nasuhmang nom tapoi. Chujongle Pakaiyin kei jah a aseijin, kipatdoh inlang, mipi lamkai kit in, nakholjin ban u jop kit tan. Hitia hi keiman amaho pu le pate peh dinga kakihatsel nasa gamsunga alut uva chenna anei theina diuvin, tin eiseipeh tai. Chuti ahijeh chun tua hi, vo Israel, Pakai na Pathen in nanga kona angeh khoh pentah chu ipi ham? Pakai na Pathen nagin jinga, chule ama lamlhah tina najui le a navale ding, ama nangailut a, Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi le nahinkho pumpia najen le ding. Tunia nangma phattheina dia keiman nang kathupeh son, Pakai chonna dan jouse le ama thupeh chengse nit ding hi hilou ham? Ven, van le van jouse, vanjing jong, leiset le asunga thil um jouse jong hi aboncha Pakai na Pathen a jeng ahibouve. Ahivangin Pakaiyin napu napate chunga atumbeh a lungsetna ana neijin, amaho ahin, aban uva ason achilhah jouseu ahin ana lhengdoh tan, achung chon deh in tulaiya ahibang hin nangho hi mitin chunga nalhengdoh jeng uvin ahi. Hijeh chun nalungthim sung u chep kitan cheh uvin lang, louchal bol kit tahih hel uvin. Ijeh inem itile Pakai na Pathen u hi Pathen jouse Pathen ahin, Pakai jouse Pakai, nasatah, thahat tah, tijat umtah Pathen ahin, langneina jong neilou, nehguh jong kilah lou ahi. Aman chaga paloute le meithai ho din thu adih dih chan atanpeh jin, khopem jong alungset jin, an neh ding le ponsil ding ape jin ahi. Hijeh chun nanghon jong khopem mi lungset uvin lang hiuvin. Ajeh chun nangho jeng jong Egypt gamsunga khopemsa nahiuve. Nangin vang Pakai na Pathen chu ging jingin lang, ama jen len lang, chule kolchah jing jengin, chujongle ama min jenga bou nakitep ding ahi. Nangin navahchoi ding chu ama bou ahin, ama hi nangma Pathen ahi. Namit tenin amusa hiche thil nasatah tah le tijat umtah tah ho boldoh a jong ama ahije. Napu napate chu mihing 70 bou Egypt gama ana chesuh ahiuvin, tunla Pakai na Pathen in napunsah ben, mihon tamtah nason, vana ahsite jat naphahsah hel jeng tai. Nangin Pakai na Pathen nangailutna, ama thusei lhahna chengse le achonna dan jouse jong, achondan jouse jong, chule thupeh jouse jong aboncha phat tina nanit jing jeng ding ahi. Tunia hi amu khalou lai nachateu henga thusei kahilou jeh in, nanghon kathusei hi melchih jing uvin lang, Pakai na Pathen mi tuhgahna, ama alet dan, aban thahat tah le aban jang hung kilhungdoh sa chu geltoh jing jeng uvin. Aman melchihna chujat aboldoh le, Egypt gamsunga Pharaoh lengpa le agam mite jouse henga athilbol chengse pi jong chu geldoh jingun. Chujongle Egypt mite sepai galsat ho chu itobanga i alo a, asakol jouseu le kangtalai jouseu i alo hitam? Amaho hin nangho nung ahin del uva chu, Pakaiyin itobanga amaho hi twikhanglen san twipi chu ana chupsah hitam? Tulaiya banga hi itobang loma Pakaiyin Egypt mite chu ana suhmang hitam? Chule hikom mun nahung lhun kahseuva, gamthip lai najot laiseuva, Pakaiyin ipi ipi ana boldoh hija hitam? Chujongle Reuben chapa Eliab chapate ni Dathan le Abiram jong chu i ana lo hitam? Hichea chu itobang tah a melse a leiset hung kamka jenga, amani le a insung mite lhon jouse, aponbuh geigei lhon ahin, Israel chate chujat lah a, amani kilhonpi gancha hing chujat chu iti kidana kidanga avallhum jeng ham, melchih jingun. Ajeh chu nanghon namit tah uvin Pakaiyin aboldohsa athilbol chu namu tauve. Tuni nikhoa keiman nangho kathupeh hijat hi aboncha nanit jing jeng diu ahi. Chuti henlang hile nangho nathao hatdoh thei jintin, agamsunga lut dinga Jordan galkaiya najotnau gamsung a nalut thei uva, chen jong nachen pha thei diu ahi. Chujongle Pakaiyin napu napateu le amaho bana ason achilhah jouseu peh dinga akihahsel nasa gamsung, bongnoi le khoiju lonna gamsunga chu nahinkho sot thei ding ahije. Ijeh inem itile agamsung chen pha dinga najot lut ding gam hi nangho hung potdohna Egypt gamsung tobang ahipoi. Egypt gamsunga chu honlei, anchelei kibolna banga nangin muchi natu teng jongle nakeng napat jenga twi nachap dim dim ana hi. Amavang agamsunga chenga nachenau gam hi thinglhang le phaicham kikahse chet ahin, vana hung lha gotwi ning jeng junga akimu ji ahi. Hiche gam hi Pakai na Pathen in akhohsahna gam ahin, kum kipatna patnin kum kichai geiyin jong hiche gam leiset chung hi Pakai na Pathen in avel hing jing jingin ahi. Nanghon jong tunia nangho kathupeh hijatpi hi athu nangai uva, Pakai na Pathen u chu nangailut uva, nalungthim pumpi le nahinkho pumpia ama najen uva ahile, keiman aphatcha nangho gamsunga gotwi kajuhsah a, go masa le go nukhah kajuhsah cheh ding ahin, chutengle nangman nachang jong, nalengpi thei jong, nathaotwi jong nakikhoptup jing jeng thei ding ahitai. Chujongle keiman nabong hon ganchate dinga nalou jao dunga hamhing kapousah ding, nangma jengin jong an navava a naneh ding ahije. Nangho le nangho kichih thei uvin, achuti louva ahile nalungthim uvin nalhem lhauvin tin, nakihei mang jeng uva, pathen chom chom lim kisem thu ho chu najen le diu, hiche ho chu chibai naboh jeng thei u ahi. Chuti henlang hile, nangho dounan Pakai lunghanna hung deu jah jeng get intin, hijeh a chu aman vanmun jouse asin bing ding, chutengle gotwi hung lha louva um ding, lou ma jengin jong aga asodoh sah thei lou hel ding ahin, hiche phat chule Pakaiyin nangho napehnau gamsung, gam phatah a kona jong hi hetman lou hela namanthah jeng thei u ahije. Hijeh a chu nanghon keima thusei hijat hi nalungthim sung uva nachensah uva, nahinkho sung uva nachin jing jeng diu, nakhut uva jong melchihna banga nasomlhop jing jeng uva, namit teni kikah nachalpanga jong maidal banga nakhai jing jeng ding ahi. Chujongle nanghon aboncha hi nachate nahil uva, insunga natou thim pet hihen lang, lampi najot pet hihen, nalup pet jenga hita henlang, chule nahung thodoh teng hijongle thupeh hijatpi hi naseipeh peh jeng ding dol ahi. Nangman thupeh hijatpi hi na inpi kotpi khom dung jouse le nakelkot dung jousea jong najih suh hel ding ahi. Chuti henlang hile Pakaiyin napu napateu peh dinga kihahsel nasa gamsunga chu nangho hin nikho le nachateu hin nikho jong akoibe cheh cheh ding, leiset chunga van akidal lai sungsea nalo thei dingu ahi. Ijeh inem itile, keiman nangho kathupeh chengseu hi boldoh teitei ding nachih thei uva, Pakai na Pathen u nangailut jing jeng uva, ama lam lhah lhah a nache uva, chule ama jeng nakolchah jing thei uva ahile, Pakaiyin nangho masanga namtin vaipi hijat pi hi delmang jeng intin, chutengle nanghon jong nangho sang sanga gamchenga nasa jojo le thahat jojo namtin vaipi hijat hi nadelmang uva, aneilou naso diu ahije. Nakengphanga nachotpha namun tin chu nangho gam hijeng ding ahi. Nangho gamgi chu gamthip lai le Lebanon a hung kipat luipi dung, Euphrates vadunga hung kipat peh chun nilhum lam twikhanglen chan gei a hung hipeh jengin ahi. Mihem koimachan jong nangho nakidintepi joulou hel diu. Aman nangho nathutep bangbang uva Pakai na Pathen in jong najotpa diu gamtina mite chunga nangho ginna le kichatna akoisuh hel ding ahi. Ven, tuni hin keiman nangho masanga phattheina jong, gaosapna jong kakoipeh cheh uve. Tunia keiman nangho kathupeh, Pakai na Pathen u thupeh chengse chu nanit uva, athua nanun uva ahile phatthei chan nahintin, amavang tuni nikhoa keiman nangho kathupeh, Pakai na Pathen u thupeh chengse hi ngailouva, hichea kona hi nakiheimang uva, nahettoh louvu Pathen lim kisemthu ho nunga nakiheijuva ahile, nangho dinga gaosap nachan khah lo diu ahi. Acheng dia najotnau gamsung hi Pakai na Pathen in nangma nahin puilut tengle Gerizim molsang chunga phattheina nasemdoh a, chule Ebal molsang chunga gaosapna nadalhah ding ahi. Hiche molsang teni hi Jordan vadung gal lam, nisa lhahsuhna nilhum lang lampi, Arabah gamsunga cheng Canaan mite gamsung, Gilgal toh kigaldot lai, Moreh a gangpi thingphung koma chu um ahilou ham? Ijeh inem itile Pakai na Pathen in nangho napehsau gamsunga galutna agacheng dinga nangho Jordan vadung nagalkai diu ahin. Hiche gamsung chu nalo uva, asunga khu nachen tengule, tuni nikhoa keiman nangho kakoipeh chonna dan jouse le chondan jouse hi natohdoh theina diuva nangho nachih thei diu ahije. Leiset chunga nachen laiseuva nahinkho lhum keijuva, Pakai napu napate Pathen in nachenna dinga napeh gamsunga nanghon nanit jingjing diu chonna dan jouse le thupeh chengse chu hicheng hi ahi. Nanghon agam nalahpeh uva, gam neilou naso diu namtin vaipite chenna Pathen lim semthu ahouna mun jouseu, molsang chung dung hihen lang, thinglhang dung hijongle, thing nadum noi dung hijeng jongle, nasuhbei hel dingu ahije. Hitobanga chu nanghon amaicham jouseu nasuhchim suh hel uva, adoikhom jouseu navohchip hel diu. Asherim milim ahouvu jong chu meiya nahalvampeh diu ahi. Chujongle amahon Pathen semthu, doilim kisem kilhajol chengse jong chu nakaldoh soh keijuva, ahounau mun jeng jong chu amin nasuhbei hel diu ahije. Hitobanga hi Pakai na Pathen u nabol theilou hel diu ahi. Amavang Pakai na Pathen uvin nangho phung lah a ahin lhendoh ding mun, ama min chensahna ding le aman chenna anei ding mun nanghon naholdoh teitei diu ahibouve. Hikoma chu nangho nache uva, hilaiya chu nangho pumgo thilto hihen lang, nakilhainau gantha hijongle natohdoh diu, nahopsom chengseu hihen lang, nathilto diu dang hijongle, deichoma nathilto hihen lang, chule nabongnou peng masau hihen, chutengle nakelngoi hon lah uva, apeng masa nato diu hijongle, nahin choilut cheh diu ahi. Hikom laiya chu nanghon Pakai na Pathen u angsunga thilto naneh uva nakipa diu, nakhut uva thil natohdoh chengseu jal a nathangvah diu ahi. Nangho nahiuvin, na insung miteu ahin, Pakai na Pathen in nangma phatthei naboh jal a nathangvah ding ahije. Tunia eihon hi koma ithilbol bang uva hi, nanghon hitobang hi aboncha nabol lou diu ahi. Hitia hi mihem jousen ama ama mitmua adih ahisah chu abol louhel ding ahibouve. Ijeh inem itile Pakai na Pathen uvin napeh nau gam goulona kicholdo muna chun nangho nahung lhung hih laijuvin ahi. Ahin tuhin nangho Jordan vadung galkai ding kon nahiu ahitan. Pakai na Pathen uvin nangho napeh nau gam sunga chenga goulou a nei ding kon nahitauve. Pakaiyin nakimvel dung uva melmate jousea konin nakicholdo sah uvin tin, chutengle nangho jong lungmong tah a nachen diu ahije. Pakai na Pathen uvin ama min chensahna ding ina alhendohna muna chu nanghon keima thupeh a kasei jouse nahin choilut diu ahi. Hiche ho hi napumgo thilto jouseu le nakilheinau gantha chengse toh nahopsom jouseu le thilto ding nahin choi chengseu ahin, chujongle Pakai a nakithenso nau thenso thilto a nato chengse chutoh ahi. Hikoma chu Pakai na Pathen u angsunga nakipauva, nangho hiuvin lang, nachapateu hihen, nachanu jouseu hihen, nasoh pasal jouse le nasoh numei jouse hijongle nakipa cheh diu ahi. Chujongle nakhopi uva chenga Levi mi jong chun nangho chan neikhom hih henlang, gou nalokhompi louvu hijongle nakipapi diu ahije. Nangman namu phahna mun tina pumgo thilto nato nom chu namoh toto jeng louhel nadin kichih theijin. Amavang hoi komkom hijongle Pakaiyin adeilhen naphung mite lah a phung khat penpen a chu nangin napumgo thilto ding nato a, hikoma chu bou keiman nang kathupeh jong hi naboldoh ding ahibouve. Ahoi hita jongle Pakai na Pathen in nangma phatthei nabohna, nangin nadeidei chu ipi sa hijongle nakhopi sung dung jousea natha a naneh thei cheh ahinai. Athen le athen lou aboh dungjuiya nalhenna, sapeng hihen lang sakhipi hijongle naneh thei cheh ahi. Athisan vang naneh thei louhel diu, tola twi nasunlhah banga nasunlhah diu ahi. Nangin nakhopi sung dung poupou a naneh jeng thei lou ding thilto chu nachang hop som ahin, nalengpi twi hop som ahin, nathao twi hop som ahin, nagancha hon lah a hihen, nakelngoi hon lah a hijongle apeng masa jouse chu ahin, nakithensona thenso thilto chengse jong hiding, deichoma nathilto jouse jong ahin, chule ipi ipi hijeng ta jongle nahin choi a nato thilto tapou chu ahi jenge. Thilto hijat hi aboncha Pakai na Pathen in adeilhenna mun, hiche Pakai na Pathen angsunga chu naneh thei ding joh ahin, hikoma chu nang nahin, nachapa le nachanu ahin, nasoh pasal le nasoh numei ahin, chule nakhopi sung dunga cheng Levi jong ahin, naneh thei cheh diu ahi. Nangma nakhut a natohdoh nathilbol jouse chungchanga chu Pakai na Pathen angsunga kipana nanei ding ahije. Nagam sunga nachen laisea Levi mi hi nasuhmil louhel nadin kichih theijin. Pakai na Pathen in nagamgi akehlena, akitepna banga abol phat le, ijemtia nangman sa kaneh nome tia nasei a ahijongle, chutobanga sangai giuva naum jeh a chu nangin nadei jat jat naneh jeng ding ahije. Ijemtia Pakai na Pathen in adeilhenna mun, ama min chensahna dinga adei lai chu nang dia agamlat behseh jenga ahile, keiman nangma thu kapeh banga, Pakaiyin nang napehsa nagancha hon a hihen lang, nakelngoi hon lah a hijongle, gancha khat penpen nakitha thei ahin, hiche hi nangma nadei jat jat na, nangma khopi sung dunga naneh den thei ahije. Sapeng le sakhipi akineh thei banga, nangin nasatha chu naneh thei ahi. Mi aboh hihen atheng ahile kibang banga aneh thei ding ahije. Athisan puma naneh tha louna dingin vang kichih thei jin. Ijeh inem itile thisan hi hinna ahin. Hijeh a chu nangman hiche hinna hi tahsa toh naneh tha louhel ding ahije. Thisan chu naneh louhel ding, tola twi kisunglha tobanga nasunlhah jeng ding ahi. Nangman thisan hi naneh louhel ding ahi. Hitobanga adih hi Pakai mitmua naboldoh teng, nang le nangma bana nachate dinga jong thilpha sohdoh a phatna hung hidoh thei ding ahi. Amavang nangin nakoi thil thengse le thinsona thilto nathinsosa chu nakichoi a, hoilai hile Pakaiyin adeilhenna lailai a nache ding ahije. Chujongle nangman pumgo thilto a natodoh ding chu natodoh a, Pakai na Pathen maicham chunga atahsa le athisan nagatodoh ding. Hiche nakilhaina gantha thisan hi Pakai na Pathen maicham chunga kisunglha ding ahin, atahsa vang hi nethei nante. Keiman nang kathupeh chengse hi khohsah jingjeng nadingin chingthei jin. Hitia hi nangman Pakai na Pathen mitmua apha le adih chu nabol tengle, nang le nangma bana nachate dinga a-itih chan geiya dia thilpha soh jingjeng thei ding ahi. Pakai na Pathen in namasanga namtin vaipi hijat hi asuhgam a, nangman jong agamsung lahpeh dinga najotlut hi nalahpeh a, gam neilou naso a, chule amaho gamsunga nachen teng, nangma masanga amaho akisuhbei banga hi nakisuhmang louna din, amaho nung najui lou din kichih thei jin. Amaho milim doi pathen lim asemthu u thudol jong hi nakhol lele a hitia nasei a, hiche namtin vaipi ho hin amilim doi pathen lim semthu u hi itobanga ana jen jiu hi a, ken jong amaho bol banga kabol thei lou ding ham, tia nasei louna din chingthei jin. Nangin vang Pakai na Pathen koma hitobanga nabol thei louhel ding ahi. Ijeh inem itile hiche mite hin Pakai dinga thet um tahtah thil jeng, amaho milim doi pathen lim asemthu u henga ana bol uvin, hitobang hin achapateu le achanuteu jong hiche milim doi pathen lim asemthu chengseu ding chun meiya ana go vamvam jeng uvin ahi. Ipi ipi hijeng jongle keiman nangho kathupeh tapou hi naboldoh theina diuvin chingthei jun. Hichea kona hi nangman nalahdoh thei lou ding, be jong nabelap thei louhel ding ahi. Nangho lah a hi themgao khat tou hung umdoh tahen lang, ahilouleh mangsana kicheh thim khat in mang hin nei hen. Hitobang mi chun nangma melchihna ham, kidang tah thil datmo um khat vetsah jeng ta jongle, chujongle aman nangma jah a naseisa thil chu hung jong hung guilhung tahbeh jeng hen. Ama hin hitin sei hen, eihon pathen lim kisemthu ho nungjui taute. Hiche ho khu gajen le tau hite, tin sei jeng hen lang, nangman la hitobang hi nahet khah lou thil hile, nangman hitobang themgao ahilouleh mangsan thempa nung hi najui a, athusei jouse hi nangai lou ding ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen in nangho napatep uva, nangho hin Pakai na Pathen u hi nalungthim pumpia, nahinkho pumpia, nangailut mongmong hinam ti ahetdoh nom ahibouve. Nanghon Pakai na Pathen u nung nung najui uva, ama jeng nagin diu, athupeh jouse nanit uva, ama thusei ogin nangai jingjeng diu, chule ama bou najen le uva, nakolchah jingjeng diu ahije. Ahin hitobang themgao ahilouleh mangsan them mi vang hi thadoh jeng ding ahibouve. Ijeh inem itile hitobang mi hin Pakai na Pathen dou mahmah nabolna ding jeng nahil uvin ahi. Hiche Pathen hin Egypt gama kona nangho nahin puidoh uva, kihenna in a kona nahin lhatdoh sau ahi. Hitia hi bol a Pakai na Pathen in nachenna dinga nathupehsa lampia kona nangma kihei mangsah ding nagot ji ahije. Hijeh a nangman nalah a kona thilse hi nasuhtheng ding angaije. Ijemtia nanu chapa nasopipa mong ham, nachapa ham, nachanu ham, nakiangkoipi najinu ham ahilou jongle, nahinkho kijoppi mong mong tobang nagol ngaitah khat hamin jong guhthim cha najol a hitia asei a. Eiho cheu hitin Pathen lim kisem thu ho khu gajan le taute ati a, nangman nahet khah louhel milim ho koma che dinga natem a, nakimvel dunga cheng mitin vaipi ho Pathen lim sem thu ho hou dia puimang ding nagotna ahile, hitobang thil chu nangma komcha um hihen lang, ahiloule nanga kona gamla tah a um hitahen. Vannoi leiset mong langkhat a kona alangkhat geiya um hijongle, hitobang mi thusei a chu nangma nanun louhel ding, thu jeng jong nangaipeh lou ding, namit vet jenga jong nadipdampi lou ding, hinghoi dia jong nagotna, athemmona selmangpeh dia nabol louhel ding ahi. Nangman ama chu natha teitei ding, ama thana dinga nangman achunga khut nalap masah pen ding, chujou tengle midangin jong akhut alha cheh diu ahi. Nangin ama hi songa naselih hel ding ahije. Ijeh inem itile, aman Egypt gama kona nahin puidoh pa, kihenna ina kona nahin puidoh pa Pakai na Pathen henga kona napuidoh a, napuimang got ahije. Hijeh chun Israel pumpin ngaijuvin lang, kichatnan neijuvin, nalah uva hitobang gitlouna hi bol kit din gel hih hel uvin. Pakai na Pathen in nachenna dinga napehsa khopi sung dung khat a kisei najah khah a, hitia hi akisei ja, nangho lah a kon hin mi lungneo phabep avah mang uvin, khopi sunga cheng mite jong phabep apuimang uvin, hitin asei juve. Eiho cheu hitin, Pathen lim kisem thu ho gajan le tau hite, tia asei uva, nanghon nahet khah louhel u milim hou ding agot uva ahile, nangman phatecha kholtohna nanei ja, naphotchet sohkeiya kichen tah le lim gehcha nadoh ding, chule hichea vetan, itobang thu kisei hi adih ahi khah poupouva, thetnom tahtah thil ho hi nangho lah a ahung kipohlut khah tah a ahile, nangman hiche khopi sunga cheng mite chu chemjama natha gam hel a, asunga um jouse nasuhbei hel jeng ding, gancha jouse jong chemjama nasat lihlih jeng ding ahitai. Chule nangman akhopi sunga thilkeu thang jouse chu kholai kimtah a nakhop khom a, akhopi le athilkeu thang kichom khom jouse chu meiya nahal vam hel a, Pakai na Pathen henga aboncha apumpia chu pumgo thilto a nago vam hel ding ahije. Akhopi chu a itih geiya jong khogema kisong den ding, kithahsah phat kit louhel ding ahitai. Kithoina, kimangsa thil ho khat na khat cha jong natham khah thei louhel ding ahi. Chuti henlang hile, Pakaiyin alunghan diu Jeju chu tolmang jeng intin, nangma nahepi thei a, nachunga navou jang natpi thei ding, napu napate henga akihahselna tobanga nangma napunsah thei ding ahije. Nangman Pakai na Pathen thusei ogin najah a, tunia keiman nang kathupeh chengse jong hi aboncha nanit soh hel a, Pakai na Pathen mitmua adih jeng nabol a ahile, hiti hi um ding ahi. Nangho Pakai na Pathen u chate nahiuvin, hijeh a chu mithi dinga thi-opna nangho le nangho nakimavo vo uva, chujongle nachalsam nakivotol thei louhel diu ahije. Ijeh inem itile nang hi Pakai na Pathen dinga nam mite nahin, leiset chunga cheng mitin vaipi hijat lah a hi Pakaiyin nang hi ama goulou, ama a ding mong monga nalhendohsa ahije. Nangman thil thet um poupou naneh louhel ding ahije. Nanghon naneh thei diu ganhing chu hicheng hi ahi. Bongchal ho ahin, kelngoite ahin, kelchate ahin, sakhipi jouse ahin, sapeng ho ahin, sakhichal ho ahin, gamkelcha ahin, gamloi ho ahin, sangaite ahin, lhanggam kelngoite ahiuvin, sa atin kikhen a, atin nia kikah a, chule anehsa idoh kit a, anuloh lhai tapou chu salah a nangho naneh thei cheh diu ahi. Hijongle anehsa an idoh kit a, anuloh lhai hihen lang, atin kikhen jongle, hicheng hi naneh thei lou diu ahi. Sangong sang ho, talep te, ailai ho, hicheng hin anehsa a idoh kit a, anuloh alhaina avangin, atin akikah hih uvin. Hijeh a hi nangho dia boncha aboh jeng ahiuve. Chule vohcha jong hi atin akikat vangin, ama hin anuloh alhai lou jeh hin, nangho dinga aboh ahi bouve. Hijeh a hi nanghon atahsa naneh lou hel diu, athi ho jong khu along natoh khah lou hel diu ahije. Twi lah a hing ganhing lah a nanghon hicheng hi naneh thei diu ahi. Alhaphe nei sese le alip nei sese chu naneh thei cheh dingu ahi. Ipi nga hijeng jongle alhaphe le alip bei sese chu nanghon naneh thei lou diu ahi. Hitobang hi nangho dia aboh ahi bouve. Vachate aboncha naneh thei diu ahin, hijongle nanghon naneh thei lou diu chu hiche ho hi ahiuve. Muvanlaite, muthong ho, mungagar ho jong ahin, mubongte, mupoupou, amaho toh kilimlo jouse jong, va-ah jouse le amaho toh kilimlo chengse jong, vangong sangte ahin, vabah ho ahin, twi vakhu ahin, muvanlai lhem ho ahin, amaho toh kilimlo chengse jong ahin, simbu changlit ho le simbupi ho ahiuvin, twi ah ahin, vatot kamkabah ho ahin, muthong lhem ahin, vatot mukon ahin, twi lungva ahin, twi vakang ho le amaho toh kilimlo jouse ahin, sel ehva le bah jouse jong ahi. Chule ganhing akeng nei, alhah a leng thei jouse, nangho dinga aboh jeng jeng ahiuvin, hiche tobang hi neh thei ahipouve. Alhaving nei hijongle atheng ho vang hi naneh thei diu ahi nai. Ipi ganhing hijongle ama chama moh thi a thi tabou chu nanghon naneh thei lou hel diu ahin, nakhopi sunga hung vahlutsa, kelkot kallhahsa, kholgam mi aum a ahile, ama chu napeh thei ahi. Ajeh chu aman neh jong aneh thei mai ahi. Ahilou jongle gamchom mi henga najohdoh thei jong ahi. Ajeh chu Pakai na Pathen dinga nangma hi namtheng mite nahiu ahije. Nangman gancha nou kithatsa chu api noitwi ja nahon thei lou hel ding ahi. Kumseh kumsima nalouma soh aga jatna kona nangman namuchi tu jousea hopsom nate teitei ding ahi. Chule Pakai na Pathen angsung, aman amin chensahna dia adeilhen muna, nangin nachang hopsom, nalengpi twi hopsom, nathao twi hopsom, nabong nou peng masa le nakelngoi nou peng masa, naneh a nadon thei ahi. Hitobanga hi phatseh a Pakai na Pathen ginje nakihil them ding ahi. Alampi agamlat behseh jenga Pakai na Pathen in phatthei nabohna hopsom chu nahin polut jou hih a, Pakai na Pathen in amin chenna dia adeilhen mun hi nang dia gamlat behseh tah jongle, nangman hopsom thil jouse chu suma najohdoh a, asuma chu nakhut a achuna nakichoi ding, Pakai na Pathen in adeilhen muna chu nache a. Hikoma chu nangin nadeidei nakichoh a, bongchal ho ahin, kelngoi ho ahin, lengpi twi hihen, khamna thei don ding hijongle, nalor sungin aduchat chat chu nakichoh a, hikoma chu Pakai na Pathen angsunga naneh a nakipa ding, nangma jong, na insung mite jong nakipa khom cheh diu ahije. Chujongle nakholen dunga cheng Levi mi jong chu nasuhmil thei lou hel ding ahi. Ijeh inem itile ama hin nang bangin chan jong aneipon, goulo ding jong aneipoi. Kum thum alhin phat phat le nangman hiche kum sunga chu nalhosoh hopsom aboncha nahin poh jia, nakholen sung dunga nakhol ding ahi. Nangma tuchan neikhom theilou, gou jong nalokhompi theilou, Levi mi le kholjin mi, chaga paloute, meithai ho, abonchan nakholen sung dunga um jouse, hung uva ahung neh diu ahin, vasetna aneh cheh diu ahije. Chutile nakhutna, natohna chana Pakai na Pathen in phatthei naboh ding ahi. Kum sagi lhin kum kum le nangman kilhadohna nabol jiji ding ahi. Chule kilhadoh ding dol chu hiti ding ahi. Koi hile aheng akoma thil batna kilah jeh a, a-i khat khat henpeh jousen alhadoh peh ding ahi. Pakai mi lhadohna akiphondoh tah a chu, aheng akom asopipa kona akan jong alah thei lou ding, apehdoh ding ahi. Kholgam mi chunga vang nangman akan nalah thei ahinai. Nasopi thil ipi hijongle, nakhutna nahenpeh chan chu namoh lhadoh peh jeng ding ahibouve. Nangho lah a mi vaicha aum thei louna dinga chuti ding ahi. Ajeh chu Pakai na Pathen in nagou lo ding le chenna dinga napeh nagam sunga chu Pakaiyin nangma nasatah a phatthei naboh ding ahi. Nangin Pakai na Pathen thusei ogin nangaithem poupouva, tunia keiman nang kathupeh hiche thupeh tohdohna dinga nachih thei poupouva ahile, chuti ding ahije. Ijeh inem itile Pakai na Pathen in nathutepsa bang banga phatthei naboh ding ahin, hijeh a chu nangman namtin vaipi thil nabatsah ding, nangman batna thil nalah lou ding ahitai. Chujongle namtin vaipi tamtah chunga nangma navaihom ding ahin, amaho vang nang chunga vaihom lou ding ahiuve. Nalah a chu Pakai na Pathen in nangma napeh nagam sunga nakholen kho khat touva nasopi mi vaicha khat tou aum khah tah ahile, nangin nakhut nakikhoi tuma imacha pelouva nasopipa dinga nalungthim natahsah louhel ding ahi. Amavang nakhut nalhandoh a, ipi ipi hijeng jongle aman angaichat chan chu thalhingsetna nangman napeh ding ahije. Chingthei jin, achutilouva ahile, nangma lungthim jenga jong lungneona hung lut khantin, hitia nasei ding, kum sagi lhin kum kilhadohna kum chu ahung naitai, natia, nangma nasopi vaichapa chu namitthim a imacha jong napeh nom lou ding. Chutengle ama chu Pakai henga nang dounan hung kap jah jeng tale, hichu nang dinga chonset hiding ahije. Nangin ama chu mohpeh a napeh jeng ding, thil napeh tengle nalungthim ama chunga vetsetna naneisah louhel ding. Ipi jeh inem itile, hitia hi nabol a ahile, nangman nakhut a nabol chan chu ipi hijeng jongle Pakai na Pathen in phatthei naboh peh ding ahi. Ajeh chu gamsunga hi mi vaicha genthei jin bei ti anei louhel ding ahi. Hijeh a chu keiman nangma thu kapeh nahi, nakhut pomtah a thil nanei chu nasopi napeh a, angaite napeh ding, mi vaichate napeh cheh ding, gamsunga um jouse chu napeh ding ahi. Nahenga nasopi Hebrew mi ahung kijoh a ahile, pasal hihen lang numei hijongle, kum gup sunga aman nangma kin abol ding ahin, kum sagi lhin kum vangle nangin ama chu nanga kona nachamlhatsah a nasoldoh ding ahitai. Chule nahenga kona nasoldoh tengle nangin ama chu nakoma akhut goh kiuva nasoldoh ding ahipoi. Nangin nakelngoi hon lah a peh ding hihen lang, nachangphol a kona chang napeh ding lom hile, chule nalengpi twichil namuna kona napeh ding dol hijeng jongle, hongphal tah a napeh a nasoldoh ding ahi. Pakai na Pathen in nangma phatthei nabohna bang banga nangin ama chu napeh ding ahije. Egypt gamsunga chun nangma soh a pangsa nahin, Pakai na Pathen in nahin lhatdohsa anahi, ti nageldoh jing jeng ding ahi. Hijeh a chu keiman tunia hiche thupeh hi kapeh nahije. Amavang nasohvul chun nang jah a asei a, kei vang nahenga konin potdoh ponge, tia asei jeng tah a, nang toh kilungset tah a naum jeh a, aman nang le na insung mite alungset den jeng le, nangman thih tul khat nalah a, kotpi sung lama abil navivang peh ding. Chutengle ama chu nang dinga a-itih chan geiya akihena um jing jeng ding ahitai. Nasohpa jong chutobang ma a nabol ding ahije. Nangin nakoma kona ama napotdoh sah ding, chamlhat napeh ding chu nang dia hahsa lou dinga kilom ahi. Ajeh chu aman kum 6 sunga soh thalah kipe jat akeh mana nang kin ana bolsa ahitai. Hitobanga nabola ahile, Pakai na Pathen in natohna jousea nangma phatthei naboh ding ahi. Nabong hon le nakelngoi hon lah a apeng masa jouse, achal tapou chu Pakai na Pathen dinga nathenso a napehdoh ding ahi. Nabong apeng masa jouse chu natohna naman theilou ding, nakelngoi peng masa jouse jong amul nakivo theilou ding ahi. Hiche ho hi nangma nahin na insung mite ahiuvin, kumseh le Pakaiyin adeilhenna muna chu Pakai na Pathen angsunga naneh diu ahi. Amavang agancha chun ati chunga nolna khat tou anei khah a, amitcho ham, a-elbai ham, itobang ham khat nolna theitah auma ahile, hitobang chu nangin Pakai na Pathen henga kilhaina naman louhel ding ahibouve. Hitobang gancha chu nangma khulen sung dunga nakihen den ding ahitai. Sapeng le sakhipi tobang banga chu abuh in jong, atheng in jong aneh thei cheh ding dol ahitai. Nangman athisan chu bou naneh thei louhel ding ahin, twi kisunglha tobanga tola athisan chu namoh sunlhah jeng ding ahije. Abib lha hi nit jingin lang, Pakai na Pathen henga kalchuh kut bol jing jingin, ijeh inem itile, Abib lha sunga hi Pakai na Pathen in Egypt gam sunga kona nangma nahin puidoh anahi. Hitia hi nangman nabong hon lah a hihen lang, nakelngoi hon lah a hijongle, Pakaiyin amin chensahna dinga adeilhenna muna chu Pakai na Pathen kilhaina gantha kalchuh kut nabol ding ahi. Kalchuh kut sa chu nangman cholsosa changlhah toh name thei louhel ding ahi. Ni sagi sunga asa chu cholso lou changlhah toh name ding, lungkin lungbonga kibol changlhah chutoh name ding ahi. Ajeh chu Egypt gama kona lungkin lungbonga hung jamdoh nahin, hitobanga hi nahinkho lhum keija, Egypt gam sunga kona nahung potdoh nikho chu nageldoh jing jeng thei ding ahije. Ni sagi sunga nagamgi sung pumpia cholsosa changlhah kimudoh louhel ding ahin, chujongle ni masa nikhoa nilhah lama kilhaina gan natha jong asa jing khovah geiya kikoi khovah den theilou ding ahi. Pakai na Pathen in napehna khulen dung poupouva nangman kalchuh kut kilhaina gan natha thei louhel ding ahi. Pakai na Pathen in ama min chensahna dinga adeilhenna mun hikom laiya chu bou nilhah lam nilhum don Egypt gama kona nahung potdoh phat tah a chu kilhaina gantha kalchuh kut chu natohdoh ding ahibouve. Chujongle Pakai na Pathen in adeilhenna mun muna chu nangman asa nakihon mina naganeh ding, jingkah tengle nahung kile kitna naponbuh cheh nakijot ding ahi. Ni gup sungsea cholso lou changlhah naneh ding, ni sagi lhin nile Pakai na Pathen henga kikhoppi theng khat nabol ding ahin, hiche nikho chule nangman na natoh louhel ding ahi. Nangman changkong ding lai pet nakoite toh natoh a, na-at pat nia pat hapta sagi nasim pat ding, hitia hi hapta sagi alhinna dinga nasim ding ahi. Chule hapta sagi alhin tengle nangman Pakai na Pathen henga hapta chujat kut kiti chu nabol ding. Nakhut tah a deichom tah a thilto kai kidong chu napeh a, Pakai na Pathen in phatthei nabohna chutoh kitoh toh a napeh ding ahije. Chutah le Pakai na Pathen in ama min chensahna dinga adeilhenna mun laitah a chu Pakai na Pathen angsunga nakipa thanop ding ahi. Nangma nahin, nachapa ahin, nachanu ahin, nasoh pasal ahin, nasoh numei ahin, nakholen dunga chengkha Levi mi jong, khopem le le chaga palou jong, nalah a cheng meithai geiya nakipa diu ahi. Nang jong Egypt gamsunga soh a pangsa nahi ti nageldoh jing jenga, hijeh a chu chonna dan jouse hi nanitna dia nachih thei jing ding angaije. Nachangphola kona chang napoh khoma, nalengpi tui chilna a kona lengpi tui naloh khom teng, nangman ni sagi sunga lhambuh kut naman ding ahije. Hiche kut sung jong hile, nangma nakipa a, nangma nahin, nachapa le nachanu ahin, nasoh pasal le nasoh numei ahin, Levi mi ahin, khopem mi le chaga palou jong, chule nakholen dunga cheng meithai jong kipah cheh ding ahiuve. Ni sagi sunga chu nangman Pakaiyin adeilhenna ding muna chu Pakai na Pathen henga kut nanit ding ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen in nakhut a natohna jousea chu phatthei naboh ding ahin, hijeh a chu nang jong chamkim keiya nakipa lhingset ding ahije. Kum khat sunga thum vei cheh nami pasal jouse chu Pakaiyin adeilhenna ding muna Pakai na Pathen angsunga kilah cheh diu ahi. Cholso lou changlhah kutna jong, hapta sagi lhinna kutna jong, chule lhambuh kutna jong kilah cheh diu ahije. Ahung kilulah jouse chu abonchauva khutguh kiva hung theilou diu ahi. Amitin in ajo kham cheh dungjui, Pakai na Pathen in nangma phatthei nabohna dungjui cheh a ato diu ahi. Nangin Pakai na Pathen in napehna kholen dung jousea naphungphung dungjuiya thutan vaihom tampi napansah ding ahin, amaho hin mipi chunga thu adihtah a tanpeh diu ahi. Nangin thutan dihna akale a nahei theilou hel ding ahin, mi maive a langneina jong nanei theilou ding, chule nehguh jong nalah lou ding ahije. Ajeh chu nehguh hin michingtah mit achotsah jengjin, midih ho dihna jong aheikonpeh jin ahi. Adih a, adih chu bou nadel ding, chutia nabol ahile, Pakai na Pathen in napehna gamsunga chu nachen thei a, nalo thei ding ahi. Nangin Pakai na Pathen dinga nasemdoh ding maicham vela chu Asherah ding ahi, tia thingphung khat a khatcha jong naphudoh theilou ding ahi. Chujongle Pakai na Pathen hotlamtah doikhom jong naphu theilou hel ding ahi. Bongchal hihen lang, kelngoi hijongle, nolna nei achunga ipi khat ham, nolna um penpen chu nangin Pakai na Pathen henga kilhaina gantha a naman theilou ding ahi. Ijeh inem itile, hitobang gancha hi Pakai na Pathen dinga thenumtah thil ahi. Pakai na Pathen in nangma napehna kholen sung dung, nalah a kona pasal ham numei ham khat touvin, Pakai na Pathen mitmua thilse aboldoh a, akitepna chu asuhkeh teng, ama chu akimatdoh a. Ahile, hichea hin aman potdohna ana nei henlang, Pathen lim semthu ho pou kin bolin ana pang jeng hen, hitobang ho hi chibai ana boh hen, ahilouleh keiman kajahda thil, nisa ham lhathah ham, ahilou jongle van loupina khat tou ham ana hou henlang, chule hitobang thil kibolpi hi nang jah a kiseipeh jeng tale chun, nangman najah jah a chu phatecha nakholchil demdem a, athil chu adih mongmong ahija. Hitia hi mi khat chun Israel sunga hitobang thenumtah thil hi aboldoh jenga ahile, nangman hitobang thilse boldoh mi chu pasal hihen lang numei hijongle, nakelkot phung dunga nahin kaidoh jeng ding. Hitobang mi hi pasal hihen numei hijongle, athi kahseuva songa nasese jenga naselih hel ding ahije. Hettohsa mi ni hettohsah jeh ham, mi thum hettohsah jeh ham jeh a, athi ding mi chu tha ding ahi. Mihem khat chu hettohsa mi khat seh thusei vanga thalou hel ding ahi. Hettohsah a pang penpen chun tha ding mi chunga akhut alha masah ding. Ama bana hi mipin akhut alha diu bou ahije. Hitobanga hi nangman nalah a thilse hung lut chu nasuhtheng ding ahi. Ijeh ham tia namasanga thusoh bolpeh ding khat tou ahung umdoh khah a, athusoh chu nang dinga ahahsat behseh jenga, Nang dia boljou hoi ahiloule athusoh chu toltha thu hihen lang, thudih kichuna hihen, kinahna le kibaona popo hitahen lang, ipi ipi hijongle nakholen sung dunga hitobang thil hi asodoh a ahile, chuteng nangma nakipatdoh a, Pakai na Pathen in adeilhenna ding mun chu najot ding ahi. Chujou teng Levi thempu dola thempu a pang ho heng le chulaiya thutan vaihoma ana pang ho henga chu nahunga, amaho henga athu nalhut khum jenga nadoh toh ding, chule amahon athulhuhna naphondoh peh diu ahije. Hiche phat chule Pakaiyin adeilhenna muna kona amahon najah a aphondoh u chu asei bang bang uva nangin nabol teitei ding ahin. Amahon nakoupeh bang bang uva nabol thei theina dinga nangma nachih thei ding angaiyin ahi. Amahon nahilchah bang bang u le nahenga athulhuhna naphondoh peh bang bang uva nangin nabol ding ahin, nahenga aphondoh sau thulhuhna kona hi nakihei manga, ajehna jong aveiya jong napel thei lou hel ding ahi. Ijemtia koi tobang ham khat in thempupa Pakai na Pathen angsunga lhacha kin bol dinga ding jingpa thu ngaipeh louvin, chule thutan vaihompa thusei jong ngaidih louvin, ama matoh toh in thil bol jeng tale, hitobang mihem chu tha teitei ding ahi. Hitobanga hi nangman Israel lah a kona thilse nasuhtheng ding ahije. Chuti henlang hile mipin thu ngai jouvin tin, kicha cheh diu, chuteng le amatoh toh a thil amoh bol bol lou dingu ahi. Ijemtia Pakai na Pathen in nangma napehna gamsunga hi nahung lhun tah a, agam neiya napan a, chule asunga chu nachen teng, nangman hitia hi nasei a, keiman kakimvela cheng namtin vaipi hijat ho bol bang bang hin kei chunga vaihom ding leng khat tungdoh jeng inge natia ahile, tahbeh monga nangin Pakai na Pathen in adeilhen penpen chu koi hile nachunga lenga natundoh thei ding ahinai. Nasopite lah a khat penpen hi nachunga lenga natundoh jeng thei ahi. Nasopi hilou gamchom mi vang chu nachunga natundoh thei lou hel ding ahije. Lenga pang penpen chun ama changseh a dinga sakol akihol bebe jenga, ahilouleh sakol kilam bebe dinga jong Egypt gam lama mipi akitolsah kit lou hel ding ahi. Ijeh inem itile Pakaiyin nangho jah a ana sei a, nanghon hiche lampia khu nakile kit lou hel diu ahi, tia aseisa ahitai. Lengpa chun numei ji ding jong akihol bebe jeng lou ding ahi. Achuti louva ahile alungthim kihei mang ding ahi. Ahilou jongle ama ding changseh seh a dangka le sana tamtah neidoh bebe na ding angaito lou ding ahije. Lengpa chu alenggam sunga laltouna atou teng, aman ama ding mong monga Levi thempupa kamsunga kiseidoh hiche danthua kona hi lekhabu khat akisutdoh ding, hiche sutdohsa lekhabu hi amatoh kivop jing jeng ding. Aman jong ahinkho sunga aniseh le asim jing ding, Pakai a Pathen ginje kihilhil jenga, hiche danthua thu kisei jouse le chonna dan jouse anit jing ding, natoh a jong apohdoh thei ding ahin, chuti henlang hile ama lungthim jeng jong chu asopite chung vuma kichoisang thei lou ding, chujongle thupeh a kona jong jangkeiya chea ajet aveiya kiheidoh deh lou hel ding ahi. Hiti hi hile Israel lah a ama ahin achate ahiuvin, agampoh alenggam sunga thunei sot thei diu ahije. Levi thempu dola thempu a pang, Levi phung pumpia thempu ho hin Israel toh chan jong anei khom thei lou diu, gou jong alo khom thei lou diu ahi. Amahon Pakai henga meiya govam thilto kitohdoh chengse hi kivahna anei uva, ama chan ding dol chu chang ding ahiuve. Levin asopite lah a chan ding gou anei thei lou ding ahi. Pakaiyin athutepsa banga, Pakai chu ama goulu ahi jenge. Hijeh a chu mipia kon kilhaina gantha a kona thempu sese chan ding dol chu bongchal hihen lang kelngoi hijongle hicheng hi ahi. Mihon asa chu adah le akhalhang toh, chule agilpi hi thempupa themsa apeh diu ahi. Nangin thempupa nachang lhung masa, nalengpi tui lhung masa, nathao tui lhung masa, chule nakelngoi mul kivo masa chu napeh teitei ding ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen in naphung lah lah a kona ama hi alhendoh a, ama jong achapate jong Pakai mina panga ding jing diu chule akimbol a pang ding ahi, tia a-itih chan geiya dinga akoi ahitai. Ijemtia Israel kholen dunga kona hoikom mun hijongle achenna muna kona Levi mi khat tou Pakaiyin adeilhenna pang dinga adeichatna ahung jeng tah a ahile, ama jong hin agoldang Levi miho bang banga Pakai a Pathen min apat a, akinbol a pang thei ahin, Pakai angsunga ding jing kinbol a Levi miho banga aman jong abol ding ahije. Levi mi khat in anei akijoh sim louva, amahon kibang cheh a an neh chan anei diu ahi. Ijeh ham tia nangma Pakai na Pathen in napehna gamsunga nahung lut tengle nangman hiche namtin vaipi ho chonna thet um tahtah ho khu najui lou hel ding ahi. Nalah a chu kilhaina dinga achapa hihen, achanu hijongle meiya gouvam jeng mi um thei lou hel ding. Doithua gao theina bol a jong, themka jong, ailhim them jong, phunsan them jong, bumthu them jong, thilha gaochang mi jong, mitphel doi them jong, chule thilha doi them jong um thei lou hel ding ahije. Ijeh inem itile, hitobang thilbol penpen mi chu Pakai dinga thet um tah ahin, hitobang thet um tahtah thil ho hi ana bol jeh uva, Pakai na Pathen in namasanga amaho hi adelmang ahi. Nangma Pakai na Pathen dinga mi kitah tah nahi teitei ding ahije. Ajeh chu nangin gam neilouva nakoi ding hiche namtin vaipite hin themka ho thusei ana ngai uva, doithua gao theina nei ho thu angai u ahin, Pakai na Pathen in hitobanga nabol ding hi aphal poi. Pakai na Pathen in nalah a kona hi nang ding thempu khat keima tobang bang hi nasopite lah a ahin tundoh tei ding ahin, nanghon ama thu nangai diu, nakhohsah diu ahije. Horeb molsanga houbung kikhop nia nangman Pakai na Pathen henga nadeichat a naseisa chu hiche hi ahin, hitin naseije: Pakai ka Pathen thusei ogin chu neijahsah kit hih hel inlang, chujongle hitobang meikong nasatah hi neimusah kit hih beh in, achuti louva ahile kamoh thi lo ding ahi, tia nasei ahi. Hichun Pakaiyin kei jah a anaseijin, amahon asei jouseu hi asei dih lheh jeng uve. Ken amaho dinga hi asopiteu lah mama a kona nang tobang themgao khat katundoh peh ding ahiuve. Chutengle keiman themgaopa kamsunga chu kathusei jouse kakhumpeh a, kathumop ding. Chutengle aman hiche thu jouse hi ama kathupeh bang banga amaho aseipeh son ding ahi. Koi koi hijongle keima mina themgaopa thusei ho ngailou chu keima mong mongin kahin doh chet jeng ding ahi. Ahinla keiman kathupeh louhel thusei khat toh keima min pana achamchama moh seidoh jeng aham, ahilou jongle Pathen limsem thu achom chom min pana thusei jeh aham, themgao khat tou aum a ahile, hitobang themgao chu thi teitei ding ahi, tin eiseipeh e. Nangin nalungthim sunga Pakai thusei ahipoi ti chu keihon iti kahetdoh thei diu ham, tia nagel le, hitobang hetdohna ding chu themgao khat in Pakai min pana thu asei a, athusei chu ahung guilhun lou tengle, hitobang thu kisei chu Pakaiyin asei khah lou ahi. Themgaopan achamchama ageltoh thua asei ahibouvin, hitobang themgao chu nangin nagin louhel ding ahi. Ijemtia Pakai na Pathen in nangma napehna gamsunga cheng namtin vaipi jouse hi asuhgam tengle, chujongle nangin amaho hi gam neilou nasoh a, akhopi sungdung jouseu le a-indung jouseuva nachen teng, hiche Pakai na Pathen in nachenna dinga napehna gamsunga chu nangman khopi thum achombeh a nakikhendoh ding ahije. Pakai na Pathen in nachenna dinga napeh gamsung sese chu nangin khopi thum dinga chu kibanga hop thuma nahop khen ding, chule lampi nasemlut soh keiya, hikoma chu koi hijongle mithat auma ahile, jamlutna anei cheh thei ding ahi. Mithat kiselna khopia jamlut min ahinkho ahuhhing theina ding thilgon dan chu hitobang bang hi ahije. Mihem khat chun masanga kimitmahna neipi louhela, aheng akom khat tou lungtupna beihela, khutsoiya atha khah tah a ahile, kiti chu amipa hi gammang thing lah a thingphuh dinga aheng akompa chutoh kilhona che ahi a, thingphuh lhuhna dinga aheicha alap pet tah a, aheichang alhoh lhah a, akonga kona kikhodoh jenga, aheng akompa chu ase khah a, athi jeng tah a ahile, mithatpa chu hiche khopi thum ho lah a hi khat penpen a jamlutna ahinkho akihuhhing thei ahije. Achuti louva ahile, mithatpa hin masang chun aheng akompa chutoh kitomona nei hih henlang, athi dinga kilom hihih beh jongle, achena ding lampi gamlat behseh jeh a chu thisan phulah nompan alunghan diu jeju pet tah a, amithatpa hi ahin dal paipai jenga, lampia phah tengle athina hel thei a amavo jeng ding ahi. Hiche jeh a hi ken nangma thu kapeh a kasei a, nangman kiselna ding khopi thum achombeh a nakhendoh ding ahi, kati ahije. Chule Pakai na Pathen in napu napate henga akihahselna banga chu nagamgi akehlin a, chujongle napu napate peh dinga athutepsa tobanga chu agamsung hi aboncha napehdoh teng, ijemtia nangin jong tuni nikho a ken nang kathupeh, hiche thupeh nit jingjeng dinga nachih thei a, Pakai na Pathen hi nangailut jing a, itih chan geiya jong ama lampi jenga nache jingjeng a ahile, nangman hiche khopi thum chunga jong hi khopi thum ma kiselna dinga nabolbe kit nalai ding ahi. Achuti louva ahile, Pakai na Pathen in goulo dinga napehna gamsunga hi themmona bei thisan kiso jing ding, chutengle thisan so jal a themmona chu nang chunga chu ding ahi. Amavang mihem khat in aheng akom chu ahotbol a, ana chanlhih gunsehna, chutengle anokhum jenga, thina thei khop sehna amavo a, hijeh a hi ama athi pai tah a ahile, hiche mithatpa jong chu hiche kiselna khopi ho khat penpen a jamlut ding, ahivanga ama khopi sunga upa chengse kon uva ajamlutna a kona amapa chu agaholdoh diu, amudoh tengule athi teiteina dinga thisan phulah nompa khut a apehdoh jeng diu ahi. Hiche tolthat chunga hi namit vet jengcha navou jang natpi lou ding. Israel lah a hitobanga hi themmona bei thisan kiso chu nasuhtheng joh ding ahije. Chuti henlang hile nang dia jong thilpha hiding ahi. Pakai na Pathen in nachenna dinga nangma napehna gamsung, nagou lona muna chu, gollui laiya miten aphusau naheng nakompa gamgi song kitung chu nabodoh theilou hel ding ahi. Itobang themmo nahi jongle, mi mosona dinga hettohsa mi khat seh seh thusei vanga mihem khat kithemmosah theilou ding ahi. Hettohsahna mi ni ham, thum ham jeh a bou mi kimosona ding chu kisudet thei ding ahibouve. Vetda man jen jeh a mi khat in achom khat chu thilse adehlou bol ahi, tia moso ding agotna, ama douna thu ahettohsah a ahile, khat jong khat jong akinna teni chu Pakai angsung le thempu ho angsung, chule chulaiya thutan vaihoma pang ho angsunga hung ding cheh ding ahi. Thutan vaihom hon achungchang thudol hi giltah in kholtoh uvin tin, hichea hi hettohsah a pangpa hin aheng akompa chu jou thua ahehsehna ahile, nanghon adihlouva mi hehsepa chu aman mi kibolna dinga adei bang banga ama joh bol ding ahi. Hitia nangman nalah a kona thilse chu nasuhtheng ding ahije. Chutengle midang jousen ana jasuh hel uvin tin, kichatna anei uva, nalah a hitobang thilse hi abol kit lou hel diu ahi. Namit vet jeng cha jong hitobang mihing hi navou jang natpi lou hel ding. Hinkho khel a hinkho suhmang ding, mit khel a mit, ha khel a ha, khut khel a khut, chule kengphang khel a kengphang suhmang ding ahi. Nangma namelmate douna galsat dinga nakondoh teng, nanga sanga tamjo sakolte le kangtalai tampi, chule sepai tamjo namu jongle, nangin hiche ho hi nakichat chom lou ding ahi. Ijeh inem itile, Egypt gamsunga kona nahin puidoh Pakai na Pathen chun nangma naumpi jing jeng nai. Gal kisatna mun nanailut tenguleh, thempupa chu mipi masanga machon jep ma ajah uva thu asei ding. Hitia hi miho jah a thu asei ding ahi. Ngaijin vo Israel, tunin namelmate toh kisat din nangho galmun nahung nailut tauve. Hijeh chun nalungthim lhahdah sah dah uvin, kichatnan jong nei uvin, galmite ginna kitihot hih uvin, amaho gin jong nagin lou hel diu ahije. Ijeh inem itile, Pakai na Pathen u chu nangho gal najosah dinguvin, namelmateu toh kisat din nangho masanga alamkai jing nai, tia asei ding ahi. Chutengle vaihom loijin jong mipi jah a thu asei uva, hitia asei diu ahi. Mihem koi pentah hin inthah akisah a thenso louva akoi jam, hitobang mihem chu aum a ahile, a in lama kinungle kit tahen. Achuti louva ahile, galmuna thidanna anei teng, a in chu midang dia kithenso ding ahi. Chujongle lengpi lei hon kibol a, lengpi thei nikha lou lai, mihem koi pentah um kham, ama jong chu a in lama akile kit tahen. Achuti louva ahile, ama jeng jong hi galmuna thi khantin, midangin alengpi thei ga nehpeh ding ahi. Chutobanga chu pasal koi tobang khat ji nei dia ji kiholsa um a, pui la kipui lou lai um am? Ijemtin ama jong hi galmuna thidan jeng tale, midangin akichenpi thei ahi. Hijeh chun a in lama akile kit jeng hen, tia asei diu ahi. Chujongle vaihom ho chun mipi jah a asei be kit nalai uva, hitia asei diu ahi. Akichase behseh mihem um am? Alungthim kihol lal hel a um a, ama jong hi a in lama akile kit jeng hen. Achuti louva ahile, ama lungthim bang banga aloi agol lungthim jong akihol lel sah ding ahi. ati diu ahi nalaije. Hitabanga hi vaihom sesen asei diu thu aboncha asei suh hel tenguleh mipi lamkai dinga achung uva thunei dinga kipansah soh ding ahiuve. Nangin khopi khat toh kisatpi dinga nanailut jeng tah jongle amasan kichampi din tem masan. Hichea hi akhopin kicham ding adei a, ahung lutna ahileh, nahenga kiphala hung lutna ahitan, akhosunga cheng mihem jouse chu nangma natonga pang uva, nang kin abol diu ahitai. Amavang akhopi chun chamna neipi nom louva, nang douna gal kisatpi ding nadei joh leh, nangman jong akhopi chu naumpai jeng ding ahi. Hichea hi Pakai na Pathen in nangma khutna hiche khopi hi napehdoh jeng thei a ahileh, nangin jong pasal a kai aboncha chemjama nasat lih soh hel ding. Akhopi sunga cheng numei le nunao chapang se toh, gancha jouse le thilkiu dang jouse toh, chule athilkiu athang jouse chu gala kichomdoh thilkiu kibolna bang banga nabol a, nakilah jeng ding ahi. Hitabanga hi Pakai na Pathen in nang napehsa khopi sunga namelmate thilkiu jouse chu nangin nopsahna naman jeng ding ahije. Nangma nahenga kona gamla behseh khopi jouse chu hitabanga hi nabol ding, chule hikom dunga namtin vaipite khopi hilou ho jong chutabang ma a nabol ding ahije. Ahin Pakai na Pathen in nangma goulo dinga napehsa hiche mitin vaipi ho khopi chengse vang hi ahile, nangman ahing thei kiti tapou chu khat a khat cha jong nahing hoilou hel ding ahi. Pakai na Pathen in nathupeh bang banga Hit mite hihen, Amor mite hihen, Canaan mite hihen lang, Periz mite hile, Hivi mite hihen, chule Jebus mi ho hijongle, abonchauva nathagam hel ding ahi. Chuti henlang hile, Pakai na Pathen u douna chonsetna dinga, amahon a Pathen lim semthu u kin abol uva, thenum tahtah thil abol jiu tabang thilbol ho hi nangho nahil them khah theilou diu ahije. Nangman phat sottah nikho tamtah sunga khopi khat toh na-um a, hiche khopi chu lah teitei na dinga, gala nakisatpi tengle, amiho douna ahi tia thingphung jouse chu heicha a naphuhluh lou hel ding ahi. Ajeh chu nangin jong athingga naneh thei ding ahin, hijeh a chu naphuhluh lou ding aphai. Hitabang tolhanga keh thingphung ho hi mihem hija, nangin hiche ho hi gal uma na-um a, nasuhgam hel ding baham? Amavang nangin aga neh theilou ahi, tia nahetsa thingphung ho aum a ahivangle, hiche tabang thingphung chu naphuhlhuh a, akhopi umna a namanchah a, akhopi alhuh kahsea galsatna manchah a nanei thei ahitai. Pakai na Pathen in napehna gamsunga tolthi khat toh akimudoh a, tolthi chu tolhanga akijamden jenga koitha pen ahi ding, athatpa chu akimatdoh theilouva ahile, na upate le nathutan ho hung kondoh soh keijuva, tolthipa lupna le akimvel dunga khopi um chengse kikah chu agamlat anai atetuh diu. Chujou tengle tolthipa kithana muna kona anailam pentah khopi penpen chun mo apoh diu. Akhopia upa chengsen, bong lagol natong khalou lai hel, namkol jon jong po khalou lai hel khat agamat jeng diu ahi. Chule khopia upate chun bong lagol chu twilonna phaicham lai khatna ahin kaisuh uva, hiche phaicham jeng jong hi louva bolsa ham, muchi tuna sa ham khat hithei lou ding. Hiche phaicham muna hi amahon bong lagol chu alol aheboh peh diu ahi. Hichea Levi chapate thempu ho chu amasang lama hung masa uva, Pakai na Pathen in amaho ama kin bol ding le ama min vahchoi dinga alhendoh jeh a, amaho thusah dungjuiya kinahna jouse le kidelkhumna jouse hi kichai ding ahije. Hitia hi hiche tolthipa lupna toh kinai lampen tah khopia upa chengsen phaicham laiya alol kiheh bongsa bong le gol chunga hi akhut tuiya akisil soh kei uva. Chujou tahle amahon ahettohsah dingu asei diu ahi. Keiho khut hin hiche thisan hi aso ahipon, athisan kiso pet jeng jong keihon kamu pouve. O Pakai, nangman nalhatdohsa namite Israel hi ngaidam teitei jin. Chule namite Israel chate lah a hin themmona beiya thisan kiso chungchanga themmona hi chuhsah hih helin. Amaho hi thisan jala mona auma ahile ngaidam chansah teitei jin, tia ataopeh diu ahi. Hitobanga hi nangman themmona beiya thisan kiso mona hi nalah a kona nasuhtheng ding ahi. Pakai mitmua thil dih chu nabol tengle nasuhtheng ding ahije. Nangma namelmate toh kisat dinga nakondoh teng, Pakai na Pathen in namelmate chu nakhutna apehdoh tah a ahile, nangin galhing in kai jeng thei jin nate. Ahin hiche galhing kikai lah a hi nangman numei melhoi tah namudoh a, amanu hi nangin nadeichat mong mong a ahile, naji din kipui jeng thei jin nate. Hiche numei hi nangman na in lama nakipui a, asam navochaipeh ding, atin jouse jong natanpeh ding ahi. Chule anumeinun jong asohvon akoi a, nangma insunga chengden ding, lhakhat lhingsetna apa le anu pul adou ding ahi. Hiche jou chule nang jong anumeinu henga nagalut thei ding, ama jong najinu hintin, nangma ajipa nahi ding, nupa a naum lhon ding ahitai. Ahivanga amanu chunga hi nalung alhai louva ahile, nangin achena nom noma nasol thei ahije. Suma vang nakijoh thei lou hel ding, soh kibolna banga nabol lou ding ahi. Ijeh inem itile nangin amanu hi nasuhsetsa ahitai. Pasal khat in ji numei ni akop a, khatnu adei a, khat johnu adeimo ahija, chule aji tenin ani lhon a, adei jonu, adeimo jonu hijongle cha ahin peh gel lhon a, ijemtia adeimo johnu cha apeng masa chu pasal ahile, hiche pasal chun khonunga achapate agouchan diu ahoppeh nikho le adei jonu chapa apeng nukhah jo chu adeimo jonu chapa apeng masa jo sanga apeng masa jo bol banga abol thei lou hel ding ahin, hisanga chu aman adeimo jonu chapa apeng masa jo chu achapa tah jo a aphondoh a, anei jouse lah a chan jat chan ni apeh ding ahi. Ajeh chu ama joh hi athahol janga hung kondoh masa jo ahin, mi upa chan ding dol chu ama chan ding ahi joi. Pakai khat touvin chapa milou chal le dou mama a chun nu thu pa thu ngailou anei kha a, anu le apan ahil vanga athu lhon ngai deh louva aum a ahile, anu apan achapa lhon chu amat jeng lhon a, achenna khopi kelkot phunga thutan vaihoma pang upate henga ahin puilut jeng lhon ding. Chule anu le apan upa ho jah a asei lhon a, hiche kachapa lhon hi alou chalin, dou mama in akisan, keini thu angai tahih hel jenge, milop mi nehhat tah le jukham jing mi ahitai, tin asei lhon ding ahi. Chutah le khopi sunga mihon hitobang mi phalou hi songa aselih jeng diu ahi. Hitia hi nangin nalah a thilse chu nasuhtheng ding ahin, hiche hi Israel pumpin jong mu uvin tin, kicha soh kei diu ahi. Mihem khat touvin thina thei loma talent pehna ding chonset aboldoh a, ama chu akitha lou akhoh mong mong tengle Hitobang mi hi nangin thing chunga nakhailih ding ahin, atahsa along vang chu jan khovah hela thing chunga kikhai khovah den louhel ding ahi. Ijeh inem itile mihem akikhailih a chu Pathen gaosap chang ahi. Nakhovahsah a Pakai na Pathen in nagoulo dia napehsa gamsung hi nasuhboh louhel ding ahije. Nangman nasopi bongchal ham, akelngoi ham, avah manga namu ahile, hitobang thil ho hi nakimumosah a, kithopi lou, don louva nakoi thei louhel ding, namumu chu nasopi henga nahin kailutpeh ding joh ahibouve. Aneipa hi nangin nakinai lampi ahi hih a, nangin jong koi ahi ding nahet louva ahile, agancha chu nangman na in lama nahin kailut jenga, nasopi aneipan ahung hol masang sea nachinpeh ding, ahung hol tengle nanungpeh ding ahi. Hitobang banga hi asangan mu jongle chun nabolpeh a, aponsil mudoh jongle chun nabolpeh cheh ding ahi. Ipi thil hitale nasopi thil mansah nangin namudoh poupou, chutia nabolpeh sohkei ding ahi. Nangman kithopi louva nakoi thei lou ding ahije. Chujongle nangman nasopi sangan ham, abongchal ham, lampia ana lhukam namu pah a ahile, nakimumosah a, kithopi louhela nakoi louhel ding ahi. Nasopi ganchate alhua chu naphoh ding hu ding ahije. Numeijin pasal chunga kaisa von. Ponsil akivon a, akisil thei lou ding. Pasal in jong numei von a ponsil akivon a, akisil thei louhel ding ahi. Ijeh inem itile hitobanga thilbol mi chu Pakai na Pathen dinga thenum tah mi ahi. Ijemtia nangman vachabu natoh khah a, vabu chu thing chunga um hihen, tolhanga um hijongle, abu sunga atui ham, anousen ham aum a, achunga vapin a-op khum pet ana hile, atui chung ham, anousen chung hama ana op vapi chu anousen pumpuma namat tha thei louhel ding ahi. Vapi chu nadel manga, chujou tengle anousen chu nakilo thei ahinai. Chutia nabol ahile, nang din jong phatthei jin tin, nang jong nahinsot thei ding ahi. Nangman in thah nasah teng jongle, in chunga kona mi ahung lhah mang louna dinga, in chung nakhu teng, min alhonal paiya alhah manga, na in chunga thisan jala themmona achuh louna din, bilhamong gola khu akol a, akidonna ding nasempeh ding ahi. Nalengpi leilaiya jong muchi jat ni natuhal lou ding ahi. Natuhal jeng jonga ahile, namuchi tu ga soh le, nalengpi leiga ahoiya hoiya mun thenga tu dia khatna khatcha jong kisang thei louhel ding, lah lou soh ding ahi. Chule nangman bongchal le sangan naman koma, loukaina naman khom thei lou ding. Pat chom chom kihala kikhong, samul le tupat pon kihala kikhong jong nakisil thei lou ding ahije. Nangin kihuina naman ding nasangkhol chol mong aning lia chun pathol khat cheh kiban. Pasal khat touvin numei jia kipuiya, chujou tengle anumeinu chu akitimatpia, ahivanga avetda a, akenga apeh mang hel got tah a, hitobanga chu amanu hi jachat chatna abol jenga, hiche numei chu minsetah ahisah a, keiman hiche numei hi kaji dia kapui ahin, ahivangin amanu hi kaluppi phat in, ama hi atheng lou, akisusesa ahitai ti kamudoh bouve, tia aphondoh a ahile, hiche khangdong numei hi apa le anun nungah theng mong mong ahinai ti photchenna hi khopi kelkotna thutan vaihoma pang upa ho henga apohdoh lhon ding ahi. Hichea hi numei khangdong nu pan upa ho henga asei a, keiman kachanu hi hiche pasalpa hitoh kicheng dinga ajinu hi dia kanapeh ahitan, ahinlah amapa hin anumei hi avetdan, akenga peh mang hel din agon. Chujongle vetan, Ama hin amanu chunga jachat chatna thu jeng ama dounan aseijin hitin ati, Keiman nachanu chunga hi nungah theng ahi mong nai, tina imacha kamudoh tapoi, tin aseije. Ahinlah kachanu hi nungah theng mong mong ahina hichengse hi aphotchetna ahi, tia asei ding ahi. Hitobanga hi anu le apan upa ho masanga hiche khopi upa ho mu dia chu aponsil apha jeng lhon ding ahi. Chuteng le kho upa hon pasalpa chu amat uva ajep diu, chujongle ama chu dangka sekel 100 a aleusah uva agap diu, asum dangka chu numei khangdong nu apa chu apeh diu ahi. Ijeh inem itile hiche pasal chun Israel lah a nungah theng khat aminsetsah ahitai. Chule anumei jong chu aman jia anei teitei ding ahin, ahinkho lhum keija aman numeinu chu ada a, apaidoh theilou hel ding ahi nalaije. Ahinla ijemtia akisei chu adih ahija, hiche numei khangdong nu chunga hi nungah theng ahi nalai tah chu akimudoh hih a, abeisa ahi tah le, amahon hiche nungah khangdong nu chu apa in kotpi phunga kona ahin kaidoh diu. Chutah le sung mihon amanu hi songa aselih jeng diu ahije. Ijeh inem itile hiche numei hin ngolhoi tah a noti chon atho a, Israel lah a thu ngolhoi tah hi ahin pohlutna apa insunga hitia hi chon ahije. Hitia hi nangman nalah a thilse kibol chu nasuhtheng ding ahi. Pasal khat chun pasal chomdang khat jinu aluppi akimudoh a ahile, ani gel lhona numeinu kitimatpi pasal chu ahin, chule anumeinu chu ahin, thadoh ding ahi lhone. Hitobanga hi nangman Israel lah a kona thilse nasuhtheng ding ahi. Ijemtia khopi sunga nungah theng mi toh kikhamsa khat chu pasal dang khat in atohkhah a, kholai dunga amanu chu akitimatpi jeng tah a ahile, nanghon hiche pasal le numei chu khopi kelkot phunga nahin kaidoh uva, amani chu songa naselih hel diu ahi. Ijeh inem itile numei khangdong nu jong chu khopi sung laitah a um a, min ahuh a, apanpi theina dingin apeng ging hih helin, chule pasalpan jong ahing akom numei asuhset jeng ahi. Hitobanga hi nangin nalah uva kona thilse nasuhtheng ding ahije. Amavang numei khangdong mi toh kikhamsa khat chu gamlah a pasal khat touvin atohkhah a, pasal chun numeinu chu thahatsan a amat jenga, atuhchah den a, akitimatpi jeng tah a ahile, hiche thudol a hi pasalpa changseh bou tha ding ahi. Numei aluppi jeng chu hitobang thudol a hi, hiche numei khangdong nu vang hi imacha nalo theilou ding ahi. Numei khangdong nu chunga hin thana theiloma talent pehna ding thil abolkhel aumpoi. Ijeh inem itile hiche thudol hi pasal khat in aheng akom, pasal chom khat adelkhum a, atha tobang ahi bouve. Ipi jeh inem itile pasalpan anumeinu chu gamlah a abopha den jeng ahitan. Hiche pasal toh kikhamsa khangdong numeinu chun kithopi ding asapsap jeng vanga, ama gahuhdoh ding koima ana umlou ahije. Pasal khat touvin mi toh kikham lou lai nungah laipet khat atohkhah a, atohkhah pan amanu chu thahatsan a akimat jenga, chule aluppi a, hichea hi apat tah a amani hi akimatdoh a ahile, hiche nungah khangdong petcha kitimatpi pasalpa chun numeinu pa chu dangka sekel 50 apeh a, anumeinu jong aman jia nei ding ahi. Ijeh inem itile aman numeinu chu asuhthangsa ahitan, ahinkho lhum keija ada a apaidoh theilou hel ding ahi. Pasal khat touvin jong apa jinu hisa chu jia nei dia akipui theilou ding, chujongle apa jia kisimsa chu ani ahopeh theilou hel ding ahi. Pasal atilchang kisugoisa ham, ahilouleh ajang kiattansa ham, mi chu akipaidohsa ahitan. Hijeh a chu Pakai houbung sunga kikhopna hung lut theilou hel ding ahi. Noti cha jong Pakai houbunga lut theilou ding, khang 10 lhingta jongle noti chapa son le chilhah ho chu khatna khat jeng cha jong Pakai houbung khopi sunga lut theilou hel ding ahije. Ammon mi le Moab mi jong Pakai houbung sunga lut theilou ding, khang 10 geiya jong amaho mi khatna khat jeng cha jong Pakai houbung sunga lut theilou hel ding. A itih chan geiya chuti ding ahi. Ipi jeh inem itile, Ammon mite le Moab miten Egypt gam sunga kona nahung potdoh pet uvin, lampi dunga chun changlhah le twisih jeng chan jong nalamto pouve. Chusangin nangma douna nagaosap dingin Mesopotamia gam sunga Pethor kiti muna Beor chapa Balaam agathalah joh uvin ahi. Hijongle Pakai na Pathen in Balaam thusei ana ngaipon ahi. Pakai na Pathen in agaosapna chu nang din phatthei kibohnan aheidoh peh jon ahi. Ajeh chu Pakai na Pathen in nangma nangailun ahi. Itih chan gei hijeng jongle nangman nahinkho lhum keiya amaho chamlen nathei le ahoudoh nadiu naholpeh lou hel ding ahije. Nangin Edom mi vang nanol theilou hel ding ahi. Ajeh chu ama hi nasopi ahi. Egypt mi jong nangin nanol theilou ding ahi. Ajeh chu ama gamsunga khu nangma khopemsa nahi bouve. Edom le Egypt mite vang khang thum lhinna peng ho dinga Pakai houbung sunga lut thei diu ahitai. Nangma namelmate toh kidouva nakondoh a, ngahmuna naum tengle nang le nang thilse jousea kona nakikangse doh ding ahi. Ijemtia namite lah a chu jankah a botui chedoh aum khah a, hijeh a chu aboh a akisim khah a ahile, hitobang mihem chu ngahmun polama chedoh jeng ding, ngahmun sunga hung vahlut kit lou hel ding ahi. Amavang nilhah lam ahung hija, ahi phat chule ama le ama tuiya kisil thengsel ding, nisa alhum lhum le ngahmun sunga hung lut kit thei ding ahitai. Nangman ngahmun polama chu ehkhul nanei ding, hikoma chu ehtha napotdoh jiji ding ahi. Chujongle galmanchah napoh lah a chu leilai nathei teng gol khat nakigot tha jing ding, ehtha dinga natou teng, hiche teng gol a hi leiko nalaija, ngahmun polama chu nathah ding, chujou tengle na eh chu nakile hei a, lei navoh khum cheh cheh ding ahi. Pakai na Pathen chu ngahmuna nangma huhhing ding le namelmate chu nangma hin pedoh jeng dinga vahlele ahin, hijeh a hin nangma ngahmun chu theng teitei ding ahi. Chuti henlang hile Pakaiyin nalah uva chu imacha thil atheng lou, aboh imacha amudoh theilou ding, nanga kona jong kiheimang theilou ding ahi. Apu koma kona hung jamdoh soh chu nangin nahenga ahunga ahile, apupa henga nanungpeh jeng theilou ding ahi. Ama chu nangma jalah tah a chenga, nangtoh nachenkhom lhon ding, hoilai mun hijongle aman alunga adei laitah, nakholen sungdung hoikom hijongle, aman adei lhenna laitah, chenmun dia adeina a chu cheng ding ahi. Ama chu nangin nabol genthei lou hel ding ahije. Israel chanute koimacha jong milim houna kineiya, notia panga akijoh um theilou hel ding. Chujongle Israel chapate lah a jong milim houna kineiya, notia panga akijoh um theilou hel ding ahi. Nangman noti man le uicha thalo man chu ipi hijongle kitepna mana peh dinga Pakai na Pathen insunga nahin choilutna natoh theilou hel ding ahi. Ijeh inem itile, hiche teni hi ahoi ahoi ahija, ani gel a Pakai na Pathen henga thetnom tah gel ahi lhon bouve. Nangman nasopi chu sum akan dia nabatsah theilou hel ding, sum hijongle akan um theilou ding, nehthei an neh hijongle um theilou ding, akan um dia kibatsah kiti poupou chu nabol theilou hel ding ahi. Gamchom mi vang ahile akan dinga napeh thei ahinai. Ahin nasopi mongmong vang chu akan dinga napeh theilou ding ahije. Akan nalah louva ahile tua gamsunga cheng dinga najotlutna gamsunga khu ipi hijongle nakhutna nabol chan chu Pakai na Pathen in phatthei nabohpeh ding ahi. Nangman Pakai na Pathen henga peh dinga kitepna nabolsa uma ahile, apeh ding phat le nanung kih kit lou hel ding ahi. Ijeh inem itile hiche hi Pakai na Pathen in nang chunga adel teitei ding ahi. Napeh louva ahi tengle nang dia chonset hiding ahitai. Kitep louva na uma ahi vangle nang dinga jong chonset hilou ding ma ahinai. Nakamsung sohsa chu naboldoh teitei nadin chingthei jin. Ijeh inem itile nangman nakam napat mongmonga Pakai na Pathen koma nachamtah a kitepsa nahi ahitai. Nangma naheng nakompa lengpi leilaiya navalut teng, nangin lengpi thei chu nadu jatjat navasehna naneh thei ahin, amavang thema themcha jeng jong napaipeh sunga nahetlut theilou hel ding ahi. Chujongle naheng nakompa changkong dinglaiya navalut khah a ahijongle, nangman nakhutna changvui nakisisi jeng thei ahinan, ahinlah naheng nakompa changkong dinglai chu koite natoh a, na-atlhuh theilou hel ding ahije. Pasal khat touvin numei khat jia kipuiya akichenpi tengle amanu hin achunga nolna aneiya, hijeh a chu aman ajipa alunglhaisah theilou le, ajipan jong kidana lekha asutpeh a, akhutna akichoisah ding, a insunga kona asoldoh ding ahi. Amanun jong ajipa in chu adalhah ding ahitai. Ahin hichea hi anumeinu hi ache a, pasal dang khat toh akichen kit a, ajinu khahpan jong anumeinu hi adeimo kit a ahile, abang banga chu kidana lekha asutpeh ding, amanu khutna akichoisah a, a insunga kona asoldoh ding ahi. Ahilouva, ajinu khahpa, amanu jia neipa chu athi tah a ahile, aji masapa, amanu da masapa chun, hiche numei hi akisuhboh nunga akibui kit a, jia nei theilou ding ahi. Ijeh inem itile hitobang thil hi Pakai maiya thet umtah ahin, hijeh a chu nangman Pakai na Pathen in napehna gamsunga hitobang themmona chonset hi nalhut khum lou ding ahi. Pasal khat toh aji nei thah petna sepai a pang lou ding, ahilouleh natoh ding dang danga jong ngansi lou ding ahi. Kum khat lhingsetna ahen oh bei hela ina um a, adei a akipui ajinu chutoh nomsatah a um lhon ding ahi. Mihem koiman changsum ahim, ahilouleh sumhei song achunglam ahim chu thilbat mana alah theilou hel ding ahi. Alah a ahile, aman mihem hinkho thilbat mana alah ahitai. Mihem khat chun asopite Israel mi khat toh aguh pet akimatdoh a, aman amiguh chu sohbol a abol a, ahilouleh akijoh jeng tah a ahile, hitobang migucha chu thadoh ding ahi. Hitia hi nangin nalah a thilse nasuhtheng ding ahi. Chingtheijin phahnatna chungchang thudol ahin, Levi thempu dol a themputen nangho nahil bang bang uva nabol teitei nadin chingtheijin, keiman amaho kathupeh bang banga nanghon naboldoh thei nadiuvin chingtheijun. Egypt gamsunga kona nahung potdoh laiyuva, Pakai na Pathen in Miriam abolna chungchang thudol a chun chingthei jin. Ipi thil hijongle nangma naheng nakoma bat dia napeh teng thilbat mana itobang lah thei ham tia nangma mongmong ama insunga nalutna nakhol thei lou ding ahi. Nangma in polama nadin det ding, nangman thil nabatsah pa joh chu a insunga lutna, nakoma thilbat mana atun ding chu ahin choidoh ding, nahung peh ding ahi. Amihem chu mivaicha ahile, aman thilbat mana napeh thil chu luppha thei hijongle, lupna nanei lou ding ahi. Ama monga jong nisa alhum tengle, nangman athilbat mana atun thil jong chu nalepeh ding ahi. Chuti henlang hile, aman aponsil chol chu lupna aman thei ding. Nang jeng jong phatthei naboh ding ahi. Chujongle nang dinga hiche hi Pakai na Pathen maiya thil dih hiding ahi. Nangman thalah soh ho chu nabol genthei lou hel ding ahi. Hitobang mivaicha angaicha tentena um mi chu nasopite lah a mi khat hihen lang, nagamsung nakholen dung khat a cheng khopem mi hijongle, nangin akithalah man chu akithalah nikhoa nisa lhum masanga napeh joh ding ahi. Ajeh chu ama hi mivaicha ahin, alungthim jouse athaman chunga hi um jeng ahibouve. Nachuti bol louva ahile, ama hin lhasetna neiyin tin, Pakai henga nangma douna thu hin sei jeng tale, nang dinga hiche hi chonset hiding ahi. Mi pate chu achate jeh a kithat thei lou hel ding, chujongle apate jeh a jong achate kithat thei lou hel ding ahi. Mihem chu ama ama chonset jeh a bou tha ding ahije. Nangman khopem mi le chaga palou dinga thu adih a kitan ding chu nahei konpeh lou hel ding. Chujongle meithai ponsil jong thilbat mana nalah thei lou ding ahi. Chusanga chu nang jong Egypt gamsunga sohchangsa nahin, Pakai na Pathen in hichea kona chu nahin lhatdamsa ahibouve, ti nageldoh jingjing ding ahi. Hiche jeh tah a jong hi keiman bol dinga kathupeh hiche hi nabol ding ahi. Nangman nalou laiya chang na a teng, lou laiya chu changpal khat tou nadalhah khah a ahile, changpal lhathang changkhai chu naganung chom khoh lou ding ahi. Hiche changkhai chu khopem ho le chaga paloute ding meithai ding ahitai. Chutia nabol a ahile, Pakai na Pathen in nakhut a natoh jouse aboncha phatthei naboh thei joh ding ahi. Nangin nangma olive thing navoh teng jongle, athei boh chengse chu avel avel a nivei navoh lou hel ding, khopem le chaga palou chule meithai dinga nakhenpeh ding ahibouve. Nangman nalengpi leiya lengpi ga nalokhom tengle, nadalhah anunga akhai nalokhom kit lou ding ahi. Hiche chu khopem le chaga palou chule meithai chan ding ahi. Nang jong Egypt gama chu sohchangsa nahi ti nageldoh jingjing ding ahi. Hiche jeh a chu keiman hiche hi nabol dinga thu kapeh nahije. Mi le mi kah a kinahna thu aso a, ami akina teni chu kihehna thutanna in a ahung kiheh lhon le thutan vaihom hon akah lhon a thu atanpeh uva, themmona bei mi chu them achansah diu, themmona nei joh chu mo apeh diu ahi. Hichea hi mo changpa chu avoh ding, angai le thutanpa chun mo chang mi chu alupsah a, themchangpa angsung laitah a, athemmona jat dungjuiya avohna ding, ijat vei mola voh ding ham ti dungjuiya avoh ding ahi. Mol 40 gei chana vang mi voh thei ahinan, avala koima kivo thei lou hel ding ahi. Achuti louva mihem khat chun, ama chu hijat kalval hin jep jep jeng tale, nangma mitmu laitah a nasopi chu kisuneo behseh jeng ding ahitai. Nangman bongchal changchil pet akam natompeh louhel ding ahi. Insung khat a sopi pasal ni chengkhom teni chu khat joh joh chapa hinglouva athi tah a ahile, athipa jinu chu chuche insung hilou, midang henga jinei theilou ding ahi. Numeinu jipa sopipa joh chu amanu henga lut ding, ama hi ajinu mong mong dia akipui a, min asopipa ji avetpeh ngai banga abol ding dol abolpeh ding. Chutengle numeinun chapa ahinpeh masah pen chun asopipa thisa gui ajop matpeh a, hijeh a hi Israel lah a kona ama min suhmanga aumsah louhel ding ahi. Amavang ahing nalai asopipan asopi athipa jinu chu akipui nom hih a ahile, asopipa jinu chu chetouva, kelkot phunga upa thutan vaihom ho henga thu agalhutna hitia agasei ding. Kajipa sopipan Israel lah a asopi athisapa min tundoh kit ding agot tapoi. Aman kei hi mi jipa khat sopi pasal tohpeh ding dol chu eibolpeh lou ding ahitai, agati ding ahi. Chutah le hichepa chenna khopi sunga upa chengsen ama chu akoudoh uva, ajah a aseipeh diu. Hichea jong hi ama adana alaija, ken vang hichenu kakipui nompoi, tia asei a ahile, upa ho angsung laitah a asopi thisapa jinun amapa chu ajot touva, akeng chot asutlhah peh ding, amaiya achil aset khum a, chutah le ajah a aseipeh a, hitia hi ahou ding ahi. Pasal koi koi hijeng jongle asopipa insung tungdoh nomlou jouse chu hitia hi kibol sohkei ding ahi, ati ding ahi. Chutengle hichepa insung chu amin Israel sunga hitia hi kisei ding, akeng chot kisutlhah peh pa insung, tia kisei ding ahitai. Pasal khat le pasal khat akidel lhon a, pasal khat penpen jinun ajipa dengpa khut a kona ama jipa huhdoh ding agot a, anailut jenga akhut apat a, pasal khat joh chu ahinpia amat a aloija ahile, nangin amanu khut chu nasat tanpeh jeng ding, namit vet jeng cha jong nadipdampi louhel ding ahi. Nangma nasakhao sunga jong thilte najat ni, alen khat le aneo khat napohkop thei louhel ding ahije. Na insunga jong thilte najat ni, alen khat aneo khat nakoikhom thei lou ding ahi. Nangman thil gih tena alhingset adih nanei ding, thil tena jong alhingset adih bou nanei ding ahi. Chutia nabol a ahile, Pakai na Pathen in nangma napehna gamsunga chu nahinkho jong sot thei ding ahi. Ijeh inem itile, hitobang thil adih a bol lou jouse, kitah louhel a natong jouse hi Pakai na Pathen dinga jong thet umtah ahiuve. Egypt gama kona nahung potdoh lai uva chu Amalek chun itobanga nabol u hitam? Lampi dunga nabolnau chu nangman geldoh jing jengin, itobang tah a lampia chu nadelkhum jeng uva, nacholna nan laitah a aman nanungjui miho, mi nungphalal jouse itobanga asuhgamhel hitam? Aman Pathen ging louhelin thil ana bol e. Hijeh chun Pakai na Pathen in nangma choldona napeh a, nakimvela cheng namelmate chengsea kona nakicholdohsah teng, Pakai na Pathen in nagoulou, nachenna dia napehsa gamsunga nachen tengle, nangman vannoiya kona Amalek kihetna jouse nasuhbei hel ding ahi. Hiche hi nasuhmil louhelin aphai. Pakai na Pathen in goulou dinga napehna gamsung nahung lhun a, agamsung hi nalah a, natoupha a, chenna nanei tengle, Pakai na Pathen in nangma napeh, nalhosoh lhung masa, leiset ga masa chengsea kona nangman phabep nadonkhom ding, pocha sung khat a nakoikhom a, Pakai na Pathen in ama min chensahna dia adeilhen ding muna chu nache ding ahi. Chule chulaiya thempu natonga ana pang thempupa henga chu nache a, ama jah a chu nasei ding. Tuni nikho hi keiman Pakai na Pathen henga kaphondoh ahije. Pakaiyin ipu ipateu peh dinga ahahselsa gamsunga hin keima kahung vahlut mong mong tai nati ding ahi. Chutengle thempupan nakhut a konin pocha chu nadop lhah peh paipai jin tin, Pakai na Pathen angsunga maicham maiya agatundoh ding ahitai. Chujongle nangman Pakai na Pathen angsunga hi nadonbutna nasei ding. Kapu chu Aram mi vahthai le khat anahin, Egypt gamsunga agachesuh in, hikoma chu agakhopemin in, mihem lhomcha bou anahi nalaije. Ahinla Egypt gama nam lentah ahung hidoh tan. Nasatah in ahung hatdoh jengin, mihem jong atama tam ahung phatai. Chuin Egypt miten keiho huham tah in eina bol uvin, genthei tah in eimangchauvin, genthei hesoh tah in soh jengin eina vul uvin ahi. Chuphat in keiho jong Pakai kapu kapateu Pathen henga kataovun ahile, Pakaiyin keiho taona asangin, kagentheinau eimupeh uvin, katoh gimnau eikibol gentheinau amusoh tai. Hichun Pakaiyin aban thahat apan jengin, aban jang alhungdoh jeng tan, kichat tijat umtah le melchihna kidang dangin keiho Egypt gamsunga kon chun eihin puidoh tauve. Chujongle hichea hin eihin puijuvin, hiche koma eihin lhut uvin, bongnoi le khoiju lonna gam, hiche hi keiho eipetauvin ahi. Hijeh chun tun vetan, Pakai nangman neipeh hiche leiset ga masa lhosoh hi kahin choilut tai, tia nasei ding ahi. Hitia hi nangman nathilto chu Pakai na Pathen angsunga natun a, chule Pakai na Pathen angsunga hi chibai naboh ding ahi. Pakai na Pathen in nang le na insung ahin peh thilkeu jouse chunga hi nakipa thanop ding. Nangma nahin, Levi mi ahin, nalah a hung khopem midang ahin, nakipa cheh diu ahi. Hop sompeh kum, kum thum lhin phat a nangman kum thum sunga hop som nato ding dol nasimdoh soh keiya, hichu Levi mi le khopem mi, chaga palou, chule meithai neh dinga napehdoh a, nakholen sung dunga cheng mi hijat hin aneh uva, soh tengule nangman Pakai na Pathen angsunga hitia hi nasei ding, keiman ka insunga kon hin thil theng sese chu katoldoh soh tan. Hiche kalval hin jong nangin keima nei thupehna, thupeh chengse dungjuijin, athil theng ho chu Levi mi, khopem mi, chaga palou ho, chule meithai din kapedoh tai. Keiman nangma thupeh chengse khat a khat jengcha jong kasukhel pon, hiche ho chu kasumil hih hel e. Kalunggim pet in jong hop som kamang pon, aboh a kaum pet jengin jong hop som halse jengcha jong kaladoh poi. Chujongle hop som hi mithi henga jong thi an danin kapepon ahi. Keima Pakai ka Pathen thusei thun kanung jingin, nangin keima nei thupeh bang bangin thil ijakai kabol soh hel tai. Nachenna van, nangma umna mun thenga konin neihin ven lang. Nangma namite Israel chate le nangin keiho neipeh sau hiche leiset hi phatthei hin boh tan. Hiche bongnoi le khoiju lonna gam hi kapu kapateu peh dinga nakitepna sa gam ahi, nati ding ahi. Tuni nikhoa hi Pakai na Pathen in hiche chonna dan jouse le chondan jouse hi nabol cheh dinga thu napeh ahin, hijeh a chu nangman aboncha hi nalungthim pumpi le nahinkho pumpia natohdoh soh helna dinga nachih thei ding ahije. Tuni tah a hi nangman Pakai thudol a, hiche hi nasei a naphondoh ahitai. Ama chu nangma dia Pathen hijing ding, nangin jong ama lamlhah jeng najui a, ama chonna dan jouse le athupeh chengse, chule achondan jouse nanit jing jenga, ama thu thua nangai ding ahi. Chule Pakaiyin jong tunin nangma chungchanga hitin aseijin aphongdoh tai. Aman nathutep bang banga nang hi ama lhentum amite mong mong nahi ding, hijeh a chu nangin ama thupeh aboncha nanit sohhel ding ahi. Chutengle aman asemsa namtin vaipi hijat chunga hi choiat ding le minthang ding, chule jabol dinga natundoh ding ahi. Chutale aman aseisa bang banga nang hi Pakai na Pathen dinga nam mithengte nahi ding ahi, ati. Mosi in Israel upa chengse chutoh akilhonin, mipi chu thu apen aseije. Keiman tuni nikhoa nangho thu kapeh chengse hi aboncha nit soh keiyuvin. Pakai na Pathen in napeh gamsunga lut dinga nangho Jordan vadung nagalkai tengule, nangman song lentah tah naphudoh a, song ho chu song louva naloijol soh kei ding ahi. Chutengle hiche song kiphut chunga chu Pakai napu napateu Pathen in nathutepsau tobanga nagalkaija, Pakai na Pathen in napeh nagamsung, bongnoi le khoiju lonna gamsung nalut tengle, danthua kisei thucheng jouse hi song chunga najihdoh sohhel ding ahi. Chutobanga hi tunia keiman nangho kathupeh bang banga Jordan vadung nagalkai tengule, nanghon hiche song ho naphudoh uva, Ebal molsanga chu natundoh diu ahin, hiche ho chu nangin song lou naloijol a, nasemjol sel ding ahi. Hikom laitah chu nangin Pakai na Pathen dinga maicham khat nasemdoh ding, amaicham chu song jeng jenga nasem ding ahi. Ahin, hiche song ho khenna dia chu thih manchah seh nalap theilou hel ding ahije. Pakai na Pathen dinga nasemdoh maicham chu song kikheng pol lou hel hiding, hiche maicham chunga hi Pakai na Pathen henga pumgo thilto natodoh ding ahi. Chujongle hikoma hi chamna thilto kilhaina gantha jong natodoh a, asa jong naneh den ding, Pakai na Pathen angsunga nakipa thanop ding ahi. Chutengle nangin hiche danthua kisei thu ho hi aboncha kichen velvula song kiphut chengse chunga najihdoh soh hel ding ahi, ati. Mosi in Levi thempu ho chutoh aseijin, Israel pumpi jah a aseipeh in hitin ati, Thipbeh chan umin lang ngaijin, vo Israel, tuni nikhoa hi nangma Pakai na Pathen dinga ama mite nahi ahitai. Hijeh a hi nangman Pakai na Pathen thusei jeng nangaija, athupeh chengse le achonna dan jouse, tunia keiman nang kathupeh son chengse hi nanit soh kei ding ahi, ati. Hiche nikho mama chun Mosi in mipi aphohsal jah jengin aseitai. Nangho Jordan vadung nagalkai tengule mipi phattheiboh a pang dinga mi hijat hi Gerizim molsang chunga dingden diu ahi. Simeon le Levi toh, Judah toh, Issachar le Joseph toh, chule Benjamin toh ahiuve. Hitia hi mi hijat ma hi Ebal molsanga gaosap dinga dingden diu ahi. Reuben, Gad chule Asher le Zebulun toh, Dan le Naphtali toh ahiuve. Chule Levi miho chun Israel mite jouse henga aphondoh uva, ogin sangtah a asap diu, Pakai dinga thet umtah, mihem khut themho khutsoh, milim kilhajol, kikhengjol, sel kisemdoh a, guhthimcha kitundoh ding go a, hounom a mihem chu gaosap chang hen, tia asap diu ahin, chutah le mipin jong adonbut uva, Amen, ati diu ahi. Koi hile anu apa jabol lou mihem chu gaosap chang hen, tia asap ma ahile, mipin aboncha adonbut uva, Amen, ati diu ahije. Koi hile aheng akom gamgi song botdoh chan chu Gaosap chang hen, ati ding, chule mipi aboncha adonbut uva, Amen, ati diu ahi. Lampi dunga mitcho pui chavai a mihem chu gaosap chang hen atile, mipin jong aboncha adonbut uva, Amen, ati diu ahi. Khopem le chaga palou, chule meithai dinga thu adih a kitan ding le, le heipeh mihem chu koi hile, gaosap chang hen, tia aseile, mipin abonchauva adonbut uva, Amen, ati diu ahi. Pasal koi hile, apa jinu luppi penpen chu gaosap chang jeng hen. Ajeh chu aman apa jinu ani ahopeh jengin ahi, tia aseile, mipin abonchauva, Amen, ati diu ahi. Itobang hijongle, gancha poupou toh luppi mihem chu gaosap chang hen, tia asei teng mipin abonchauva, Amen, ati diu ahije. Pasal koi pen hijongle, asopinu, apa mongmong chanu hihen lang, ahilouleh anu chanu hijongle, luppi penpen gaosap chang hen, tia asei teng mipin abonchauva, Amen, ati sohkei diu ahi. Pasal koi pen hijongle, ajinu nu toh lumkhom tapou, gaosap chang hen, tia asei teng, mipin abonchauva, Amen, tia adonbut cheh diu ahi. Mihem koi pen hijongle, aheng akompa guhthima thatna philmang penpen gaosap chang hen, tia asei a ahile, mipin abonchauva, Amen, tia adonbut cheh diu ahije. Koi koi hijongle, themmona bei mihem thana dinga nehguh kilah chan chu gaosap chang jeng hen, tia asei teng, mipin aboncha adonbut uva, Amen, ati diu ahi. Mi koi pen hijongle, hiche dan thu hi athusei jouse natohna molso louva, boldoh louva chu gaosap chang hen, tia asei teng, mipin abonchauva, Amen, tia adonbut sohkei diu ahi. Nangma Pakai na Pathen thu thua nanun jenga, chingthei tah a, tunia keiman nang kathupeh chengse hi aboncha boldoh tei ding nagot a ahile, Pakai na Pathen in leiset namtin vaipi jouse sanga nachoisang ding ahi. Hitia hi nangman Pakai na Pathen thusei ogin nangai poupouva ahile, phatthei hijat hin nahin phah a, navuh hel ding ahi. Khopi sunga jong nangma phattheiboh nachan khah a, lou jao lah jenga jong nangma phattheiboh nachan ding ahi. Nacha nanao jong phattheiboh chang intin, naleiset ga jong phattheiboh chang ding, naganchate jong achilhah phatthei changa phatthei ding, nagancha jong phatthei changa hung pungjal ding, chule nakelngoi noute jong phatthei changa um diu ahi. Napaipeh jong phatthei chang ding, nachangbong goina jong phatthei chang ding ahi. Navailhun teng jongle phatthei changin natin, navaikon teng jongle phatthei nachan ding ahi. Nangma dou dia hung vaikon namelmate chu nang angsung laitah a Pakaiyin gal alelsah ding ahi. Lampi khat sehseh a nang dou dinga hung kitol diu ahin, namasanga lampi sagi jena jamcheh sohhel ding ahiuve. Pakaiyin nachunga lhung dinga nachangpang jouse phatthei aboh a, nangman nabolchan chu ipi hijongle aman phatthei nabohpeh ding. Pakai na Pathen in napeh nagam sunga jong chu aman phatthei naboh ding ahi. Nangin Pakai na Pathen thupeh aboncha nanit sohkeiya, ama lampi jenga nache jingle, ama nahenga akihahselsa bang banga, Pakaiyin nang hi ama ding tumbeh a, namtheng mite khatna natundoh ding ahi. Chutengle leiset a mitin vaipi hijat hin, nang hi Pakai mina kikou nahi ti amudoh sohhel diu, hijeh a chu nagin sohhel diu ahi. Chujongle Pakaiyin ning jeng junga nang nahaodohsah ding, nacha nanao phatthei aboh a, nagancha nou phatthei ding, naleiset ga jeng jong phatthei ding, Pakaiyin napu napate, chule nang dia kapeh ding ahi, tia kihahsel abolsa gamsunga nahaodoh ding ahi. Pakaiyin vanmun jousea agoukholna hin hongdoh jeng intin, hitobang agoukholna phatah a kona hi nagamsung dinga kum kihei phatcha gotwi alhahsah a, nakhutna natohchan phatthei bohna dinga abol ding ahi. Chutengle nangin namtin vaipi tamtah nato a, thilbatna nahop ding. Nangin mi a nagalah bat louhel ding ahi. Hitia hi Pakaiyin nangma aluchanga napansah a, amei nahisah louhel ding ahi. Hijeh a hi nakhantou tou jeng ding, nalhahsuh louhel ding ahije. Tuni nikhoa keiman nang kathupeh Pakai na Pathen in nathupeh chengsea hi nanun a, hicheng hi boldoh natei dinga nachih thei a ahile, chuta chu umdoh ding ahi. Chujongle tunia keiman nang kathupeh thu kisei chengsea kona hi nakiheidoh hihhel a, jetlam veilam jong najot hihhel a, Pathen limsem thu ho nungpou najui da a, hiche tobang ho hi jen le dia jong nagot da jeng thei a ahile, chutobanga hi umdoh ding nahi. Nangin Pakai na Pathen thusei ogin nangai hih a, tunia keiman nang kathupeh, ama thupeh chengse le achonna dan jouse hi boldoh theina dinga nachih thei louva ahile, anoiya gaosapna chengse hin nalhun den ding, nachup hel thei ding ahi. Khopi sunga jong gaosapna chan ding, lou mun jenga jong gaosapna chan ding ahi. Napaipeh jong gaosap changa, nachangbong goina jong gaosap chang ding ahi. Nacha nanao jong gaosap chang intin, naleiset ga jeng jong gaosap chang ding, nagancha jong pung thei louva, chule kelngoi nou kikeh thei lou ding ahi. Navailhun teng jongle gaosapna chan a, navaikondoh teng jongle gaosapna chan ding ahi. Pakaiyin nang chunga gaosapna, gaosapna jeng ahin lhalutna, kisuhnoh phahna, lungdoina, ijakai napeh ding, nangin keima neidon da jeh a, nangin nabol jouse chu nathilse boldoh ho jeh ahi, nakisuhmang hel a, hetman louhel a namanthah masangsea, nachunga hijat hi hung lhung ding ahi. Nangin najot lutna, nangma gam hisah ding nagotna gam sunga khu, nangman nabah gam hel kahsea, Pakaiyin nachunga gam nahise, nachen dansah ding ahi. Pakaiyin hihet nat nalhun dansah ding, khosih natna nanatsah a, tipat nat naveisah ding, tisat vala natna nanatsah ding, chemjama natha gam ding, nget le thinglung nalhun khumsah a, hijatpi hin nangma namanthah hel masanga nadel lele jeng diu ahije. Naluchung lama van hi sumeng hung sohdoh intin, chule nanoi lama leiset hi thih hung sohdoh ding ahi. Pakaiyin nagam sunga gotwi hung ju jong chu leivui le neldi jeng ahisah ding, nangma nasuhmang hel masangsea vana kona hung leng lhalha jeng ding ahi. Namelmate angsunga jong Pakaiyin nangma gal nalelsah ding, namelmate sat dinga nang lampi khat seh a nakitol ding ahin, amaho masanga lampi sagi jena nahung jam cheh soh hel ding ahije. Chujongle leiset lenggam jouse henga nang hi timul kithotho nahidohsah ding ahi. Chule namithi long tahsa jouse chu chunga leng vachaten kivahna anei uva, leiset a gamsa jousen kivahna anei diu ahi. Aneh tengule ahoh dal a ahoh jam ding, mihem khat a khat jeng cha jong beihel ding ahije. Pakaiyin Egypt gama uilut nat chu nahin lhun densah ding, nakhal akhousah ding, thisan phula na nasah ding, nakibol dam thei lou helna ding, tithah naveisah ding ahi. Pakaiyin namit suchon tin, nangolsah ding, nalunggil asuhnoh phah den ding ahije. Hijeh a chu sunlai jenga jong nangma mitcho muthim lah a, akimai banga nakimai lele ding ahin, ipi bol jongle chun nakhantou thei lou hel ding ahi. Min nangma nabol genthei bep intin, min nachom gamgam jeng ding, nakithopi ding koimacha umlou ding ahitai. Naji dinga numei jong nakihol ji ding, ahivanga ama chu pasal dang khat in aluppi ding ahi. In jong nakisah ding, ahia asunga nachen lou ding ahi. Lengpi lei jong nakibol ding, ahivanga lengpi theiga naneh dih lou ding ahije. Nangma mitmu laitah a nabongchal min atha ding ahin, hijongle asa naneh khah lou hel ding ahi. Namai kohtah a pumhat changsan a nasanga nakilahpeh ding, nangma nakilepeh kit lou hel ding ahi. Nakelngoi jong namelmate kipedoh ding ahin, nangma panhu ding la koimacha umlou hel ding ahije. Nachapa jouse le nachanu jouse aboncha namdang mi kipedoh ding ahitan, nilhum lhumin namit tenin amaho chu veve jing jongle chun nachuhdoh dih lou ding, nangma thahatna amaho huhdoh jouna ban thahat naneilou ding ahibouve. Nangin nahet khah lou hel nam khat chun naleiset ga le nacholman aboncha abah gam hel diu ahin, akingahna bei hel a, nangma lah nakigoi goi jeng ding ahi. Chujongle namit tenia namu phah ding mong monga mingol del a nakidel mang hel ding ahi. Pakaiyin nakhupbuh dung le nakeng dunga duldoh chet chut jenga natipatsah ding ahin, nakhutal juma pat naluvum geiya, chutia chu nanat ding ahitan, nadamdoh kit theilou hel ding ahije. Pakaiyin nang jong nachunga leng chang dinga atundoh lengpa jong chu nangin jong napu napa ten jong ahet khah lou hel nam mite heng khat a nahin puilut diu ahi. Hikoma chu nangman thing le songa kisem thu, Pathen lim kisem ho kin jeng nagabol ding ahi. Hikoma Pakaiyin napuimang nading mun, mitin vaipi lah a chu timul kithothona le thuchih a pang ding, seichah ding bep ma naga umdoh ding ahije. Nangman lou laiya tu ding, muchi chivo tamtah napoh a, navaikon doh jeng ding, ahivanga themcha bouna a doh ding ahibouve. Ajeh chu, khaokhopin abah gam ding ahitai. Lengpi lei jong nabol bol a, aham jong natuh jol jing ding, ahivanga la, lengpi tui jong nadon lou hel ding, alengpi theiga jong naneh khah lou hel ding ahije. Ajeh chu lungin aneh gam ding ahi. Nagamgi sung dimsetna olive thing nanei ding ahinan, ahinla nangma tah olive thao kinu louva naum ding ahibouve. Ajeh chu nangma olive thingphung jouse kiphuh gam hel ding ahitai. Chapa tampi jong nahin ding ahinan, ahinla amaho hi nangma nachan khah lou hel ding ahi. Ajeh chu abonchauva sohchanga che soh hel ding ahiuve. Nathingphung jouse le naleiset ga aboncha khaokhoten chenna anei den jeng diu ahije. Nalah a hung khopem mi chu nang sanga sangjo a kikhang sang cheh ding ahin, nang vang nahung kumsuh cheh cheh ding ahibouve. Aman ijakaiya nangma thil batna napeh ding, nangin thil imacha ama nahatsah jou ding ahi. Hitia hi nangma amaiya napan ding, ama aluchanga pang ding ahitai. Gaosapna hichengpi hi nachunga hung lhung intin, nanung nung ahin del a, naphah thu jing jeng ding, nakisuhmang hel masanga najui ding ahi. Ijeh inem itile, nangman Pakai na Pathen thusei ogin nangaipon, aman nathupeh sa, ama thupeh chengse le achonna dan jouse nit din nagel tapoi. Hiche gaosapna chengse hi nangma chunga melchihna le datmo umtah thil kidanga uma, chule nasonna chelhah mite chunga jong atonsot geiya umden jingjing ding ahitai. Thilse hijat jeh hin nangman lungthim thanom tah le kipah thanom seuvin Pakai na Pathen kin nabol tapoi. Hijeh a chu nangman gilkel le dangchah thoh a, ponsil bei le thil hijat pi ngaicha giuva hi Pakaiyin nangma dou dinga ahin sol ding, namelmate kin nabol a, sohna natoh ding ahi. Chujongle aman nang hi namanthah hel kahsea, nangong changa thih namkol napohsah ding ahije. Nangma dou dinga Pakaiyin hetphah lou gama kon, leiset mong langpeh a kona mihem nam khat ahin puipeh ding, muvanlai banga eojal a hung lenglut jeng ding, hiche nam mite chu nangin apao u jong nahetpeh lou ding ahije. Hiche nam mite chu maingal tah ahiuvin, upa jong ging chom deh lou, khangdong jong lungset chom lou ahiuve. Amaho hin nagancha noute kitha gamhel diu, naleiset ga jong abah gamhel diu ahin, nasuhmang hel kahseuva abol diu ahije. Hiche mite hin nang dinga chang themcha jong nakhenpeh lou diu, lengpi tui jong, thao tui jong nakhenpeh deh lou diu, nagancha noute hihen lang, nakelngoi noute hijongle, amaho hin nangma nasuhkang hel masang seuva nadalhah lou diu ahi. Nangman kisonna tah a nanei, nagamsunga nakholen dung jousea, kulpi sang tahtah a kikaikhum jouse, avohlhuh soh kahseuvan, naum khumkhum jeng diu. Hitobanga hi Pakai na Pathen in, nangma napeh nagamsung, khokhong soh hela, nakholen dung jousea, naum khumkhum jeng diu ahi. Nangin nasung peng, natahsa a pengdoh, nachapate le nachanu jouse jong, Pakai na Pathen in napehsa ahivangin, namelmaten naumkhum uva, nagimhe soh behseh tenguleh, nakitha a naneh jeng ding ahi. Nalah a mi lungneng pentah le hongphal pentah jong chun, apenpi asopi hihen, akiangkoipi ajinu hijongle, naneh diu anneh chungchanga, ahin vetsehna, achate lah a athinukhah pen jeng jong chu, anneh kichupi jeng ngam ding ahije. Masanga chutobang mipha chun hitobanga akinaipeh tah miho jeng chu achate akitha a, aneh teng, a-it behseh jeh a atahsa chu ahop lou hel ding ahi. Ijeh inem itile, namelmaten naumsot behseh a, nakholen sung dunga nakoi ahijeh chun imacha chana neilou nahitan, nagimna nasavar jeng ahitai. Numei lungneng pentah a kiseinu le lungnem chungnunga kithangnu, alungneh behseh jeh le alungnem val jeh a, akengkhotar jum jeng cha jong, tola chuhsah nomlou numei jong chun, akiangkoipi ajipa le achapa le achanu jeng jong, anneh a akithangsetpi jeng ding ahi. Hitobang numei hin cha ahin doh jou jongle, akalkah a hung lenglha mongmong anaobu a hung peng acha chu guhthim cha akineh jeng ding ahi. Ijeh inem itile, nakholen dung jousea namelmaten nasuhgim behseh jenga, naumkhum a, neh le chah thil ima alhahsam behseh phatna hitia hi um ding ahibouve. Nangman hiche lekhabua kijihlut danthua kisei thu jouse hi aboncha naboldoh theina dinga nachih theilouva, Pakai na Pathen min loupi tah le kichat umtah chu nagin a najabol theiloule, Pakaiyin nang chunga hihen, nason nachilhahte mite chung hile, gimgentheina khoh chungnung tah, gentheina nasatah le beitih nei theilou, natna khoh tah le beitih nei theilou hel ahin pohlut ding ahi. Chujongle Egypt gama nangin nagin jingsa natna jouse jong chu nachunga ahin lhut kit a, anatna jouse chun nangma nalhakang lou hel ding ahi. Nangma nakisuhbei hel kahsea, Hikoma danthu lekhabu sunga kijihlut lou natna tintang le gentheina jat chom chom Pakaiyin nachunga ahin polut ding ahije. Nangho tam lheh jeng uvin lang, vana ahsi jat pha jongleu chun themcha cha bou nakikhen doh diu ahi. Ijeh inem itile nangman Pakai na Pathen thusei ogin nangaipoi. Pakaiyin thilpha nabolpeh a, napunsah teng kipah thanom na nanei banga chu, Pakaiyin nachunga manthahna ahin lhun a, nasuhmang ding jong akipapi ding ahi. Nangman chenna dinga najot lutna gamsunga kona hi nangho naphet mang hel diu ahije. Chutah le Pakaiyin leiset mong langa pat among langkhat geiya mitin vaipi lah a nathethang soh hel ding ahin, hikoma muntina chu nangin jong nahet khah lou, napu napa ten jong ahet khah lou hel, thing le songa Pathen lim kisem thu jat chom chom kin nagabol a, alhacha nagapan ding ahi. Namtin vaipi hijat lah a chu nangin lhavang hiuva umna namu lou hel ding, nakengkhotar jumin jong kicholdo natih anei lou ding ahi. Chujongle Pakaiyin jong nalungthim ameidoisah a, alinglaosah ding, namit teni jong hung phamo ding, nahinkho jong hung genthei a, maumau jeng ding ahije. Namaija nahinkho dia lung kicheh a naum a, sun le jan a kicha jing jenga naum ding, nahinkho dinga dettah a lungngamna nanei thei lou ding ahi. Jingkah teng, O nilhah hiloi tale, nati a, nilhah tengle, O jingkah hiloi jeng tale ong, nati ding. Nalungthim sunga kichatna jeh le namit tenia navet ding hahsatna jeh a, hitia hi naum ding ahi. Chutengle Pakaiyin kong in neiya nahin poh kit a, Egypt gam langa nahin nungtol kit ding. Keiman hiche lampi hi nanungjot kit lou hel ding ahi, tia kathutepsa lampi chu nale jotpi kit ding ahi. Hikoma chu nangho le nangho namelmateu henga soh pasal le soh numei a vul dia nakikhum uva nakijoh diu. Ahivanga koimachan nangho nakichoh lou ding ahibouve, ati. Horeb molsanga kitepna thu ana sei kalvala Pakaiyin Moab gamsunga Israel chate jah a Mosi in aseipeh dinga athupeh kitepna a thu asei ho chu hicheng hi ahi. Hijeh chun Mosi in jong Israel kiti tapou abonchan akouvin ajah uva aseitai. Nanghon Egypt gamsunga namitmu pettah uva, Pakaiyin Pharaoh abolna, asohte abolna, chule agamsung pumpi abolna jouse namusoh keiu ahitai. Patepna hahsa tahtah le melchihna tampi, chule thil kidang tamtahpi namit uva namusau ahitan ahi. Ahivangin, tuni geiyin Pakaiyin nangho hi hetkhenna thei lungthim nape hih laiyun, muchetna thei mit jong nape pouvin, jah theina ding nakhang jong nape hih laiyuve. Keiman nangho hi gamthip noiya kum 40 sungin kapui leuvin, nachung uva kai naponsil jouseu jong a-eh pon, nakengphang uva konin jong nakengchot jouseu khat a khat jengcha jong asepoi. Kei hi Pakai na Pathen u kahi, nahetdoh theina diuvin, nangho changlhah nalouvin naum uvin, lengpi twi don louvin naum un, chule khamna thei jong donkha lou helin naum uve. Ahin hikom nahung lhun phat uvin, Heshbon lengpa Sihon le Bashan lengpa Og chu eiho kisatpi dingin ahung kon jeng lhon tan, hijongle eihon amani chu ijou tauve. Amani gam ilahpeh uvin, gouva alo diuvin, Reuben chate le Gad chate, chule Manasseh phungkeh khat ipedoh tauve. Chuti ahijeh chun, hiche kitepna thudol a kisei thu ho hi aboncha naboldoh soh hel theina diuvin chingthei jun. Chutin bol leu chun nakhut a nathilbol jouseu khantouna nanei thei diu ahije. Tunin nangho nabonchauvin Pakai na Pathen u angsunga ding sohkei uvin, naphung sung uva nalamkai u, chule na upa ho jouse jong navaihom uva pang ho ahiuvin, chule Israel mi kiti jouse ahiuvin, nanu nao chapang jouseu, najiu numei jouse, ngahmun sunga cheng khopem mi hihen, nathing choma pang hihen lang, natwi thala pang hijongle, hitia hi nangma Pakai na Pathen kihahselna, kitepna a chu nalut thei a, ahina dingin, tunia Pakai na Pathen in nangtoh kitepna asem a hin lut theina ngaiton. Chuti henlang hile, aman tunia hi nangma ama dinga nam khat hidia natundoh ding, aman nahenga aseisa bang le napu napate Abraham, Isaac chule Jacob henga akihahselna bang banga chu ama jong nangma Pathen hiding ahi. Hiche kitepna keiman nangho changseh toh kasemdoh a kagondoh ahipoi. Tuni nikho a hi koma eiho lah a panglou pa gei, chule tunia Pakai i Pathen u angsunga hi koma eiho lah a pangpa dinga jong kisemdoh ahije. Itobanga Egypt gamsunga ichen uva, nanghon najot paipai u namtin vaipi hijat lah hi ihin palgal kai u ham ti nanghon nahe uve. Hichea chun hiche namtin vaipi ho thilbol kidah dah um, thing le song amanchah uva, milim doi asem jouseu hihen, dangka le sana a aman uva, hitobang milim doi asem jouse hijongle alah uva um jouse chu namu sohkei tauve. Ijem iti louleh nalah uva pasal khat ham, numei khat ham, insung khat ham, phung khat ham, tunia hi alungthim kiheimang del jenga, hiche namtin vaipite milim doi semthu, Pathen lim asemthu hi anungjuiya akinbol jeng ding go a jong um thei mai ahi. Ijem iti louva ahijongle, nalah uva hi thilse abul hung dondoh jong um khantin, aga neh theilou, akhat a khat ahin sodoh jeng thei jong ahi. Chule koipen ham khat chun hiche kihahselna sa, kitepna thu kisei ho hi ajahdoh tengle, ama le ama kichoi an henlang, alungthim sunga hitin sei jeng hen: Keima lungthim sunga louchal tah in chon jongleng kahuhdoh teitei ding ahi, tin sei tale, hiche asei hin adangchah jeng jong twi atam behseh teng alhoh mang banga, amanthahna aboldoh peh ding ahi. Hitobang mihem hi Pakaiyin angaidam louhel ding. Hiche mihem douna hi Pakai lunghan hung diu jah jenga, atom ngaina jong meikhu banga hung kitungdoh jeng ding ahi. Chujongle hiche danthu lekhabua kisun gaosapna thu kisei jouse jong amapa chunga hung busaden sohhel ding. Chutah le Pakaiyin ama min chu vannoiya kona anoimang helpeh ding ahitai. Hiche danthu lekhabua kisunsa kitepna chunga gaosapna kisei chengse dungjuiya hi gaosap dinga, hitobang mihem hi Pakaiyin Israel phung jouse lah a kona atumbeh a asedoh jeng ding ahi. Khangthah ahung lhung ding le nangho nunga hung kipatdoh ding nachateu ahin, hepha lou gama kona hung kholgam min jong Pakaiyin aveisetsahna hiche natna gitlou tah gentheina chungnung hin gamsung alhun den jeng hi amu teng uleh asei diu ahi. Gamsung pumpi katsong le chilhang abah jenga, gamkachai lah le muchi tuna louhel abah a, chule imacha keh louhel a, alheng alhol a akijam jenga, hamhing himhim pou louhel, Sodom le Gomorrah banga akilekhup jenga, Admah le Zeboim banga Pakaiyin alunghan jeh le alungsat jeh a alekhup jeng tobang ahi phat le, namtin vaipin abonchauva asei sohhel diu, ipi pentah a Pakaiyin hiche gamsung hi hitobang loma abol jeng hitantem? Ipi dinga hitobang loma nasa a hi lunghang jeng ahidem? ati cheh diu ahi. Chutah le min hitia asei diu ahi: Amaho hin Egypt gama kona Pakaiyin apu apateu ahin puidoh laiya, apu apateu kitepna asuhmil jeh uva, hitia um uva ahiuvin. Chujongle amaho hi cheuva Pathen lim kisemthu ho pou agajan leuva, hicheho chu chibai aboh uva, Pakaiyin amaho dinga adeipeh louhel Pathen lim kisemthu ho amahon jong ahet khah louhel u, ahou jeh uva khuti ahiuve. Hiche jeh a hi agamsung douna a hi Pakai lunghanna hung deo jah jenga, hiche lekhabu sunga kisun gaosapna tintang hi ahin lhutkhum jeng ahitai. Chujongle Pakaiyin amaho hi agamsung uva kona alunghan jeh le alungnat behseh jeh, chule alungsat val behseh phatna abul akaldoh jenga, tulaiya aum bang uva hi abonchauva mi gamdanga aselut jeng ahitauve, ati diu ahi. Thil akiselguh chengse chu Pakai i Pathen uva bou ahin, phondohsa thil ho vang hi hiche danthua kisei thu ho hi boncha eihon iboldoh theina diuva, atonsot geiya eiho le ichateuva ding bou ahitai. Thil hijatpi hi nachunga ahung lhun a, namasanga kasimdohsa phattheina le gaosapna hin nahin phah phat le, nangin aboncha hi Pakai na Pathen in nadellutna gamsunga chu namtin vaipi lah a nalhah tengle nalunggil sunga nageldoh suhhel ding ahi. Chutah le Pakai na Pathen henga nahung kile kit ding, nangma nahin nachate ahiuvin, tuni nikhoa keiman nang kathupeh jouse hi Pakai ogin ahi tia nalungthim pumpi le nahinkho pumpia nangai jeng ding ahije. Chuphat le Pakai na Pathen in nahamphatna jouse nasempha kit intin, nachunga lainatna aneija, Pakaiyin nathethangna gamtina kona mitin vaipi lah a nahin donkhom soh kit kei ding ahi. Vanmong geiyin ana vahmang jeng ta jongle chun, hikoma kona chu Pakai na Pathen in nahin chopkhom soh kei a, chua kona jong aman naholdoh soh hel ding ahi. Chujongle Pakai na Pathen in napu napate chenna gamsunga nahin nungpuilut kit teitei ding, chutengle chenna nanei thei ding ahi. Chujongle Pakaiyin napu napate sanga hao jong nahaosah joh ding, tam jong natamsah joh ding ahi. Chule Pakai na Pathen in nangma le nachilhahte lungthim sung chep atanpeh a, chutengle nangin jong Pakai na Pathen chu nalungthim pumpi le nahinkho pumpia nangailut thei a, hin jong nahin thei ding ahi. Chutah le Pakai na Pathen chun nangma bolgenthei a pang namelmate chunga gaosapna hijatpi hi ahin lhunsah ding ahije. Hichea hi nangman Pakai thusei ogin nangai kit ding. Tuni nikhoa keiman nang kathupeh, ama thupeh hijatpi hi nanit soh hel ding ahitai. Pakai na Pathen in nakhut a natoh nabol jousea chu nasatah a nahaodohsah a, nathalhinsah ding, nasungpeng mi jong, nagancha noupeng jong, naleiset gasoh jong bulhing soh hel ding ahi. Ipi jeh inem itile, napu napate ahaosah a, akipa thanoppi bang chun, Pakaiyin nangma haosah kit ding hi kipa thanopna akilah ding ahi. Nangman Pakai na Pathen thusei ogin nangai poupouva, ama thupeh jouse le achonna jouse, hiche danthu lekhabua kisun chengse hi nanit soh kei a, nalungthim pumpi mi jong, nagancha a noupeng jong, naleiset gasoh jong bulhing soh hel ding ahi. Ipi jeh inem itile, napu napate ahao le, nahinkho pumpia Pakai na Pathen henga nahung kiheilut kit na ahile, hitia hi um ding ahi. Ijeh inem itile, tuni nikhoa keiman nangma kathupeh, hiche thupeh hi nang dia thil hahsa behseh jong ahipon, gamla behseh jong ahipoi. Hiche hi vana um hi a, nangman hiche eihon ijah uva, bol jong iboldoh theina diuva, koi pentah vana gakaldoh a, eihin pohlhah peh diu ham, tia nasei ding jong ahipoi. Chule hiche hi twikhanglen gala um hija, nangman eiho ijah uva, bol jong iboldoh theina diuva, koi pentah hi twikhanglen galkaija, hiche hi eiho dinga ahin poh galkai ding ham, tia nasei ding jong ahi dehpon ahi. Hiche thu hi nang koma naicha um joh ahin, hiche hi nakamsung le nalungthim sunga um a ahi bouve. Hijeh a chu nangin naboldoh thei mong mong ahi. Ven, tunin keiman namasanga hinna le thilpha kakoipeh in, thina le thilse nakoipeh e. Nangin Pakai na Pathen thupeh chengse, tunia kin nang kathupeh hi nanit jinga, Pakai na Pathen nangailutna, ama lamlhah jouse najui jinga, ama thupeh chengse le achonna dan jouse, chule achondan jouse nanit soh keiya ahile, nangma hingthei jin natin napunbe ding, chule Pakai na Pathen chun tua acheng dinga najutlutna gamsunga khu nangma phatthei naboh ding ahi. Amavang nalungthim akihei mang del jinga, nangin jong kho najah hih a, Pakai ogin nangaida a, Pathen lim chom chom kisem thu ho chibai boh dinga min napui manga, hiche hopi khu jan le dia nagot jing tah a ahile, tunia hi keiman naheng uva kaphondoh ahi. Nangho namanthah teitei diu ahi. Tua Jordan galkai a galut a chenna dinga nagot nau gamsunga khu nangho nahin sot lou hel dingu ahije. Tuni nikhoa hi keiman nangho douna hettohsah a pang dinga van le leiset kakou khom ahin. Hitia hi namasanga hinna le thina kakoipeh a, phattheina le gaosapna kakoipeh nahi. Hiche jeh hin nangman hinna hi kilhen jengin, chuti henlang hile nang jong nason nachilhah jong nahin thei diu ahi. Pakai na Pathen ngailun lang, athusei ogin ngaijin, chule ama jeng kolchah jing jeng le chun aphai. Ijeh inem itile, hiche hi nang dinga hinna le hin nikho sotna ahin, chuti henlang hile, Pakaiyin napu napate Abraham, Isaac chule Jacob henga akihahsel a, amaho peh dinga aseisa gamsunga khu nangma nachen thei teitei ding ahi, ati. Mose in thu hijatpi hi Israel pumpi jah a asei paipai jin, hijeh chun aman ajah uva aseitai. Tuni hin keima kakum, kum 120 kalhingtai. Keima vaikondoh thei le vailhung le thei jong kahi behseh tapoi. Pakaiyin jong kei jah a aseitai. Nangma hiche Jordan vadung hi nagalkai lou ding ahi, tin aseitai. Pakai na Pathen chu namasanga lamkai intin, namasanga namtin vaipi hijat hi Pakaiyin asuhmang hel ding, hijeh a chu nang masanga mite hi gam neilou aso ding ahi. Chujongle Pakaiyin aseisa tobang banga Joshua hin nang nalamkai a, nagalkaipi ding ahinai. Chule hiche namtin vaipi khu jat khu Pakaiyin Amor mite lengte ni Sihon le Og asuhmang petna, amani le agamsung lhon abolna bang banga abol ding ahinauve. Hijeh a chu Pakaiyin amaho khu nanghon napehdoh tenguleh nanghon abonchauva hi keiman nangho kathupehsa, hiche thupeh bang banga hi nabol diu ahije. Hat jing uvin lang hang jing uvin, amaho khu kicha hih hel uvin, Ging jong ging hih hel uvin, ijeh inem itile, nangma nakilhonpi jing jeng hi Pakai na Pathen ama ahi jing nai. Aman nathonsah louhel ding, da jong nadalhah louhel ding ahi, ati. Hichun Mose in jong Joshua akouvin, Israel pumpi mitmun Joshua ajah a aseitai. Hat jing jengin lang, chule hang jing jengin, ajeh chu mipi hijat hitoh nangma nakilhon a, Pakaiyin apu apateu peh dinga ahahselsa gamsunga chu nalut teitei ding ahi. Chujongle nangin amaho hi agamsunga nachensah teitei ding, nalosah cheh ding ahije. Nangma masanga lamkaiya pang jong hi Pakai ama ahi bouve. Aman nalhonpi jing ding, nathonsah louhel ding, da jong nadalhah louhel ding ahi. Miho khu kicha hih helin lang, lungthoinan jong nei hih helin, ati. Mose in hiche danthu hi asundoh in, alekhabu chu Levi chapate thempu ho, Pakai kitepna thingkong pua pang ho le Israel lah a upa jouse apetai. Chujongle Mose in amaho hi thu apen hitin ati, kum 7 akichai phat phat, kilhadohna ding phat, kilhadohna ding phat, kitep phat alhin teng, lhambuk kut bol phat ahija, Israel pumpi hi Pakai na Pathen in adeilhenna dinmuna chu kimailah dinga ahung tengle, nangman hiche danthu lekhabu hi Israel pumpi jah dinga ana beng uva nasimpeh ding ahi. Mipi chu khomsoh keijin lang, pasal jouse, numei jouse, nunao chapang ahin, nakholen sung dunga thamden khopem ahin, amahon ajah soh kei uva, Pakai na Pathen u ginje akihil them uva, chule hiche danthua kisei jouse hi aboldoh theina dinguva, achih theina diuvin simpeh jin. Chutengle ahekha lou lai achateuvin ajahdoh thei a, Jordan galkaiya agamsung lo dinga najotnau gamsunga nachen laiseuva Pakai na Pathen u ginje akihil themna diuvin simpeh jin, ati. Pakaiyin Mose jah a aseijin, Ven, nathi teitei nading nikho chu ahung nai tultul jeng tai. Joshua chu kouvin lang, kikhopna ponbuh sunga khun hung lut lhon temin, chutengle keiman Joshua hi tha kapeh thei ding ahi, ati. Hijeh chun Mose le Joshua jong ache lhonin, amani le amani chu kikhopna ponbuh sunga agading lhon tai. Chuin kikhopna ponbuh sunga chun Pakai jong meibang lhang khat hin khom kitung bangin ahung kitung jengin, ahung kilah paipai tan ahi. Hitichun ponbuh kotpi phungbula chun meibang lhang chu khom kitung bangin akitung den jengin ahi. Hichun Pakaiyin Mose jah a aseijin, Vetan, nangma hi napu napate toh lumkhom vah ding nahitai. Chutengle hiche mite hi hung kipatdoh uvintin, hiche gamsunga hetphah lou Pathen lim kisemthu ho nungnunga hi notia hung pang soh hel uva, agam miho lah a vahlut jeng uva, abonchauva keima eidalhah gam hel diu. Keiman amaho toh kasemdoh, keima kitepna jeng jong asuhkeh diu ahi. Chutah le keima lunghanna hi, hiche abol niniu chule amaho douna hung diu jah jeng ding ahin, keiman jong amaho hi kadalhah a, kamai kasel mang ding, chuphat le min amaho abah gam ding ahiuve. Chujongle thilse tamtah le gimna tamtah amaho chunga lhung ding. Hijeh a chu amahon hiche nikho hile asei diu, I Pathen u eiho lah a umlou phatna, hiche thilse hijat hi eiho chunga hung lhung hilou ham, ati diu ahi. Hiche nikho ahung lhun ni chule keiman jong amaho thilse bol jeh a chu kamai kasel mang ding ahi. Ijeh inem itile amaho hi Pathen chom chom henga akihei mang tauvin ahi. Hijeh chun tuhin nanghon hiche la hi sundoh uvin lang, chule Israel chate hilthem uvin. Hiche la hi Israel chate douna, keima dinga hettohsah a pang din, akam sunga khumpeh tan. Ipi jeh inem itile, keiman apu apateu peh dinga kakihahsel nasa gam sunga, bongnoi le khoiju lonna gam sunga kahin puilut phat uvin, amahon an ane vahset tauvin, athao soh tauvin, tua hi kiheimang soh hel uva, Pathen lim semthu achom chom ajot diu, hiche ho hi agajan leuva, keima donlou dailouva eikoi uva, kakitepna asuhkeh diu ahi. Chutengle thilse tamtah le gimna tamtah chun amaho ahin phah teng, hiche la hin alamdot jeng uva, hettohsah a hung pang ding ahi. Ajeh chu, hiche la suhmil louhel a, ason achilhah teu kam sunga cheng jing jeng ding ahi. Ijeh inem itile, keiman peh dinga kahahsel nasa gam sunga, amaho kahin puilut masanga patna, angaito, athilgon u kahetsa ahitai, ati. Hijeh chun Mosi in jong hiche nikho maman, hiche la hi asundoh paipai jin, ala hi Israel chate ana hil tai. Chuin Pakaiyin Nun chapa Joshua chu thu apen asei tai. Hat jingin lang hang jing jengin, ijeh inem itile, nangman Israel chate hi amaho peh dinga kakihahsel nasa gam sunga khu abonchauva nahin puilut ding ahi. Keiman naumpi jing jeng nange, ati. Mosi in hiche danthua kisei thu jouse hi aboncha lekhabu khat a asutdoh soh keiya, ajona keiya asutchai hel phat chun, Mosi in jong Pakai kitepna thingkong pua pang Levi ho chu thu apen hitin ati. Hiche danthu lekhabu hi lauvin lang, Pakai na Pathen u kitepna thingkong sunga chun koi tauvin. Hiche hi thingkonga chu nangma douna hettohsah a pang ding ahi. Ipi jeh inem itile, itobang tah a dou mama a chon mi nahi a, louchal mi nahim ti keiman kahetsa nahi. Ven, tunia keima nangho toh hingkhom nalaiya bon, nanghon Pakai douna dou mama nabol jing u ahin, kathi nung le ijat nabol be kit diu hitam? Keima henga hin nalah uva upa jouse, naphung phung uva konin hin koukhom uvin lang, nalah uva vaihom ho jong hin koukhom uvin, keiman thu hijat hi amaho nakhanga seipeh ingting. Amaho douna hettohsah a pang dia, van le leiset kakoukhom ding ahi. Ipi jeh inem itile, keima thi nung le nanghon melse tahtah a thil nabol uva, keiman nangho kathupeh lampia kona nakiheimang diu ahi, ti keiman kahe. Ni nunung lam le nachung uva thilse hung lhung ding ahi. Ajeh chu nanghon Pakai mitmua thilse jeng nahin bol diu. Nakhutsoh thilbol uva kona Pakai chu nahin phin lunghang diu ahije, ati. Chutah chun Mosi in jong hiche la thu kisei jouse chu aboncha asei jou soh hel kahsen Israel houbung pumpi nakhanga aseipeh tai. Van mun jousen ngaijouvin, ajeh chu keiman thu kaseije. Keima kamsung soh thu kisei hi leiset in abonchan ngaijin. Keiman kahilna thusei hi goju bangin hung ju hen, kathusei jong daitwi bangin hung kai hen, hampa nem lah a gotwi nelsel phin bangin phin hen. Hamhing lah a gohong ju bangin ju hen, ajeh chu keiman Pakai min kaphong jal jengin, O i Pathen u alen e, tin sam uvin. Ama songpi ahin, anatoh achamkim e, ajeh chu ama lamlhah abonchan thudih jeng ahi. Themmona bei Pathen kitahtah ahin, ama hi akitah jingin, adih jinge. Amahon ama hi alamlou helin abol tauvin, abonchauva ama chate hikhalou ahitauve. Ijeh inem itile amaho nolna umsoh ahiuvin ahi. Amaho hi khanglam vai le lungput janglou ahiuve. Hitobanga hi nanghon Pakai chu lethuh ding natiu ham? Vo lungthim bei mingolte, ama hi nasempa, napa hilou ham? Nangma nasema, natungdoh a chu koiya nabol ham? Masang lai nikho jouse chu geldoh inlang, kum masa laiya khang tamtah jong chu geldoh temin. Napa chu dong le chun, aman navetsah jeng intin, na upate dong jongle chun, amahon nahil nauvinte. Chungnungpen pan namtin vaipi goulo gam ahoppeh chun, aman mihem chate alhenkhen pet chun, Israel chate tam le lhom dungjuijin, aman gamgi ana satpeh tan ahi. Ijeh inem itile, Pakai chan chu amite chan ding ahin, Jacob hi ama chan ding agoulo mong mong ahi. Aman Jacob hi gamthip laiya akimudoh ahin, gammang thim lai, ngengsi khong jen jun lah a amu ahi. Pakaiyin ama hi aumkul jingin, akhohsah lheh jenge. Hitichun amitchang khohsah bangin akhohsah e. Muvanlaiyin abu avetlhih jing jenga, anou chunga ahung opkhum jing ji bangin, Jacob hi kolchah jing ding, alhaving ahin jah jin, alhavingin ama hi apujin ahi. Pakai ama mong mongin achangseh a ana lamkai ahin, ama kivoppi jing chu gamdang Pathen ahipoi. Aman ama chu leiset mun sang lai laiya atousah jin, hijeh chun aman jong lhosoh lhoga akineh ji e. Songpi sunga konin khoiju achepdohsah jin, meituh songa konin jong thaotui aputsah jin ahi. Bong hon lah a konin bongnoi ha apen, kelngoi hon lah a konin noitui apen, kelngoite le kelngoi chalte thaovin avah jin, Bashan phaiya bong hon le kelchan avah ji e. Suhlou chang aphapen tah le lengpi thei tuisan chu nadon jin ahi. Ahinla Jeshurun athao behseh tan, akengin apeh mangmang tai. Nang jong nathao behseh jeng tan, nanoi gei gui jengin nachop chet chut jenge. Chuphat in aman asempa Pathen jong asumil tan, ama huhhing asongpi chu totnopnan anei tai. Hetphah lou Pathen lim semthu ahou jeh uvin, athangtomsah uvin, chonna thet um tahtah abol uvin, ama aphin lunghang tauvin ahi. Pathen bon hilou, thilha ho pou henga akilhai jun, amahon ahetphah lou hel u, Pathen lim kisemthu ho, khonung nunga kisemdoh thu Pathen thahthah ho chu, napu napa teuvin jong ana ginkhah lou hel ahi bouve. Nangin nahingpa songpi chu nagel jing jeng pon, nahingpa mong mong Pathen chu nasumil tai. Pakaiyin athilbol u hi amudoh phat in akidah lheh tai. Achapate, achanuten aphin lunghang nau jouse chu aman asei tan, keiman hiche mite a kona hi kamai kasel ding, akichai nau ipi hiding ham ti kavet ding ahi. Ijeh inem itile amaho hi khanglam vaite ahiuvin, asung uva tahsanna bei mite ahiuve. Amaho hin Pathen hilou hel ahouvun, kei eithangtomsah ui. Milim doi asem ho jeh hin eiphin lunghang hang tauve. Hijeh a chu ken jong amaho mihem tobang hilou ho kaphinna achung uva kathangtomsah ding, nam mingol tah ho kaphin lunghang peh ding ahiuve. Ajeh chu kalunghanna kon hin mei ahung kongdoh tan. Mei chun noimi gam thuh tahtah jong akachai jenge. Leiset le achunga keh jouse jong akachai hel tan. Molsang bulpi jouse jong meijin akasoh tai. Keiman achung uva thilse kaset thom thom ding, achung uva hi kathalpi chang kakap jou lou hel ding ahi. Amaho hi gilkel a lhasam uva, thigam hel diu, meikong savevun aliu chai jeng uva, gamna gun alhun den dingu ahi. Amaho douna gamsa ha kahemsah ding ahin, leivui lah a kithol le gulsi gu achung uva kahatsah ding ahi. Pulama chemjam hemhat jing ding, indan sung dunga jong tijatna jeng jeng um ding, gollhang nungah jouse aboncha athagam a, naonoi cheppet le pasal samkangsa jong athagam ding ahije. Keiman hitia hi kana sei a, gamtina kathethang soh hel a, mitin hijat lah a jong hi amaho geldohna beihel ding kati ahile, keiman melmate kiletsahna hi kagin lou ham? Ajole amelmateuvin gelkhel khauvinte, ahiloule amahon seijuvintin, ikhut u hin gal eijosah jiu ahin, thil hichengse hi Pakai boldoh bon ahipoi, ati theiju ahi. Ijeh inem itile amaho hi lunggel neilou nam mite ahiuvin, asung uva jong hetkhenna ima acheng pon ahi. Amaho hi achingthem hileu, hiche hi ahetkhen diu ahin, khonunga akichaina diu jong akihet diu ahi. Mihem khat seh chun mihem 1000 iti adel jam a, itia mihem ni seh seh in 10000 adel jam ding ham? Asongpiu chun amaho akijohdoh jeng a, Pakaiyin amaho adonda hel a, ahiloule chuti lou ding ahi. Ijeh inem itile amaho songpi chu eiho songpi tobang ahipon. Imelmateu hi amaho le amaho jong thutan jeng ahiuve. Ajeh chu alengpi gui u jong Sodom a kona hung jamdoh ahin, Gomorrah lou jao dunga kona hung jamdoh ahi. Alengpi gao jong thina gotwi jeng ahin, aboh chengse jong chu akhacheh achuh jengin ahi. Alengpi twi u jong gulgu ahin, gulsi gu phalou tah ahi bouve. Hiche hi kei koma kikhol hilou hija, nathilkholna ina mohol kinamden hilou ham? Phulah kiti hi keiya ahin, lethuh jong keiya ahi. Ijeh inem itile keng alhonal phat u, phatse hamsetna ato diu nikho ahung nai tengle, amanthahna diu hetman louhela hung lhung ding ahi. Ajeh chu Pakaiyin amite asuhdih ding, alhachate chunga lainatna ahin nei ding ahi. Athahatnau abeisuh hel tai, ti amudoh a, suhchang hiuhen, chamlhat hijongle abeitai ti amu teng, chutengle aman asei a, amaho Pathen semthu ho hoiba hita a, akiselnau songpi chu hoiya ba um hitam? Konba amaho kilhaina sathao aneh hija, lengpi twi don ding atu chu kon adon hitam? Hitobang Pathen ho chu hung kipatdoh uvintin, napanhu uvintin, nangho huhden pang tahtau. Tun neihin ve mong mong uvin. Ama kiti chu kei mong mong hibou kahin, keima tilou Pathen dang aum hih hile. Ken mi kathat jin, hin jong kahinsah jin ahi. Keiman kamavo jin, bol jong kaboldam jin ahi. Kei khut a kona eichulha jou koimacha aumpoi. Ijeh inem itile, keiman vanlam kasang jin, atonsot geiya hing jing kahi jeh in, kakihahsel in kaseije. Keiman kachemjam kanolhem tengle, kakhut hin thutanna abol jin ahi. Keiman eidoute chunga phu kalah ding ahin, chule eihote chu kalethuh ding ahije. Keiman kathalpi chang jouse hi thisan lah a kadelut jin, chule kachemjam jong hin tahsa asat gam ji ahi. Akithatsa miho thisan, sohchanga galhinga kikai ho, melma samsao tahtah ho lu katansa, kati ji e. Vo nangho namtin vaipi jousen, vahchoiyun ama mite, ajeh chu aman alhachate thisan phu alatai. Ama doute chunga phu alan, amite dinga agamsung hi asuhtheng ahi, ati. Mosi chu Nun chapa Joshua chutoh ahung kilhonin, ama ahin Joshua ahin, hiche la thu kisei jouse hi mipi jah cheh dingin ana beng uva lungchin in asei jingin ahi. Mosi in thu hijat hi Israel pumpi jah a asei jou hel phat in, aman miho jah a aseijin, tunia keiman kasei thu hijatpi hi nanghon nalungthim sung uva nakoi soh kei diu, chutengle nanghon jong nachate henga napeh son thei uva, amahon jong hiche dan thua kisei jouse hi aboldoh theina diuva chingthei diu ahi. Ajeh chu nangho dinga hiche thasetna ding ahipon, nahin theina diu joh ahibouve. Hichea kona hi agamsunga cheng dia Jordan galkaija najot lutnau gamsunga khu nahinkho sot thei ding ahije, atipeh in ahi. Hiche nikho mama chun Pakaiyin Mosi jah a aseijin hitin ati, Jericho toh kigalsai Moab gamsunga um Nebo molsang, Abarim molsang kiti laiya khun kaltouvin, hichea kon khun keiman Israel chate chenna dia kapeh gam Canaan gam khu gaven. Chutengle hiche nakaltouna molsang chunga khun hung thiden inlang, namite toh hung kigom tan. Hor molsang chunga nasopipa Aaron athi a, amite toh ahung kigop khom den bang chun, ijeh inem itile nangman Zin gamthip noi Meribah Kadesh twiphunga Israel chate lailung tah a keima tahsanna thu napalkeh in. Hichea chun Israel chate lah a keima hi athengin neina bol tapoi. Hijeh a chu nangman namasanga agamsung khu namit a namu bep ding ahin, keiman Israel chate dinga kapeh gamsunga vang khu nangma nalut theilou ding ahitai, ati. Athi masanga Pathen mi Mosi in Israel chate alhah a, phatthei abohna phatthei thu chu hiche hi ahije. Mosi in aseijin, Sinai a pat Pakai ahung kondoh tai, Seir a konin eiho chunga ahung chui, Paran molsanga konin ahin salvah jengin, mithengte 10000 kikhopna a konin ahung tai. Aman akhut jet lam chun meikong diu jejun ahin choije. Aman amite angailun, ama dinga kithensosa jouse chu akhut a um ahiuve. Amahon nangma nungnung ahin juijun, nanga konin lampi akihil uvin ahi. Mosi in keiho dingin dan thubu khat eipeuvin, Jacob mite dinga agou diuva apeh ahije. Hitobang hin Pakai chu Jeshurun a leng achang tai. Mipi lamkai chengse akikhop soh kei uva, Israel phung jouse aboncha akikhop soh kei pet uvin, Reuben chu hing jing jeng hen lang, amite jong lhomcha hi da hen ati. Mosi in hiche Judah chungchang thudol a asei hi, O Pakai, Judah taona ogin khu ngaijin lang, ama khu amite lah a hin puilut teitei jin. Nakhut teni chun adihna chu panpi jou hen lang, akidoupi chengse angsunga huhdoh jing jou hen ati. Levi chungchang thudol a aman asei tai. Nangma Urim chu Levi pen lang, nasah tahpa hi nangma Thummim hi petan. Massah muna nangin phatecha napatepsah pa, Meribah twiphunga twi najepdohsah pa hi, ama hin anu le apa chungchang thudol a aseijin, ken amani kamu khapoi ati. Asopi pasal jouse jong ahepha tapon, achate jouse jong hetphah in anei tapoi. Amahon la nangma thusei anit jing uvin, chule nakitepna jong anit jing nauve. Amahon nangma chondan jouse hi Jacob ahil diu, nadan thu hi Israel ahil dingu ahi. Nangma angsunga gimnamtui lhut uvin tin, nangma maicham chunga pumgo thilto agovam diu ahi. Vo Pakai, ama nei jouse hi phatthei bohpeh in lang, akhutsoh athilbol hi sanpeh teitei jin. Ama doute khelbuh jouse vohchip peh in lang, ahotbolte ahung kithodoh kit louna din bol tan ati. Benjamin thudol a aman asei tai. Pakai ngailut tahpa, ama jeh in mongtah in acheng jinge. Nisim niseh in aman ahung bit jing jengin, alengkou teni kah a achenna ding asempeh tai, ati. Joseph thudol a aman asei tai. Ama gamsung hi Pakaiyin phatthei aboh tai. Vangam a kona thilpeh phapen tah apen, noi, leinoi lama kijam thil phatah ape. Nisa vanga hung gadoh thingga phapen tah apen, lha hijat sunga thil ning jeng junga gadoh jong ape. Gollui laiya mol sanga thilsoh hoipen tah ahin, khanglui laiya pat beitih neilou thinglhang soh, leiset ga phapen tah le asunga dimset ho ahin, hamboh lah a chengpa deipen jong ahi. Hijatpi hi Joseph chunga hung lhung henlang, asopite lah a leng chapa tobanga umpa, aluchanga akikhuh, alallukhuh chunga hung lhung hen. Abongchal peng masa chu aloupina ahin, asaki jong chu gambongchal ki tobang ahi. Aki tenia chu aman mitin vaipi apeh jam ding, abonchauva leiset mang geiya anodal ding ahi. Ephraim phunga sepai sang som soma pangpi chu hitobang jeng hi ahiuvin, Manasseh phunga sepai asang sanga pang chu hitobang mi ahiuve, ati. Chule aman Zebulun thudol a asei tai. Vai nakondoh tengle kipah thanom in, Zebulun, chule Issachar nangma naponbuh sunga kipah in. Amahon molsang chungdunga mitin koukhom uvintin, hikoma hi kilhaina gantha adih a atha diu, ajeh chu amahon twikhanglen a houna atep kha tauvin, nel lei lah a kisel jouse go kikhol amu tauve, ati. Chuin Gad thudol a asei tai. Koi hile Gad gam pehbe chu nunnom hen. Gad hi sakei bangin akor jin, aman mi banjang ahelhah peh jin, amai akhut phon peh in, alu akhut eh peh ji e. Aman gam phalai pen tah ama dingin akilhen tan, gal lamkaipa dinga kikoipeh chu akimu tai. Ama hi mipi lamkaijin ahung pangin, Pakai thudih jeng athupeh bangin abol jin, Israel chunga hin vai ahom jin ahi, ati. Chule Dan thudol a aman asei tai. Dan hi sakei nou ahin, Bashan a konin ahung kichomdoh jin ahi, ati. Chule Naphtali thudol a aman asei tai. Vo Naphtali, alungdei hin lunglhai jingin, Pakai phattheiboh lhingset hi. Twikhanglen le lhanglam gamsung hi chenphan lang lalnan nei jin, ati. Chule Asher thudol a asei jin, Asher chate hi anunnom pen tah ahiuve. Asopiten ama hi lunglhaipi cheh hen. Akengphang jong khu thaotwi jingin kide hen, jol jing hen. Nangma kelkot gol chu thih le sum-eng hiding, nahin laisea lungmong tah a nachen ding ahi. Jeshurun Pathen tobang khat a khat jong aumpoi. Nangma kithopi dinga vana toupa chu, chujongle alal loupina meibang lhang chunga toupa ahi. Tonsot Pathen chu nangma chenna mun ahin, anoiya jong hin abanjang chun nakolchah jinge. Chule aman namasanga melma adel jamin, hichun asei tai, sumangin tin, hiti hin Israel mongtah in achengin, Jacob twinah chu boulhen tum ahi. Ajeh chu changphatna le lengpi twi tamna gam ahin, avan gama konin daitwi ahung phin lhai. Vo Israel, nangma anunnom nahi, nangma tobang ding hi koi ham? Pakaiyin ahuhhing nam mite, ama chu nangma lumin apangin, nagaljona chemjamin apange. Namelmaten nangma suhset din gouvin, tin ahivanga nangman amaho mun sang jouse nachutchim ding ahi, ati. Moab phaicham dunga konin Mosi chu Jericho toh kigalsai, Nebo molsanga Pisgah molvum laitah chun akaltou tai. Chuin Pakaiyin Mosi chu gamsung abonchan avetsah soh keijin, Gilead a pat Dan gam chan gei, Naphtali gamsung jouse ahin, Ephraim le Manasseh gamsung ahin, Judah gamsung sese, nilhum lam twikhanglen chan gei ahin, Negev gamsung, phaicham lai, hiche tumthing kena khopi, Jericho khopi phaicham a pat, Zoar chan gei ahi. Chujouvin Pakaiyin Mose jah a aseitai, Keima Abraham, Isaac chule Jacob henga kakihahsel a, keiman nason nachilhah kapeh ding ahi, tia kaseisa chu hiche gamsung hi ahi. Keiman nang hi namit a vang kamusah nahitan, agamsunga vang khu nalut theilou ding ahitai, ati. Hitihin hikoma chun Pakai lhacha Mose chu Pakai thusei dungjuiyin Moab gamsunga athitai. Pathen in Mose chu Beth Peor gal a Moab gamsung phaicham laiya chun avuitai. Ahinlah tuni geiyin koimachan ama kivuina lhanphung chu ahedoh hih laije. Athi chun Mose kum 120 alhingtai. Amit jong athim hih laiyin, athakang alha hih laije. Chutah chun Israel mipi chu Moab phaicham sunga ni 30 sungin Mose pul adouvun akap tauve. Chutichun Mose dinga thi-opna kana ding nikho alhingtan ahi. Nun chapa Joshua chu Mose in achunga akhut angap jeh chun lhagao le chihna adimset tai. Hijeh chun Israel chaten jong ama thujeng angaiyuvin ahi. Pakaiyin Mose thu anapeh bang bangin, hiche kalse hin Mose tobanga Pakaiyin kimaito a akihetpi mong mong Israel lah a themgao ahung pengdoh kha tapon ahi. Mose tobanga Egypt gamsunga melchihna chujat abolsah a, thil kidang chujat abolsah tobang, Pharaoh le asohte henga abolsah tobang, Pharaoh gamsunga aboldoh jouse abolsah tobanga bolthei himhim ahung pengdoh kha tapon. Chujongle thahatna nasatah tah chujat le tijat umtah tah thilbol kidang chujat boldoh a, Mose in Israel pumpi mitmu changtah a abolthei tobang boldoh jong aum kha tapoi.